Ég býð ykkur velkomin á þennan fund í bæjarstjórn Mosfellsbæjar 30. október 2019. Það er fundur númer 748 og ég segi fund settan. Að þessu sinni eru 16 mál á dagskrá og ég hyggst svona aðeins fara yfir í fljótheitum hér í upphafi. Fyrst er það fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar fyrir 2020 til 2023, síðan 2 fundargerðir frá bæjarráði, 5 fundargerðir frá nefndum bæjarins og síðan 2 almenn erindi og fundargerðir til kynningar. Forsetans vegna þurfum við að samþykkja það að það verði hér tekin 2 mál á dagskrá. Það er fundargerð skipulagsnefndar Mosfellsbæjar númer 500 og síðan kosningi nefndur og ráð. Bið ykkur að rétta upp hönd sem samþykkja því að verði sett inn á dagskrána. Þetta kom með seinna fundarboðinu en ekki upphaflega fundarboðinu. Þá var okkur ekkert að vanbúnaði og við hefjum þá umræður og kynningu á mál nr. 1, fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar 2020 til 2023. Haraldur Sverrisson, bæjarstjóri, gjörðu svo vel. Þú ætlar að hafa hérna með einhverja kynningu, hérna er komið upp á tjaldið. Þessi fyrirsögn, fyrir umræðu í bæjarstjórn. Já, takk forseti. Þeir eru bæjarfulltrúar. Já, það er komið að þeim árlega viðburði sem að allir hafa beðið spenntir eftir að fara hér í gegnum umræðum fjárhagsáætlun. Það gerist einu sinni á ári óhjákvæmilega því að sveitarstjórnir þurfa að samkvæmt sveitarstjórnarlögum að leggja fram slíka áætlun. Hún skal vera til 4 ára, annars vegar bindandi áætlun ársins þar á eftir, þar að segja þá fyrir okkar tilfelli núna árið 2020 og svo 3 ára áætlun árin þar á eftir, þar að segja 21, 22, 23 sem er stefnumarkandi. Almennt fjárhagsáætlunina, það má kannski segja að það hefur verið góðar í íslensku efnahagslífi núna undanfarin ár eftir nokkuð mörg mögur ár þar á undan. Það sem að erfitt var nú oft á tíðum og eiginlega alltaf árin hérna eftir fjármálahrunið koma saman fjárhagsáætlun og var það heilmikið verkefni en svona árin núna síðustu 3 árin hafa verið léttari hvað það varðar hjá sveitarfélögum og ekki síst Mosfellsbæ. Ástæður eru náttúrulega margar, fyrst og fremst kannski þær að efnahagslífið hefur blómstrað, tekjur landsmanna hafa aukist og þar með tekjur sveitarfélaga og síðan hér í Mosfellsbæ höfum við búið við það að hér hefur fjölgað íbúum jafnt og þétt og eiginlega bara þétt síðustu árin. Fjölgun hefur verið ótrúlega mikil og svona undanbil síðustu 2-3 árin hefur fjölgunin verið undanbil 1000 manns á ári sem að flutt hafa hér í bæinn. Og það er töluvert mikið verkefni að takast á við það að veita þeim íbúum þjónustu og byggja upp innviði sem slík fjölgun kallar á. En það má segja kannski að fjárhagsáætlun sem núna er að það sem má segja að það hafi verið aðeins þrengra Það er að segja áætlunin fyrir árið 2020 og svo stefnumarkandi áætlunin fyrir árin þar á eftir. Það hafi verið aðeins þrengra það er ljóst að við finnum það sem að við höfum verið að vinna við fjárhagsáætlunina svona frá degi til dags, það er að segja forstöðumenn stofnananna og framkvæmdastjóra sviða og starfsfólk á sviðunum sem og fjármáladeildin. Það er aðeins að hægjast á, enda er gert ráð fyrir því að samkvæmt nýjustu spám að það verði örlítið neikvæður hagvöxtur á árinu 2019 á móti mjög miklum hagvexti árin þar á undan. En það góða við þessar fréttir nú það að þetta á nú samkvæmt spám að vera mjög skammvinn niðursveifla og strax á næsta ári er spáð hagvexti og svo enn meiri hagvexti
árin þar á eftir. En við finnum fyrir því að það er svona aðeins þrengra vik og þó myndi ég ekki segja að það sé ekki líkingu við það sem var hér árin eftir hrunið. En svona tekjuaukningin ekki svona alveg eins mikil miðað við íbúafjölgunina, þannig að það er svona kannski aðeins minna til skiptana heldur en hefur verið svona síðustu 2-3 árin. Það er ekkert þó sem að kallar á það að þurfa að fara að breyta einhverjum þjónustustigum, það er eins slíkt, það er eiginlega þvert á móti. Þessi áætlun felur í sig aukið þjónustustig en kannski ekki alveg jafn mikla aukning í því og hefur verið undanfarin ár. Þannig þurfum við að haga seglum eftir vindi, við sem að stýrum við þetta borð og okkar starfsfólk sem að stýrum hér starfsemi sveitarfélagsins og sjá til þess að það sé ábyrgð og skilvirkni í okkar rekstri og við svona stillum upp okkar fjárhagsáætlun miðað við það sem að í gangi í efnahagslífinu og sveitarfélaginu hverju sinni. En þrátt fyrir þessi orð þá er þessi áætlun sem að hér er lögð fram í drögum til fyrri umræðu í bæjarstjórn og var kynnt í bæjarráði í síðustu viku. Hún felur í sér mjög mikla uppbyggingu, framkvæmdir í sveitarfélaginu sem að eru sögulegu hámarki. Minnir við sem að framkvæma fyrir brúttó einhvers staðar langt í 3 milljarða, réttlega 2,7 milljarða og það er tölur sem við höfum ekki séð áður hér. Það var slegið met á þessu ári, það var sátt fyrir árið 2019, en það er sem sagt verið að slá því, það er verið að slá það met núna aftur fyrir árið 2020 ef að þessi áætlun verður samþykkt. Aðeins hérna hvernig þetta hefur gengið fyrir sig. Bæjarráð startaði að setja á stað fjárhagsáætlunargerðina í júnímánuði og fól forstöðumönnum að vinna fjárhagsáætlun, svona drög af fjárhagsáætlun fyrir sínar stofnanir undir stjórn viðkomandi framkvæmdastjóra viðkomandi sviðs. Þessi vinna var í gangi alveg júní, ágúst og fram í september með hléum að sjálfsögðu því að það eru sumarfrí inn í því. Og síðan frá miðjum september hefur bæjarráð verið að fjalla einstaka þætti fjárhagsáætlunarinnar. Við byrjum á því að bæjarráð byrjaði á því að fjalla tekjuáætlunina sem er svona rammen það hvað við höfum til þess að eyða. Og viku síðan var lögð fram svona spá eða drög að spá íbúaspá eða íbúaaukningu á næsta ári og næsta árin þar á eftir og við þá spá var nú tekjuáætlunin orðin úrelt því að sú íbúaspá sem hún byggði á var í raun og veru meiri eða það sem var lagt fram síðan var gert ráð fyrir meiri fjölgun heldur en hafði verið í spánni sem var þarna viku og hálfum mánuð undan, þannig að svona gerist þetta en það var svo sem engar kortsteypur en það samt tölur. Hvert 0,5% í fjölgun íbúa hefur mikil áhrif á tekjur sveitarfélagsins og að sjálfsögðu líka kostnað. Og síðan var fjallað einhverja fjárfestingu eða framkvæmda áætlun fyrir sveitarfélagið í bæjarráði og áætlun framkvæmdir við gatnagerð og síðan þann 24. október eða 50. síðustu viku var þar lögð fram heildstæð drög að fjárhagsáætlun þá með þessum þáttum sem ég hef hér talið upp og ásamt þá áætlun gjöld, þar segja gjöld einstakra málaflokka og einstakra stofnana. Þannig myndar þessi liður allt saman fjárhagsáætlun ársins og svo þá langtíma áætlunina. Bæjarráð vísaði þessari áætlun á þeim fundi til fyrri umræðu í bæjarstjórn og þar erum við stödd núna og það býður okkur það að ræða
hana hér og spjallum hana. Við gerum það ráð fyrir því að niðurstaða þessa fundar verði þá svo að vísa henni til síðari umræðu sem þá áætluð 27. nóvember. En líka það að áætluninni verði vísað til nefnda sem þá fjalli fagnefnda bæjarfélagsins þá fjalli hana núna á milli umræðna. Taki hana fyrir á sínum nefndarfundum. Og eins og ég sagði þá ráðgerum við að hafa seinni umræðu ef að bæjarstjórn samþykkir það hér að lok þessar umræðu að hafa seinni umræðuna þá 27. nóvember og á sama fundi verði líka þá tekin ákvörðun útsvar fyrir árið 2020. Það er bara að gera það með formlegum og sérstökum hætti fyrir 1. desember ár hvert og koma þeirri ákvörðun til fjármálaráðsins. En þessi áætlun hér sem hér er lögð fram til fyrri umræðunni gerir ráð fyrir því að það sé óbreytt útsvarsprósenta frá árinu í ár. Og sé að það er ekki verið að leggja til þessum drögum að henni sé breytt. Aðeins síðan þær áherslur sem eru hér í þessari áætlun. Það er lögð áherslu á það að það sé afgangur á rekstri bæjarins. Við þurfum að hafa afgang á rekstri bæjarins núna þessar mundir. Einfaldlega vegna þess að sveitarfélagið í mjög mikilli uppbyggingu. Því fylgir, eins og ég nefndi hér áðan, mjög mikil innviða uppbygging sem er kostnaðarsöm. Og það er nauðsynlegt að hluti að þeim kostnaði, að þeim framkvæmdakostnaði sem því fylgir komið út úr rekstrinum. Öðrum kosti þyrfti þá að taka lán fyrir öllum pakkanum. Auðvitað þarf að taka lán og hellinga þeim í svona mikilli uppbyggingu en það verður að ætlast til þess að reksturinn sjálfur skili einhverju upp í þessar fjárfestingar sem að munu endast okkur næstu 50 til 100 árin og því er svo sem ekkert óeðlilegt að hluta þeim sem fjármagnaði með lántökum. Og við leggjum á það áherslu að veltu hér frá rekstri sé jákvætt það bil 10% af tekjum. En veltu frá rekstri eru þeir fjármunir sem eftir eru á bankareikningnum þegar búið er að greiða allan kostnað, þegar búið er að leiðrétta afkomi ársins, áætla afkomi ársins fyrir reiknuðum liðum eins og afskriftum, verðbótum og breytingum á lífeyrisskuldbindingum. Og þetta eru þá þeir fjármunir sem við höfum til ráðstöfunar í fjárfestingar og eða afborgana af lánum. Það hefur verið að gera ráð fyrir því í þessari áætlun að álagningarhlutfall fasteignagjalda íbúðar og húsnæðis lækki. Það er að segja á þann hátt að raunvirði fasteignagjalda verði óbreytt. Fasteignagjöld hækki að meðaltali einvörðungu hækkun verðlags. Þannig að álagningarhlutfallið séu þá leiðrétt fyrir hækkun fasteignamarks sem er umfram það. Þetta getur að vísu komið aðeins misjafnlega út fyrir einstaka íbúðareigendur, það er af því að við notumst við meðaltöl. En einhverjum tilfellum kunna fasteignagjöld að hækka meira en verðlag og einhverjum tilfellum aðeins minna. En að meðaltali er þetta reiknað út með þessum hætti. Þetta hefur við gert undanfarin 2 eða 3 ár. Gjaldskrár er að hækka almennt aðeins, það er að segja 2,5%. Það er svona hinn almenna hækkun gjaldskrár sem að þessi fjárhagsáætlun, þessi drög fjárhagsáætlun fela í sér og það er í samræmi við stefnumörkun lífskjarasamninga. Það er að segja að þar var þeim tilmælum beint til hins opinbera að gjaldskrár hækkuðu ekki meira en það og við því er orðið hér og reynda rúmlega það því að það hefur verið að gera ráð fyrir því að leikskólagjöld lækki 5% á árinu 2020 og það er til samræmis við málefnasamning meirihlutans það að á kjörtímabilinu muni leikskólagjöld að lækka að nafnvirði 25% og það er þá verið að halda þeirri lækkun áfram. Það er líka ekki verið að gera ráð fyrir því að álagningarhlutfall fasteignagjalda á atvinnurekstur lækki. Það hefur orðið töluverð hækkun á fasteignamati á atvinnuhúsnæði undanfarin ár og það hefur verið að hér í þessari áætlun að gera ráð fyrir því að koma einhverju leyti til móts við þá hækkun, annars vegar með lækkun á álagningar eða fasteignaskattinum, álagningarhlutfalli fasteignaskattsins
sem og álagningarhlutfalli vatnsgjalds og fráveitugjalds. Það er verið að gera ráð fyrir því að halda áfram að fjölga stöðugildum í listaskólanum og þá er þessu tilfelli bæði í tónlistardeildinni sem og skólahljómsveitinni til að koma til móts við fjölgun nemenda og að þessi fjölgun verði fyrst og fremst nýtt til þess að kenna þá nemendum eða börnum út í skólum bæjarins og auka þar með þjónustu skólans leið. Stærsta framkvæmdin sem áætluð á árinu 2020 og verður svo sem árið 2021 og einhver leyti 2022 eru seinni 2 áfangarnir við Helgafellsskóla. Það er alveg risastór framkvæmd sem að kostar svona vel á 15 milljarð þegar að henni verður lokið. En á næsta ári er verið að gera ráð fyrir því að rúmum milljarði verði varið í það að byggja þá þessa 2 seinni áfanga skólans og því verði að fullu lokið hausti 2022. Við erum að gera ráð fyrir að halda áfram að gera átak í upplýsing- og tæknimálum í grunn- og leikskólum. Við höfum með sérstakar fjárveitingar undanfarin 2 ár í það. Í þessari fjárhagsáætlun er gert ráð fyrir 30 milljónir fjárveitingu sem inn á fræðslusviði sem er þá til útdeilingar inn á skólana til þess að halda áfram þessu upplýsingatækni átaki. Við erum að gera ráð fyrir því sem er raun og veru kannski stærsta þjónustu viðbótin sem sveitarfélagið hefur staðið fyrir á síðustu árum, það er að segja að þjónusta börn í leikskólum og ungbarnadeildum þar sé 12 til 18 mánaða gömul börn. Og í þessari fjárhagsáætlun er gert ráð fyrir því að plássum verði fjölgað 25 fyrir þennan aldurshóp og við erum alveg að nálgast það að mjög hratt að ná að geta sagt það að öll börn 12 mánaða og eldri fái með einhverjum hætti vistun eða úrræði á vegum Mosfellsbæjar, annaðhvort á ungbarnadeildum skólana, á ungbarnadeildum leikskóla í nágrannasveitarfélögum sem við erum með samning við, sumir foreldrar kjósa það frekar, nær þeirra vinnustað svo framvegis og þá með dagforeldraþjónustu sem reyndar sú þjónusta hefur farið eða framboð að dagforeldrum hefur farið mjög lækkandi undanfarin ár. Það er minni áhugi fyrir þeirri þjónustu og ég held að sé líka kannski minni áhugi á foreldrum að þiggja hana en það kemur til að mörgu þannig að bæjarfélagið hefur brugðist við því með að fara hraðar í þessa fjölgun á ungbarnaplássum hjá bæjunum sjálfum og fleiri samningum við öðrum bæjarfélögum til þess að koma til móts við það og geta tekið þessi börn inn. Og ef við náum því ekki á næsta ári að geta sagt það að öll 12 mánaða börn og eldri hafi úrræði, þá höldum við náum því alveg örugglega árið 2021. Og það er hraðar heldur en að við höfum gert ráð fyrir minnst upphafi kjörtímabils. Við erum að gera ráð fyrir þessari áætlun að fjölga félagslegum íbúðum, halda því áfram og líka að auka í viðhaldsfé til fasteigna bæjarins. Við erum búin að gera stór átak í viðhaldi á fasteignum bæjarins núna undanfarin 2-3 ár. Örugglega stærsta árið í ár, sérstaklega vegna mjög mikilla framkvæmda og viðgerða á Varmárskóla. Þetta er verkefni sem að svona lá kannski aðeins í láginni svona þegar illa áraði árin kringum hrunið. Bærinn hefur brugðist við því með því að leggja mjög mikið fé og ekki fé í það núna á síðustu árum og því verður haldið áfram. Það er alltaf verið að vinna umbótum á þjónustu og stjórnsýslu, samvinnu við starfsmenn og íbúa og kjörna fulltrúa. Það var hér samþykkt stefnumótun, áherslu stefnumótun Mosfellsbæjar til 2027 fyrir 1,5 ári síðan með framtíðarsýn og áherslum. Gildin okkar góður standa hérna fyrir sínu. Virðingi, ákveðni, framsækni og umhyggja, þau breyttust ekki. En á grundvelli þessara stefnumótunar er verið að halda áfram að bæta hér þjónustuna, bæta hér rafræna þjónustu og koma til móts við hugtakið
Snjallbærinn Mosfellsbær sem að kemur fram í þessari stefnumótun bæjarins. Það er verið að gera ráð fyrir því að vinna framkvæmd þeirra verkefna sem íbúar kusu í lýðræðisverkefninu okkar Mosó í ár. Því kostnaði að framkvæmdu við það verkefni var dreift á 2 ár, árið 2019, þar sé árið í ár, þegar kosningin fór fram og svo árið 2020. Þetta var gert bara að fenginni reynslu þegar við fórum í þetta verkefni síðast, árið 2017, og þá náðist ekki að ljúka öllum þeim verkefnum yfir sumartíman. Bara vegna þess að fékkst ekki mannskapur í það eða slíkt, þannig að við vorum aðeins raunsærri núna og dreifðum framkvæmdum af þessu verkefni sem íbúar hafa kosið eða kusu á 2 ár. Enda var svo sem líka fleiri verkefni að ræða þar sem að meiri fjármunir voru lagðir í það núna í ár heldur en þegar fórum í það 2017. Við erum líka búin að vera í heilmikilli stefnumótunarvinnu. Ég nefndi hér heildarstefnu Mosfellsbæjar og á grundvelli hennar hefur verið að endurskoða hér, bæði að gera nýjar stefnur og endurskoða eldri stefnur. Það er alveg á lokametrunum að ljúka endurskoðunarstefnum í málefnum eldra fólks. Hún er núna stödd í öldungaráði til umsagnar og stefnt að því jafnvel að við náum að bæjarstjórn ná að samþykkja hana á þessu ári eða fyrir áramót. Menningarstefna Mosfellsbæjar með áherslu á stefnumótun Hlégarð hefur verið í gangi núna á bæjar þessu ára og síðasta. Það er líka verkefni sem komið ansi langt og ætti að geta lokið öðrum hvorum megin við áramótin vorandi. Og síðan eru styttra komin verkefni. Það er þó hafið verkefni við mótunar lýðheilsu og forvarnastefnu og ætti sú stefnumótun að geta tekið enda sinn svona í fyrir hluta næsta árs vonandi. En síðan er að hefjast hér endurskoðun á skólastefnu Mosfellsbæjar, stefnu sem er orðin 10 ára gömul og er orðið tímabært að fara yfir og skoða svona tímans tákn í henni. Það eru töluvert mikil vinna. Ég veit svo sem ekki hvort það næst að ljúka því öllu á næsta ári. Það er mikilvægt að slíkri stefnumótun eins og svo sem öðrum stefnumótunum komið margir að en þarna er náttúrulega þetta stærsti málaflokkur sveitarfélagsins, það er að segja fræðslumálin okkar. Sá málaflokkur sem helmingurinn af okkar skattfé fer í og það þurfa margir að koma að því og halda íbúafundi og hafa samráð við foreldrasamfélagið og skólasamfélagið allt og fleiri þannig að það mun örugglega taka einhvern tíma og koma út úr því góð endurskoðun þeirra ágætu stefnu sem hefur verið unnið eftir hér síðustu 10 árin. Þetta eru svona í orðum kannski þær áherslur sem eru í fjárhagsáætluninni. Það er síðan alltaf endurspeglast í þeim tölum sem hún stendur þá fyrir og ætla ég þá kannski aðeins að fara í þær. Langtímaspáin, það er að segja fyrir árið 2020 fyrir árið 2021 til 2023, hún miðar við óbreytt þjónustustig. Það er ekki verið að gera ráð fyrir því þessari langtímaspá að þjónustustig breytist. Það er ákvörðun sem það þarf að taka í viðkomandi fjárhagsárinu fyrir næsta ár þar á eftir. Ég er ekki að segja það með þessu að þjónustustig mun ekki breytast. Ég er bara að segja að það er áætlun lögð fram með þeim forsendum og hvað sem síðar kann að verða. En hins vegar miðar hún við þá áætlun sem við höfum gert fjölgun íbúa í bænum og uppreiknast þá í samræmi við það og reynt að giska á eða áætla fyrir þeim framkvæmdum sem nauðsynlegar eru í uppbyggingu innviða fyrir þeim íbúum sem eftir eru að koma í bæjarfélagið á næsta ári. Sem á það að sjálfsögðu muni þá tekjur aukast og sem á útgjöld aukast. Þannig að þetta helst nú svolítið í hendur. Og síðan er gert ráð fyrir því að fjármagnsliðir séu uppreiknaðir miðað við verðlagsspá og þá nótustu við þær opinberu tölur sem við höfum, þar síðan frá Hagstofunni vísitölu neysluverðs, launavísitölu og launavísitölu, þar séu áætlaðar breytingar á þessum vísitölum á næstu árum. Þannig að það er raun og veru þær forsendur sem við gefum okkur. Og ef við förum svo í talnaefnið, á þess að ég ætla nú að fara að lesa þessar tölur allar saman upp í smáatriðum.
þá verði ég hér sérstætt fram yfir miðnætti að þá þetta kannski bara einblína á áætlunina fyrir 2020 sem miðjudálkurinn að við erum að gera ráð fyrir því að skatttekjur verði rúmir 8,7 milljarðar á árinu 2020. Það hækkun um 900 milljónir frá árinu í ár, eða 2019. Við erum að reikna með að framlög jöfnunarsjóðs verði 2 milljarðar og 70 milljónir. Það er hækkun um einhvern 200 milljónir frá árinu 2019, en þess ber að geta að við höfum ekki enn fengið áætlun frá jöfnunarsjóðnum. Þar sé að þessi áætlun er búin til af okkur en við gerum ráð fyrir því að fá hana núna og þá þurfum við væntanlega eitthvað að breyta þessum tölum það milli umræðna. Ef að þær þá eru áætlun jöfnunarsjóðs sem einhvern veginn á skjönu öðruvísi heldur en þær áætlun sem við höfum sjálf gert. Og við erum svo sem áður rætt að þetta er óþægilegt hvað þessi tölur koma seint. Síðan er þarna áætlun þjónustutekjur, það er ýmislegt í því, þar á meðal það er tekjur sem við innheimtum af íbúum í varðandi þjónustu og þegar þetta er allt saman lagt saman þá eru tekjurnar áætlaðar tæpir 13,4 milljarðar samanborið við tæpa 12,2 milljarða á árinu 2019. Þannig að þið sjáu að það er bæjarfélagið fyrir stækkandi og það þýðir náttúrulega að tekjurnar hækka. Þetta er rétt 11% hækkun tekna frá árinu 2019, áætlun hækkun tekna. En það þýðir náttúrulega líka það að launa eða gjöldin hækka og launagjöldin eru áætlaðar rétt rúmir 6 milljarðar og 250 milljónir samanborið við 5,5 milljarðar rúma á árinu 2019 og þess ber að geta í þessu sambandi að við erum ekki með inn í þessum tölum ekki áætlaðar hækkanir vegna komandi kjarasamninga. Það er ekki búið að gera kjarasamninga fyrir árið í ár og sem gilda þá fyrir næsta ár. Hins vegar erum við með inn í annar staðar inn í pott upp á rúmar 500 milljónir, 530 milljónir sem eru þá áætlaðar fyrir því sem að verður kostnaðarauka sem verður við kjarasamningagerðina. Þessi tala er byggð á þeim kjarasamningum sem eru í gildi núna þegar þessi áætlun er lögð fram og miðað við þann stöðugilda fjölda sem er talinn nauðsynlegur til þess að geta þjónustað íbúana okkar að minnsta sambærilega hátt og við gerum í árinu helst betur. Og svo einhverjar svona innbyggðar lífaldurshækkanir og slíkar hluti sem að svona gerast automatist í kerfinu vegna gildandi samninga. Við erum þarna með hækkun lífeyrisskuldbindingu upp á tæpar 210 milljónir og svo annar rekstrakostnað upp á tæpar 5,5 milljarða og það er hækkun 500 milljónir cirka bát frá árinu 2019. Og samtals gerir þetta þá áætlunum gjöld upp á tæpa 12 milljarða samanborið við 10,6 milljarða rúma á árinu 2019 og þarna er það sama, þetta hækkar vegna hækkunar verðlags að sjálfsögðu en hækkar fyrst og fremst vegna þess að við erum að stækka mjög hratt og bæta einhvers staðar í. Út úr þessu kemur síðan framlegð upp á rúmar 1400 milljónir. Það er heldur lægri tala heldur en er áætluð fyrir árið í ár. Töluvert lægri tala heldur en var niðurstaðan árið 2018. Og þetta endurspeglar aðeins það sem ég var að segja hér í upphafi að það er svona aðeins þyngra undir við fjárhagsáætluninni heldur en verið hefur. Þar að segja að það er svona, við finnum aðeins fyrir því að það er ekki sami uppsveiflan í þjóðfélaginu eins og hefur verið. Þegar búið er að draga frá afskriftir sem eru rétt tæpar 417 milljónir þá stendur þetta jákvæð niðurstaða án fjármagnsliða upp á milljarð, rétt rúman milljarð
og þegar fjármagnsliðirnir sem eru 630, að fjármagnsgjöldin hafa dregin frá, sem eru 630 milljónir tæpar og tekjuskattur sem eru tæpar 25 milljónir, að þá stendur eftir áætlaðar jákvæðar rekstrarniðurstöðu upp á tæpar 350 milljónir. Samanborið við tæpar 450 milljónir árin í ár og niðurstöðu ársreiknings 2018 upp á 810 milljónir. En það var nú reyndar algjört met afkoma í sögu Mosfellsbæjar fyrr og síðar held ég. En þetta er lægri tala jú, en við höfum séð undan fyrir 2 ár. En okkar mati hérna sem höldum fjármál bæjarins er þetta alveg vel viðunandi og vel ásættanleg niðurstaða. En ég sagði það nú svo sem hérna inn í bæjarráði, ég get svo sem endurtekið það hér, að við sem höldum utan fjármálin að við erum ekkert að mæla með því sérstaklega að þessi tala verði eitthvað mikið lægri. Vegna þeirrar miklu fjárfestingar sem við þurfum og erum að takast á við og því sem ég nefndi hér áðan að það sé nauðsynlegt að reksturinn skili einhverju upp í þann mikla kostnað og ef við lækkum þessa tölu þá lækkar veltuhlið frá rekstri sem þýðir þá að það verður minni fjármunir upp í okkar fjárfestingar heldur en þetta. Þannig að ég tel þessa tölu alveg vel viðunandi en ég myndi ekki mæla með því að hún væri minnst mikið lægri. Þannig að svona ég beð fólk að hafa það í huga ef það hyggst hér auka útgjald bæjarins og koma með einhverja tillögur það, þá var líka vel þegið að koma með tillögur hvað það vil hætta við á móti eða hvernig það vil þá auka tekjurnar. Svo að við getum svona staðið við það markmið sem ég tel mjög mikilvægt að við séum að skila hér svona sirka bara 10% jákvæðu veltumfjárrekstri upp í framkvæmdur og afborgunarlán. Og bara aðeins þessa tölur meira, hérna er einmitt útleiðingin á veltufé frá rekstri. Við erum áætla hér, þáttur lengst til hægri, það er áætlun 2020, eins og ég sagði, við erum áætla jákvæða rekstrarniðurstöðu upp á 350 milljónir. Afskriftirnar voru bætt við þessum reiknuðu liðum sem að ekki eru greiddar út úr sjóði, heldur reiknaður kostnaður eins og afskriftir. Það er bara 420 milljónir og verðbætur 330 milljónir og svo breyting á skuldbindingum upp á 180 milljónir. Þetta gerir tæpar 1280 milljónir í veltufé frá rekstri, það er jákvætt veltufé frá rekstri. Og þetta er svona sambærileg tala og við erum áætlað fyrir árið 2019 en aðeins lægri heldur en tala fyrir árið 2018. Og þetta sýnir okkur þá það að framleiðin, hún er rétt hæp 11%, mætti alveg vera hærri, mætti alveg vera svona 12-13 eins og hún var áætluð í ár, en veltuféð þarna er tæp 10%. Og við sjáum að skuldaviðmið er svona nokkurn veginn að standa í stað, við erum ekki að ná að lækka það miðað við þessar miklu fjárfestingar eins og við erum í núna og ekki nema þá að við létum reksturinn skila meir jákvæðri niðurstöðu sem þá það við þurfum einhverju leyti að breyta þeim áætlunum sem við erum hér að setjum hér á borðum þjónustustigið. En ég tel að þetta sé vel ásættanlegt og raun og veru góða niðurstöðu í sjálfum sér með svona þá niðursveiflu sem við erum akkúrat núna, íslenskt þjóðfélag og þá risa uppbyggingu sem að sveitarfélagið stendur í, uppbyggingu hér innviða. Stendur fyrir dyrum til að mynda núna eftir nokkra daga að vígja hér nýtt fjölnota íþróttahús á Varmá. Fyrstu æfingarnar þar voru í gær og að taka húsið í sjálfu sér í notkun en það verði vígt. Það er ein af þessum stóru framkvæmdum sem við höfum verið að vinna að, sem var náttúrulega sjálfsögðu skólabyggingar og það ber hæst Helgavíksskóli, svo ég nefndi hér áðan, og svo náttúrulega gífurlegar framkvæmdur og fjárfestingar í gatnakerfi og opnum svæðum og slíkum hlutum sem að fylgja óhjákvæmilega því að bærinn stækkar á þessum ógnarhraða sem við erum að verða vitni að þessi misserin. Við förum aðeins bara lauslega yfir rekstur, annars vegar A-hluta og svo B-hluta. Þetta er áætlanir skattekjur, ég var svo sem búinn að fara yfir þar hérna áðan, ég ætla ekki að fara að
að lesa upp þessa sundurliðunina til að mynda. Þetta útsvar af fasteignaskattar og lóðarleiga sem áætluð hérna 8,9 milljarðar og svo framlög jöfnunarsjóðs upp á tæpan 2,1 milljarð. Þar ber alltaf hæst framlag vegna þjónustu við fatlað fólk sem upp á tæpa 1200 milljónir og svo grunnskólaframlagið upp á tæpa 500 milljónir. En greiðslan, kostnaðurinn við þjónustu við fatlað fólk kemur að langmestu leyti frá jöfnunarsjóði til allra sveitarfélaga. Í samkvæmt þeim samningi sem var gerður þegar sá yfirflutningur átti sér stað milli ríkis og sveitarfélaga. Örlítur hlutfall reyndar í útsvarinu líka. Og aðalsjóðurinn það gert ráð fyrir því að rekstrarniðurstaða aðalsjóðsins verði jákvæð um 250 milljónir sem töluvert lægri tala og mun lægri tala heldur en voru árin 2019-18. En eins og ég nefndi áðan vel viðunandi og bara raun og veru ágætis niðurstaða í sjálfu sér. Eignasjóðurinn, hann er hér gert ráð fyrir því að hann verði nokkurn veginn rekinn á núllinu árið 2020, rekinn með örlitlum halla á bæði árið 2018 og 2019. En samkvæmt þessari áætlun er gert ráð fyrir því að hann verði mjög nálægt núllinu árinu 2020 en eignasjóðurinn er þá sjóður sem heldur utan allar fasteignir bæjarins, rekur þær í sjálfu sér, innheimtir leigu og sér viðhald þeirra og líka tekur á sig þann fjármagnskostnað sem að felur það í sér að byggja upp þessar eignir. Þetta er svona reikningslegur sjóður. Áhaldahúsið að þjónustustöðin, hún hefur nú verið rekin með halla undanfarin 2-3 ár og hann fengið athugasemdir það frá endurskoðendum. Hér í þessari áætlun gert ráð fyrir að hún verið rekin á núllinu og gera ákveðnar ráðstafanir til þess. Og svo er hér yfirlit málaflokkana. Þetta koma skatttekjurnar fram og síðan kostnaður við einstaka málaflokka og þeir eru að hækka nánast allir og það endurspeglast í, eins og ég nefndi áðan, fjölgun íbúanna. Stærstu málaflokkarnir eru náttúrulega, langstærsti málaflokkarnir eru náttúrulega fræðslumálin sem er áætlaður rúmar 5,7 milljarðar á árinu 2020. Hækkun upp á rúmar 560 milljónir milli ára eða 11% og ég tek það fram og endurtek það að þarna er ekki eftir að reikna inn hækkun vegna komandi kjarasamninga en það er hér sérstakur liður neðstur í fyrsta dálknum í þessari töflu til að mæta ógerðum kjarasamningum er gert ráð fyrir að tekna sér til hliðar 530 milljónir sem eiga þá eftir að dreifast út á málaflokkana eða stofnanirnar þegar þessi kjarasamningar liggja fyrir. Félagsþjónustan, hún tekur líka mikið til sín, hún tekur tæpa 2 milljarða, tæplega 150 milljónar hækkun. Æskulýðs- og íþróttamálin taka til sín líka tæpar 1200 milljónir. Það er líka töluvert meiri hækkun hlutfallslega þar heldur en í hinum tveimur og ástæðan er sú að eins og ég nefndi áðan erum að taka í notkun nýtt og stórt mannvirki, fjölnota knatthúsið, íþróttahúsið og þarna er gert ráð fyrir rekstri á því, hita, rafmagni, starfsmannakostnaði og leigu og öðrum slíkum hlutum inn á þessum lið og það eykur kostnað að sjálfsögðu. Þannig að öðru leyti ætlaði nú kannski að fara yfir þessar tölur í smáatriðum. Reyndar hér rekstur á B-hlutanum. Það er gert ráð fyrir að rekstrarniðurstaða að félagslega íbúða verði neikvæð rúmar eða 19 milljónir á árinu 2020. Hins vegar verði fráveitan rekin með 85 milljón króna afgangi
og hitaveitan með 43 milljón króna afgangi og vatnsveitan með 40 milljón króna afgangi. Það vek ég athygli á því að afgangurinn er áætlaður minni heldur en áætlaður í ár og var í árinu 2018 og það ástæða fyrir því að í þessari áætlun er gert ráð fyrir töluverðri lækkun vatnsgjalds. Þannig að segja að það er liður í þessari lækkun fasteignagjalda bæði á íbúðar og atvinnuhúsnæði til þess að koma til móts við hækkun fasteignamats. Hjúkrunarheimilið, það er svona reikningslegt, það er nokkurn veginn á pari, nokkurn veginn á núlli og þá sjóðstreymið, þetta er í raun og veru búin að fara yfir þetta, gerði það hér áðan, þannig að ég ætla svo sem ekki að gera það aftur og lykiltölurnar eins og ég nefndi hér áðan að þá er gert ráð fyrir jákvæðri rekstrarniðurstöðu. Samkvæmt þessari áætlun er það 2,6% af rekstrartekjum. Áætluð 3,7% á árinu í ár og var 7,2% árið 2018. Og framlegðin er tæp 11%, hún er heldur lægri heldur en árið þar á undan, sem og veltu fyrir rekstri er svo sem sambærilegt við það sem er áætlað á árinu 2019. Þannig að hér er líka áætlun íbúafjölda. Íbúafjöldin núna er mér sagt að er 11.964 íbúar í bænum okkar. Við gerðum ráð fyrir því að í árslok verði íbúar 12.057. Ef eitthvað er þá förum við eitthvað fram úr því, en við verðum ekki langt frá því. Það er gert ráð fyrir því að íbúar í árslok 2020 verði 12.712. Þannig að sjáum þetta er mikil íbúafjölgun þó þessi íbúafjölgun sé aðeins minni heldur en verið 2020 síðustu árin. Og síðan er það hér að lokum yfirlit yfir fjárfestingar í varanlegum rekstrarfjármunum. Þar ber hæst eins og ég nefndi hér áðan árinu 2020 framkvæmdir við Helgaðaskóla. Það er gert ráð fyrir því að framkvæmum fyrir 1.050 milljónir og svo á árunum 2021 1250 milljónir og síðan ljúki framkvæmdum árið 2022 með 250 milljónir. Það er líka verið að gera ráð fyrir töluverðum framkvæmdum í Varmárskóla endurbætur. Næstu árum 120 milljónum á næsta ári og 100 milljónum á árið 2021 og þá verður raunverulega lokið þessari 3 ára áætlun viðgerðir á ytra byrði yngri deildarinnar. Svo heldur áfram viðgerðir á þeim skóla sem þurfa alltaf að vera alltaf. Þetta er bara bygging sem er á þeim aldri að við munum alltaf þurfa að setja peninga í það að halda þar hlutum við. Ég vek athygli á því að það er líka verið að leggja hérna til fjármuni í aðstöðu fyrir einstæð 2 ára börn á leikskólum bæjarins vegna fjölgunar þeirra barna. Er verið að leggja til 40 milljónir í það verkefni til þess að sú aðstaða sé hæfi þeim aldurshópi. Við erum að leggja töluvert mikla fjármuni í íþróttamiðstöðina Varmá endurbætur. Það hefur verið að gera ráð fyrir 177 milljónum. Þar ber hæst áætlun viðgerð á þaki í íþróttahússins. Svona rúmar 50 milljónir sem áætlað að fara í það. Það hefur verið að gera ráð fyrir því að innrétta húsnæði í svokallaðri millibyggingu, milli fimleika salarins og íþróttasalar nr. 3 sem var til við byggingu fimleikahússins. Það hefur verið innréttuð aðstaða fyrir félagsaðstaða og skrifstofuaðstaða fyrir ungmennafélagið Aftureldingu. Eftir ráð fyrir að það sá kostnaður verið milli 40 og 50 milljónir og síðan er þá verið að gera ráð fyrir því að aðstaða starfsmanna íþróttahússins flytjist þá þangað sem að aðstaða Aftureldingar er í dag fyrir ofan eldingu líkamsrækt, húsnæðinu þar fyrir ofan. Það er líka verið að gera ráð fyrir því að gera 2 nýja búningsklefa, svokallaða útiklefa við Varmálu, svona lúxusútiklefa og ýmislegt fleira sem ég er ekki alveg með í kollinum. Ég ætla að nefna hér líka að það er verið að gera ráð fyrir því að það verið settar
30 milljónir í hlégarð, endurbætur á hlégarði í samræmi við þá stefnumörkun þá vinnu sem þá er í gangi núna. Við svo sem höfum ekki niðurstöðar enn, en það er verið þá að gera ráð fyrir því að næstu árum verði þá hægt að ráðast í við að endurbætur eða endurgerð á innanstokksmunum hlégarð. Það er búið að taka ytrabyrði vel í gegn, skipta þak og glugga og laga klæðningu. En það er komið að því að taka innrabyrði og svona laga til. En það verður þá gert í samræmi við þá niðurstöðu sem út úr þessari stefnumótun kemur. Þetta nú kannski, já, ég ætla að nefna hérna er líka gert ráð fyrir 52 milljónum á árinu 2020 og svo áframhaldandi upphæðum í samgöngusáttmála, eða þann samning sem að ríki og sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu gerðu til næstu 15 ára, sem er hér reynda til seinni umræðu hér á eftir á þessum fundi. En það er verið að leggja til að varið verði 120 milljörðum á næstu 15 árum í uppbyggingu og samgönguinnviðum á höfuðborgarsvæðinu og okkar hlutur í því samkvæmt þeim samkomulagi eru 50 milljónir á ári, cirka bát. Þannig að ef þessar tölur allar saman lagðar saman þá koma út hérna tæpir 2,3 milljarðar í nettó fjárfestingar sem Mosfellsbær áætlar á árinu 2020. Við það má bæta tæpum 700 milljónum sem að eru þá gatnagerðargjaldar tekjur. Þannig að ef þessar tölur tvær eru lagðar saman þá er það reyndar aðeins og lága tölu á það. Þetta eru bara eiginlega alveg að nálgast 3 milljarða í fjárfestingar sem að bæjarfélagið áætlar að fara í á árinu 2020. Ég vona bara við finnum iðnaðarmenn í allar þessar framkvæmdir, iðnaðarmenn og verktaka. Það er svona kannski verið helstu erfiðleikastuðullinn við að koma hlutum í framkvæmd, að það er bara verið skortur og slíku vinnuafli hér á Íslandi, en kannski verður aðeins meiri slætti á því á næsta ári vonandi. Þannig að þetta er svona niðurstaðan í þessu og það er búið að vera að vinna þessari áætlun eins og ég sagði hér núna síðan í júní og svo hefur náttúrulega verið mikið umleikis hér í þessu húsi núna síðasta 1,5 mánuðinn. Við komum þessi saman, framkvæmdastjórar, unnið langan vinnudag og fjármáladeildin. Þetta er verkefni, þetta er vinna, því að það er legið yfir þessum áætlunum. Þetta er ekki að reynt að gera þær eins nákvæmar og eins raunverulegar og hægt er, þannig að þær standist, en það hafa áætlanir okkar hér hjá Mosfellsbæ staðist mjög vel, þar sé okkar fjárhagsáætlanir gegnum tíðina, og það er mikilvægt því þetta er stjórntæki, mikilvægt stjórntæki, mjög mikilvægt og sennilega okkar mikilvægasta stjórntæki til þess að halda hér utan hlutina, og þess vegna er áhersla lögð á það að vanda til verka, nýta hverja krónu og áætla vel og rétt, en með hagsýni að leiðarljósi, og þetta krefst vinnu. Þetta hefur fólk unnið hér langan vinnudag til að koma þessu heim og saman, og mér langar að þakka öllum þeim sem að þessari vinnu hafa komið. Það eru náttúrulega fjölmargir út í stofnunum, forstöðum með stofnana og þeirra starfsfólki og sviðanum, framkvæmdastjórarinn og þeirra starfsfólk, og svo ekki síst fjármáladeildin með Pétur og Önnu Maríu svona í fararbróti. Það er búið að gera þetta vel að venju og mig langar að fá að þakka öllu þessu fólki fyrir velunni störf í þessu sambandi, hvað var þessi áætlun, og legg hana hér þá fram til fyrri umræðu í bæjarstjórn. Já, þá sem þeir ákveða að stíga í pontu hérna, þá fyrst og fremst til þess að bara að undir orð bæjarstjóra, þakkaráð hans til starfsfólks Mosfellsbæjar, forstöðumanna sem eru hér viðstaddir, einstaka sviða, fjármáladeildar og alltaf þeirra sem eru alltaf þessi hópur sem hefur unnið á þessu fjárhagsáætlun, sem er nú að komin í þetta plagg hérna. Þetta eru eitthvað 105 blaðsíður. Myndarlegt rit, þetta var nú þannig ekki jólabókin í ár hjá starfsmönnum Mosfellsbæjar, en þetta er hérna komið á þennan stað, og nú ætlar forseti að
gefa orðið laust og Anna Sigríður hefur búið orðið, gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Forseti, ég kom hér upp til að taka þátt í fyrri umræðu drög að fjárhagsáætlun fyrir árið 2020 og 3 ára áætlun til 2023. Og mér langar til að byrja bara á því að taka undir þær þakkir sem ég hef verið borgað frá til starfsfólks Mosfellsbæjar fyrir þá vinnu sem innt hefur verið að hendi við að setja saman þessa áætlun sem ég alveg viss að er mjög mikil vinna. Það náttúrulega nokkur breyttir tímar frá fjárhagsáætlun síðustu ára sem voru ár mikillar þenslu og framkvæmda í samfélaginu öllu, en nú horfum við fram á samdrátt sem þó spáð að verði tímabundinn og viðráðanlegur og útlitið fyrir að hagvöxtur fari hægt og rólega af stað aftur í árinu 2021. Tekjur bæjarins hafa samt hækkað á þessu núna og gert ráð fyrir að þær hækki vegna hærri launaþegna í samfélaginu og fjölgunar í bænum, en undanfarin ár þá höfum við fylgst með fordæmalausi fjölgun í bænum. Og þetta er náttúrulega bara staðreyndir sem allir vita. En það sem ég langar til að segja kannski bara aðeins það er að það fjölgar mjög mikið í bænum. Við erum orðin, nú mann ég ekki tölunar, ekki... 12.000 eða ekki? 11.965. Já, 11.965 og svona mikil fjölgun bæjarbúa kallar á aukna þjónustu stofnana bæjarins og meira álag á innviði bæjarkerfisins alls og starfsfólk þess. Þar tel ég að þurfa að gæta sérstaklega að í framhaldinu. Samfylkingin eða aðrir fjárhagsáætlun er lögð fram af meirihluta Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokks og byggir að sjálfsögðu á pólitískri sýn þeirra stjórnmálaflokka, áætlunum þeirra og forgangsröðun varðandi framkvæmdir og þjónustustig í Mosfellsbæ. Samfylkingin eða aðrir stjórnmálaflokkar í minnihluta, eftir því sem ég best veit, hafa ekki haft neina aðkomu af gerð þessar áætlunar. Áherslur hafa ekki verið ræddar eða kallað sérstaklega eftir breiðu pólitísku samtali þær. Það er náttúrulega val og réttur meirihlutans þó ég hefði kosið að annar háttur væri hafður á. Samfylkingin hefur árum saman, og núna verið eiginlega óhætt að segja áratugum saman, talað fyrir því í bæjarstjórn að vinna við fjárhagsáætlun eigi að tengjast betur fagnefndum bæjarins. Þar ætti að ræða þann fjárhagsramma sem bæjarráð eftir tillögugerð forstöðumanna og framkvæmdastjóra og umræður þær setur fagsviðum. Fagnefndirnar ætti að leggja markvisst niður fyrir sér hvað þær leggja til að nýta sitt svigrúm í og gera það tillögur til bæjarráðs ásamt því að leggja fram rökstuddar tillögur nýtt fjármagn eða tilfærslur ef svo ber undir. Nú orðið er fyrirkomulagið þannig að fagnefndir fá fjárhagsáætlun inn á fund á milli fyrri og síðari umræðu og tíminn er orðinn lengri sem líður á milli. En ég tel að þetta í raun og veru vera of seint í ferlinu. Og auðvitað sé nefndum í sjálfsvald sett hvernig það nálgast umfjöllunina þegar fjárhagsáætlunin kemur inn og hvort það leggji til breytingar. Það er bara undir nefndunum komin sjálfum. En ég tel sem sé að nefndurnar ættu að koma fyrr að þessari vinnu. Ég ætla ekki að þylja hér tölur og stærðir, það er búið að fara ágætlega yfir þær og ég ætla ekki að endurtaka það. Og bæjarstjóri hér er búinn að fara yfir helstu stærðirnar hérna undan. Og bæjarbúar geta náttúrulega kynnt sér fjárhagsáætlun og greinargerðir framkvæmdastjórana á vef bæjarins og ég hvet fólk til að gera það. Og auðvitað er það svo að þó að við höfum ekki komið neitt að pólitísku umræðu þessar fjárhagsáætlun, þá er auðvitað margt gott í þessari fjárhagsáætlun. Skárra væri þannig. Og mér langar til að nefna nokkra hluti þó að sé auðvitað alltaf hættulegt að taka einhverja nokkra hluti út því að manni gæti yfirsést eitthvað sem einhverju sárnarmaður ræði ekki en ég ætla nú samt að láta mig hafa það. Ég vil sérstaklega nefna fyrirhugaða lækkun leikskólagjalda, 5% sem á að taka gildi núna í ágúst 2020. Þá verður gjald fyrir 8 tíma vistun komið í 30.138 krónur. Og svo verður bara að koma í ljós hvernig við stöndum í samanburði við nágrannasveitarfélögin
eftir að gjaldskrá þeirra fyrir árið 2020 verða birtar. Því eflaust eitthvað verið að vinna í gjaldskrám annars staðar eins og hérna hjá okkur. En þetta markmið sem að meirihlutinn hefur sett sér lækkun leikskólagjalda er hérna mjög gott markmið. Ungbarnaplássum hefur hérna fjölgað um 25 á næsta ári og ég er mjög ánægð með það og það er mjög þarft og gott þjóðþrifamál. Sú vinna sem þar er lagt til og er búið ákveða að fara í. Svo er líka verið rætt álagningarhlutfall fasteignagjalda og það sem sé hérna lækka bæði á íbúðarhúsnæði og atvinnuhúsnæði sem er bara gott mál enda hefur fasteignamatið eins og allir vita hérna hækkað ár frá ári og nauðsynlegt að gæta þess að sú hækkun þýðir ekki sjálfkrafa hækkuð gjöld til sveitarfélagsins. Og svo eins og bæjarstjóri benti hér áðan að þá taka gjaldskrár bæjarins, aðrar en leikskólagjaldskrárnar, einungis hækkun sem samsvarar því sem mælst var til í lífskjarasamningnum svonefnda sem var gerður held ég síðastliðið vorsnemma er það ekki, já. Og það er bara gott að við ætlum að verða við þeim tilmælum og vonandi að það verður þá gott innlegg í til dæmis kjarasamninga sem framundan eru. Já, ég lýk þessari ræðu minni við fyrri umræðu með því að leggja fram nokkrar tillögur sem ég óska eftir að verði vísað í frekari skoðun og vinnslu milli umræðna. Og tillögur bæjarfulltrúa Samfylkingar við fyrri umræðu eru eftirfarandi. Það er fyrsta tillagan. Bæjarfulltrúi Samfylkingarinnar leggur til að upphæð frístundaávísunar fyrir 67 ára og eldri verði 15.000 krónur árlega. Embættismönnum verður falið að reikna út hvaða áhrif þessi aðgerð hefur á tekjur bæjarins og koma með tillögur hvernig megi mæta þessari breytingu innan ramma fjárhagsáætlunar. Og rökstuðningur fyrir þessu er að tilgangurinn er að koma betur til móts við þá bæjarbúa 67 ára eldri sem njóta eiga frístundaávísunarinnar. Hvatning til virkrar þátttöku eldri borgara í félags- og tómstundastarfi er mikilvæg því vitað er að þátttaka eykur lífsgæði og viðheldur heilsu, líkamlegri og andlegri heilsu. Og heilsuefnandi samfélagi á náttúrulega hvetja og styðja fólk á öllum aldri til virkrar þátttöku í samfélaginu. Tillaga númer 2. Bæjarfulltrúi Samfylkingarinnar leggur til að félagsleg heimaþjónusta verði veitt þeim sem rétt eiga á henni endurgjaldslaust. Embættismönnum verður farið að reikna út hvaða áhrif þessi aðgerð hefur á tekjur bæjarins og koma með tillögur hvernig megi mæta þessari breytingu innan ramma fjárhagsáætlunar. Tilgangur með þessari tillögu er að koma betur til móts við þá bæjarbúa sem eiga rétt á heimaþjónustu en aðgang að þeirri þjónustu gilda mjög strangar reglur og þjónustu þörf metin í hverju tilviki fyrir sig. Þannig að þetta er engin opinn tékki sem er verið að leggja til hér. Mikilvægt er að bjóða þjónustu sem gerur fólki kleift að búa sér lengst sjálfstætt á eigin heimili en eldri borgarar eru eins og þetta langstærsta hópurinn sem nýtur þessara þjónustu. Þá er það þriðja og næst síðasta tillagan. Bæjarfulltrúi Samfylkingarinnar leggur til að ráðinn verði umboðsmaður íbúa í hlutastarf. Umboðsmaður verði sjálfstæður í störfum sínum gagnvart stjórnsýslu Mosfellsbæjar og óháður fyrirmælum einstök mál. Umboðsmaður taki til meðferðar ábendingar og kvartanir bæjarbúa og annarra þeirra sem eigi samskipti við Mosfellsbæ það sem betur mætti fara í stjórnsýslu og þjónustu bæjarins. Þá sjá umboðsmaður að leiðbeina íbúum í samskipti við stjórnsýslu bæjarins og veita ráðgjöf varðandi samskipti þeirra við bæjarkerfi og þá málsmeðferð sem Mosfellsbæ er skylt að veita hverju sinni. Lagt er til að skoða verði hvort starf umboðsmanns gæti samrýmst starfsskyldum persónuverndarfulltrúa sem þegar eru á störfum hjá bænum. Embættismönnum verður falið að reikna út hvað áhrif þessi aðgerð hefur á tekjur bæjarins og koma með tillögur hvernig megi mæta þessari breytingu innan ramma fjárhagsáætlunar. Og tilgangur með þessari tillögu er að aðstoð við bæjarbúa við að standa vörð réttindi sín og tryggja jafnræði í ört stækkandi sveitarfélagi verði markvissari. Slíkt embætti myndi efla innra eftirlit og væri í eðli sínu umbótaverkefni ef vel tekst til, myndi bæta þjónustu og auka ánægju bæjarbúa með stjórnsýslu og þjónustu Mosfellsbæjar. Og ég kann nefna að ég leit til fyrirkomulags varðandi þetta starf hjá Reykjavíkurborg því ég var að búa til þessa tillögu. Og þá er það fjórða og síðasta tillagan.
Bæjarfulltrúi Samfylkingarinnar leggur til að á árinu 2020 hefji bæjarstjórn formlega fundi með stjórnum hverfafélaga sem starfa í bænum. Þá bjóði bæjarinn aðstoð sína við að stofna slík samtök þar sem þau hafa ekki þegar verið stofnuð í samræmi við 2A1 og 2 í lýðræðisstefnu bæjarins. Funda yrði að minnsta kosti árlega með hverri stjórn. Þá auglýsi bæjarstjórn almenna fundi í hverfum bæjarins að minnsta kosti árlega þar sem sérstaklega eru tekin fyrir málefni sem tengjast viðkomandi hverfi og brenna á íbúum. Og tilgangur þessara tillögu er að auka lýðræðislegt samráð og samtal bæjaryfirvalda við bæjarbúa í samræmi við lýðræðisstefnu bæjarins sem kveður á samstarf og samtal í lið 2A. Og ég mun senda þessa tillögu til ritara fundarins. Já, orðið laust í fjárhagsáætlun bæjar. Já, það Sveinn Óskar sem hefur beðið gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, starfsmenn, gestir. Ég ætla að byrja á því að þakka starfsmenn bæjarins fyrir að leggja þetta svona vel í hendurna á okkur og hérna enn og aftur komin áætlun og það plan sem að markmiðið er að fara eftir á næstu misserum. Nú, þegar maður lítur á þessa stöðu núna eins og hún þá er aftur að ræða óvissu sem tengist kjarasamningi. Og enn heyrir maður frá fulltrúum í raun og veru þeirra opinbera embættismanna sem að starfa í sveitarfélögum að þau eru svo ósáttu við hvernig sveitarfélögin hafa lokið viðræðum. Og þá kemur að þessum óvissu þætti sem að við langar aðeins að ræða í þessum drögum sem hér liggja fyrir og varða í raun og veru þá áætlun sem að upp var lagt með fyrir 2020 fyrir árið síðan. Þessi ég er að taka það áætlunar sem var lögð hérna á sínum tíma fyrir árið síðan, fyrir 2020. Því þetta eru nokkra ára áætlunar. Og ég lít þá á þetta þannig að ég skoða rekstrartekjurnar og met hvaða hreyfingar hafa átt sér stað hérna innan stjórnsýslunar í bænum á þessu ári einu og sér, 2020. Og fljótt á litið að þá var hérna, virðist verið að tala hér, tekjuauka upp að, við sýnumst 400 milljón frá því sem áætlað var fyrir ár. Og maður þarf náttúrulega að fá dálítið svör við því hvaða tekjuauki er þetta. Vegna þess að áætlunin í fyrra gerði ráð fyrir að rekstrartekjur bæjarins fyrir árið 2020 fyrir 12.747 milljónir. En núna er gert ráð fyrir 13.380 milljónir. Og saman varðandi rekstrargjöldin, þar er líka breyting. Það er áætlað hér að þetta séu 11.960 milljónir, en fyrir árið síðan áætlað fyrir 2020 11.131 milljón. Áætlunin, engu síður, þarna eru breytingar, sýnir fram á það að það er svona íhaldsamari niðurstaða sem segir að það er ekki talið að rekstrarniðurstaðan verði eins góð og áætlað var fyrir ári. Þá var áætlað fyrir ári síðan, fyrir 2020, að rekstrarniðurstaða þess árs er 1,6 milljarður. Það er þessi fyrir fjármagnsliðin. Og núna er það áætlað 1,4 milljarður. Það verður gott að reyna að sjá þessa mynd. Hvað er að gerast þarna? Er þetta áætlun til dæmis gjaldahliðin, er það samningarnir? Þetta er náttúrulega langstærsti gjaldaliður sveitarfélagsins eru laun og launatengd gjöld. Og það verður ágætt að heyra hljóðið í þeim sem að hér að talað.
hvað að breytast svona gífurlega í langtíma áætlun? Svo varðar hálfum milljarði í tekjuhliðinni, tæplega, og allt að 800 milljónum í gjaldahlið. Og þarna vantar. Sama varðandi þetta, þá var gert ráð fyrir að fjármagnstekjur og fjármagnsgjöld, sem sé fyrir árið síðan, fyrir árið 2020, yrðu 711 milljón. En núna er gert ráð fyrir að sé ekki nema 628 milljón. Og er það vaxtalækkunar fasinn sem komin er að stað? Er það niðurstaðan þarna? Er það eitthvað sem er rætt innanbúðar þennan hluta? Nú, bara svona til þess að ræða þessa, enn og aftur þessa orðræðu gjöld og skatta á íbúð. Þá lítum við bara til sögunar og skoðum, sko, hvað var bara til þess að mynda, hvað voru rekstra tekjurnar, skatttekjurnar á íbúa 2011, bara sem dæmi. Það voru 658.000 á hvern íbúa og nú voru það yfir milljón. Þessi skatttekjurnar, skattkrónan á íbúa vex mjög hratt. Þá er ég miðað við 2019, með þessa áætlun, þegar við erum ekki búin að ljúka reikningum formlega, þessa áætlun sem kemur fram í þessum gögnum sem hér liggja fyrir. Mér skildist á bæjarstjóra áðan þegar hann fór yfir spána íbúafjölda fyrir 2020, þá reikna með að þá yrði 12.712, heyrði ég að það er? 12.712 íbúar. Í dag er þetta 11.463 og vöxturinn, samkvæmt Hagstofunni, 11.964. já, það er bara miðað daginn dag, já. Ég er að miða við Hagstofuna, ég hef ekkert verið að móða eins og er. En Hagstofan gefur það fyrir 2019 11.463 og það er heimildi mín í dag. Vöxturinn sem sé til þess árs hefur verið í kringum 7 til 8% 2018 og 2019. En vöxturinn sem að bæjarstjórinn gaf sér er allt í einu tæp 10%. Sem sé með þessu tölu sem hann er að gera. Ekki kannski við töluna sem hann var að gefa mér áðan sem hann er með í dag, en með töluna sem ég er að skoða á löngu tímabili frá Hagstofu. Og þá spyr ég, þetta hefur aldrei gerst svona vöxtur, 10%, og þá er spurningin, er þá skatttekjurnar ofmetnar í áætlun? Er ekki of mikið að segja þegar síðustu 3 ár hefur fólksfjöldin verið 6%. Ég tók bara meðaltal til 3 ára. Er það ekki dálítið með að það sé svona aðeins að hægjast á hagkerfinu? Vel í lagt að áætla það, þar að lendi tekjurnar út frá því, að fjölgun íbúa verði 10% milli ára núna. Það er að velta þessu upp og skoða. Það var mjög stórt stökk með við alla þróunina bara frá 2011 því að þetta hefur verið 1–3% hérna til 2017, svo kom 8 og svo 11. Það er bara gott ef svo er, en þetta er út af því að þetta er forsenda fyrir tekjuhlið. Nú, ef við lítum bara á þetta, þá erum við að skoða bara til dæmis, ef við tökum bara fjármagnsgjöldin og rekstrargjöldin saman, þá er þetta ekki mikill afgangur á íbúð. Og í dag erum við að sjá svona 3.000 krónur ekstra afgang á bæ og íbúð, bara svona til að setja þetta í samhengi. Við erum að tala að vöxturinn er hugsanlega of hraður í fólksfjölgunum með að spána og þá er spurningin hvort að þetta sé að muni skila sér, en það ber að geta þess að áætlunin fyrir 2019 og það sem er spáin í dag í þessum gögnum sem hér eru er nokkuð á pari, sem er bara hið besta mál. Nokkuð á pari, allavega í flestum liðum. En
þetta eru svona helstu punktarnir sem ég ætla nú ekki að vera með einhverja tillögur hérna útgjaldaaukningu þegar ég að ræða hvað útgjöldin eru orðin virkilega há. Ég með þarna spurningar hvers vegna er áætlunum að fjármagnsgjöldin lækki. Það einhverja fjármagnstekjur að koma á móti eða þetta vaxtabreytingarnar sem eiga sér stað? Og svo ég að tala hvers vegna röku áætlunum tekjurnar svona mikið upp með áætlunum frá því fyrir ári. Þessi fólksfjölgunartölur sem að mér finnst dálítið bratt í farið. Og svo það gjaldahlutin. Hvað það launaþátturinn sem að spila þar inn í sem að geti dottið inn á næstu misserum sem reyndar bæjarstjóri myndist á að geti hugsanlega verið nokkur áhættuþáttur. En annars læt ég þetta gott í bili og þakka fyrir ágætisvinnu og góð gögn sem að liggja fyrir. En ég enn og aftur árétta, ég hefði haft ánægju því að sjá meiri áhættu mat í kerfinu, áhættu greiningu á rekstrinum, svona út frá ákveðnum þáttur sem að ég get svona útlist síðan. Já, nú orðið laust. Stefán Ómar hefur bæn orðið, gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og gestir og starfsmenn. Ég ætla nú ekki að hafa mörg orðum fjárhagsáætlunina við þessa fyrri umræðu. Það eins og kom hérna fram í máli bæjarfulltrúa Önnu Sigríðar áðan að þá þetta áætlun meirihlutans. Við höfum ekki haft neina aðkoma að því, öðruvísi en bara þær kynningar sem að hafa farið fram á framsetningu hennar. Og ég held ekkert það, ég veit að það er gríðarlega vinna að setja fram þessa áætlun. Þekki það eigin raun, þannig að ég færi starfsmönnum Mosfellsbæjar sem hafa komið að áætlanagerðinni kærar þakkir fyrir þeirra framlag. Og ég sé ekkert betur, það er gott í öllu, þetta er vel framsett og mjög skýrt eins og endranær, það hefur verið það lengi sem betur fer og á því byggir Mosfellsbæ lítið traust og það er rétt sem hefur komið hérna fram við þessa umræðu að áætlanirnar í gegnum árin hafa verið bara nokkuð góðar og þær hafa auðvitað alltaf hægt að takast á einstakar hluti og menn vilja breyta einu og öðru og minnka þetta og auka hitt en svona í heildina þá hefur þetta staðist vel í gegnum áranna rás og það er náttúrulega þakka þeim starfsmönnum sem að hafa komið og þá líka þeim pólitísku fulltrúum sem hafa setið við borðið hverju sinni. Þeir hafa að mínu viti sýnt ágætis gaumgæfni í þessum atriðum. Ég var nú ekki með neinar tillögur útgjaldaaukningu en Anna Sigríður kom inn á áðan tvo hluti sem að mér hafa oft verið hugleiknir og var það í fyrra líka og þá lagði ég það til, studdi það að hækka frístundaávísun eldri borgara. Hún var 10.000 og er 10.000 og fara með henni upp í 15.000 en nú ekki stórt stökk. Því við erum í frístundaávísun fyrir hinn endan, það er að segja ungu kynslóðina, þá erum við í rúmum 50.000 per einstakling. Þannig að ég held að það sé alls ekki ofaukið að vera með þetta í 15.000 og jafnvel þó að veri 20. En umboðsmaður íbúa, hugmyndin sé fín, það er spurningin útfærslu á henni og hvert er hægt að hafa hana svona digital service svolítið eða rafræna þjónustu. En það er bara þannig að þetta er orðið að veita opinbera þjónustu og að nota hana eða þiggja hana eða sækja hana. Það er bara töluvert flókið mál á stundum og bara fyrir mjög mörgum það vefst fyrir mjög mörgum að fara í gegnum þennan frumskóg. Þannig að hugmyndin er góð. En forseti, ég ætla bara að geyma mér að hafa djúpa skoðun á áætlun í einstökum atriðum. Hún er í heildina, finnst mér bara ágætlega framsett og auðvitað bara megnið í henni eru fasta útgjöld sem við ráðum kannski lítið við þurfum að reka skólan okkar og þeir kosta bara x krónur, hvort sem okkur líkar það betur eða verð.
við viljum alltaf bæta þá þjónustu og þá kostar það einhver x í viðbót og svo framvegis. Þannig að þetta er svona vegasalt sem að þarf að ganga varlega takk að sinni. Nú, orðið er laust. Lovísa Jónsdóttir, gjörðu svo vel. Ég ætla að byrja á því að taka undir það sem kom hérna fram fyrst, að þakka starfsfólkinu fyrir þeirra vinnu við þessa fjárhagsáætlunargerð. Það er alveg augljóst mál að það er mikil vinna sem fer í þetta og þakka kærlega fyrir það. Ég ætla hins vegar líka að taka heils hugar undir það sem kom fram hérna áðan í máli Önnu Sigríðar, bæjarfulltrúa Samfylkingarinnar, að með aðkomu fagnefnda að þessari vinnu. Nú hef ég kynnt mér það aðeins hvernig þetta er gert í öðrum sveitarfélögum og það er svo sem allur háttur hafður á og kannski gegnumgangandi sú lína að þar sem eru samsettir svipaðir meirihlutar á hér, þá er þetta vinnufyrirkomulag haft á. En það er alls engin meginregla og það er hægt að gera þetta þannig að raddir allra kjörinna fulltrúa fái að heyrast og koma fram á þessum undirbúningstíma sem fjárhagsáætlunarvinnan fer fram á. Og það er gert gegnum fagnefndirnar. Fagnefndirnar fá tölurnar og hugmyndirnar frá fagstjórunum miklu fyrir inn á sína vinnufundi og þar af leiðandi er möguleiki á því að fjárhagsáætlun endurspegli vilja, þó alltaf náttúrulega ráði sá meiri hluti sem er við störf í bæjarstjórn, en það er samt sem áður hægt að endurspegla vilja allra bæjarbúa við þessa áætlunargerð með því að kjörnir fulltrúar allra bæjarbúa komi fyrr að. Og ég vil hvetja til þess að þetta vinnufyrirkomulag hér í bæ verði endurskoðað. Og bara rétt að benda á hvernig það er, ég vil sérstaklega benda á Kópavog og Reykjavík í þessu sambandi. Það sem að öll fjárhagsáætlunin er unnin í samvinnu í Kópavogi. Mér skilst að þar sé búin að vera þar á bilinu 10 til 12 vinnufundir með öllum kjörnum fulltrúum. En fagráðin í Reykjavík fá þetta inn á borð til sín mitt sumar. Þannig að ég hefði haldið það að við ættum að geta gert aðeins betur. Ég ætla að svo sem ekki að fjalla mjög ítarlega áætlunina sjálfa, annað en að segja að mér finnst svona viss vonbrigði eftir uppgang síðustu ára og með afkomu eins og bæjarstjóri nefndi hérna áðan á árinu 2018 að þrátt fyrir tekjuaukningu endurfjármögnun lána á mun hagstæðari kjörum, þannig að afborganir eru að lækka á milli ára af fjármagnsliðum, að dívan í ákvæðum bæjarins sé jafn skörp og raun ber vitni. Og það er augljóslega nauðsyn á aðhaldi og árvekni í þessari vinnu. Viðreisn er með tillögur og ég ætla að flytja þær hér. Við getum síðan fundið út af því kannski í sameiningu að fjármagna sumar af þessum tillögum. En fyrsta tillagan okkar hljómar svo: frístundaávísun fyrir börn 4 til 6 ára. Tillagan Viðreisn í Mosfellsbæ leggur til að á næsta ári verði frístundaávísun einnig veitt 4 og 5 ára börnum. Skipulagt íþrótta- og frístundastarf hafa margsanna forvarnagildi sitt og stuðla að heilbrigðum og jákvæðum lífsstíl. Frístundaávísun Mosfellsbæjar hefur sannað gildi sitt til að gera börnum bæjarins kleift að æfa íþróttir og ástunda listastarf. Það hefur færst í vöxt að börn hefði iðkun og skipulegu íþróttastarfi við grunnskólaaldur, en þetta er þó í boði fyrir yngri börn. Býður Afturelding til að mynda upp á starf
veturinn 2019 til 2020 fyrir leikskólabörn í fimleikum, sundi, körfubolta, fótbolta, auk þess sem starfræktur öflugur íþróttaskóli barnanna í bænum, þar sem mörg börn stíga sín fyrstu skref í skipulögðu íþróttastarfi. Fjöldi iðkenda hjá Aftureldingu sem eru 4 til 5 ára eru 125 talsins haustið 2019. Í íþróttaskólanum eru að jafnaði 60 til 74 og 5 ára börn. Þannig má gera ráð fyrir að fjöldi barna sem þegar eru virk í skipulögðu íþróttastarfi sé 180 til 200. Gera má ráð fyrir að einhver börn tilheyri báðum hópum en einnig má gera ráð fyrir að frístundarávísin geti aukið enn þátttöku hópsins í skipulögðu íþróttastarfi. Lagt til að frístundarávísin fyrir 4 til 5 ára börn verði 50% af núverandi styrk fyrir 6 til 18 ára eða 25.000 krónur. Áætlaður kostnaður er á bilinu 4,5 til 5 milljónir. Önnur tillaga okkar, samráðsgátt fjárhagsáætlun. Tillagan hljóðar svo. Lagt til að þjónustu og samskiptadeild Mosfellsbæjar verði falið að undirbúa og opna samráðsgátt íbúa í tengslum við fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar fyrir árið 2021. Í samráðsgáttinni verði íbúum Mosfellsbæjar 16 ára og eldri gert kleift að koma með ábendingar og tillögur í tengslum við fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar með rafrænum hætti. Kjörnir fulltrúar munu svo hafa ábendingar frá íbúum til hliðsjónar við gerð fjárhagsáætlunar. Þjónustu og samskiptadeild verði falið að setja fram tillögur framkvæmd sem sendar verði bæjarráði til umfjöllunar ekki síðar en 1. mars 2020. Og greinargerð með þessari tillögu hljóðar svo: Fjárhagsáætlun er eitt mikilvægasta verkefni bæjarstjórnar á hverju ári og hafa flest framboð í Mosfellsbæ það á stefnuskrá sinni að efla íbúalýðræði, gagnsæi og auka aðkomu íbúa að stefnumörkun og ákvörðunartöku. Þessi aðgerð er tiltölulega ódýr miðað við þann ávinning sem af henni má hafa með beinni þátttöku íbúa Mosfellsbæjar í fjárhagsáætlunargerð. Þess má geta að Kópavogsbær fór þessa leið við fjárhagsáætlun fyrir árið 2020. Þriðja tillaga okkar hljóðar svo, og hér endurflutta tillögu að ræða frá síðasta ári, þannig að þetta aðeins að kannast við hana. Íþróttaiðkun, sjóður til styrktar börnum til íþróttar og tómstundaiðkunar. Tillaga Viðreisnar. Viðreisn í Mosfellsbæ leggur til að stofnað verði sjóður til styrktar börnum til íþrótta og tómstundaiðkunar í Mosfellsbæ. Sjóður þessi hefði til ráðstöfunar sem nemur allt að 1,5% af framlögum Mosfellsbæjar til íþróttafélaga í bænum. Úthluta væri úr sjóðnum eftir þörfum og væri úthlutunin í höndum fjölskyldusviðs Mosfellsbæjar sem setur reglur úthlutun úr sjóðnum og leggur fyrir bæjarráð. Greinargerðin með þessari tillögu hljóðar svo. Útgjöld vegna íþróttaiðkunar barna og ungmenna hefur aukist verulega en jafnframt hefur verið sýnt fram á mikilvægi íþróttaiðkunar fyrir þennan hóp. Íþróttaiðkun barna er verulega jákvæð á allan hátt og á unglingsárum hefur íþróttaiðkun jákvæð áhrif á líkamlegt ástand, andlegan og félagslegan þroska. Hún eykur ábyrga hegðun, námsárangur, trúareigingetu og styrkir traust á samfélagið. Það er því að mikilvægt að Mosfellsbær styrki íþróttastarf ungmenna í bænum. Í alþjóðlegum samanburði er Ísland, ég er að fara að línuvitna. Í skýrslu velferðarráðs er ítrekað bent á mikilvægi þess að gefa öllum unglingum kost á að stunda íþrótt óháð efnahag. Það er því líka jafn mikilvægt að huga sig að öllum börnum og þeim sem tryggður jafn aðgangur að íþróttum og tómstundum, íþróttum og tómstundum. Fjárhagsleg staða foreldra hefur áhrif á þátttöku íslenska unglinga í íþróttum samkvæmt niðurstöðu rannsóknar Ársæls Más Arnarssonar, prófessor við Háskóla Íslands. Munurinn er 8% í 7. bekk, 17% í 10. bekk á milli þeirra sem álitu fjárhagsstöðu foreldra sína vera góða og hinna sem álitu hana vera slæma. Alþjóðlegu samanburði er Ísland ekki í hag þessu leyti og eru vísbendingar að hér sé kostnaður við íþróttaiðkun barna meiri og fari hækkandi. Nú í dag hafa þeir foreldrar sem eru með tekjur undir viðmiðunarmörkum kost á því að fá styrk sem nemur 15.000 á mánuðum fyrir daggæslu barns í heimahúsi, leikskóla, skólamáltíð, frístundaheimili og íþróttaiðkun. Þessi sjóður sem hér er lagt til að verði stofnaður er líka hugsaður fyrir þá sem eru yfir þessum mörkum en hafa þó ekki tök á að styðja barnið til íþróttaiðkunar. Og
Svo það fjórða tillaga, held ég örugglega. Aðeins styttri heimasíða Mosfellsbæjar, tillagan hljóðar svo. Lagt til að heimasíða Mosfellsbæjar verði þýdd á ensku og pólsku. Hafist verið að handa upp á árs 2020 við að þýða umsóknareyðublöð og viðmót í íbúagáttinni og vinnu forgangsraða þannig að þau eyðublöð og upplýsingar sem varða þjónustu sem fólk helst sækir svo sem frístundarávísun, skólahald og félagsþjónustu, verði þýtt fyrst. Og greinargerð á öðrum ársfjórðungi þessa árs voru íbúar Mosfellsbæjar 11.780, þar af 950 erlendis ríkisborgarar. Heimasíða Mosfellsbæjar, þar sem íbúar sækja bæði þjónustu og upplýsingar þá þjónustu sem bæjarinn veitir, eingöngu á íslensku. Því hafa þeir íbúar Mosfellsbæjar sem ekki hafa íslensku á móðurmáli erfiðara vik að finna sjálfir upplýsingar réttindi sín og skyldu. Þess má geta að flest sveitarfélög eru með upplýsingar á heimasíðu sínu á ensku. Þá læt ég þessu lokið að sinni. Takk fyrir. Og þú sendir til og... Já, allt, já, fyrir, já. Þér ítara. Þegar verður allt saman. Já, Haraldur, þú ert komið í máli. Svo vel. Já, takk. Já, forseti. Það er svo bregðast við því sem hér hefur framkomið. Þessi fyrst varðandi þessar tillögur sem eru svo sem allar góðar og gjaldaverðar í sjálfum sér. Ég legg nú bara til að þeim formlegu tillögur sem fundinum hafa borist verði vísað til skoðunar hjá viðkomandi framkvæmdastjóra. Á þess að við séum svo sem eyrnamerkja það hér, bæjarstjóri getur gert það og svo komi þær þá hér til afgreiðslu að því loknu til seinni umræðu eins og aðrar tillögur sem að fundinu kann að byrjast eða koma hugsanlega upp á fundinu við síðar umræðu. Þannig að svona, ég legg til eitthvað slíka málsmeðferð eins og venjan hefur svo sem verið þegar það komið hafa tillögur hitt og þetta sem að fólki langar að gera. Ég aðeins bara hérna kom fram og var svona kannski beint til eða var svona spurningar og ég tek þá að mér að reyna að svara því. Í fyrsta lagi bæjarfulltrúi Miðflokksins að velta fyrir sér breytingu á þeirri stefnumarkandi áætlun sem lögð var fram fyrir árið 2020 og þeirri bindandi áætlun sem verið að leggja fram núna. Þannig að það vek athygli á því að það mikill munur á eðli annars vegar áætlun næsta árs og svo langtímaáætlun þar og eftir. Og sem að felst í því að áætlun næsta árs bindandi og þar af leiðandi mun ígrundaðri, þar að segja að það búið að fara í gegnum hana með launaáætlunum og öðru slíku öllu saman og reynt að gera hana þannig úr garði eins og ég nefndi hér áðan að hún væri sem nákvæmust og minnstu líkur á því að frávik frá henni yrði að ræða. En langtímaspáin áætlunin eins og ég fór í gegnum líka gerð þannig að hún gerð á miðað við óbreytt þjónustustig, þar að segja það ekki verið að leggja til einhverja breytingar á þjónustu einu eða neinu, þetta bara það þjónustustig sem þá gildi það ár sem svo áætlunin gerð. Síðan verða oft að tíðum breytingar á þjónustustigi, til að mynda erum við að auka þjónustu í þessari tilteknu áætlun, við erum að bæta við þjónustu fyrir yngstu kynslóðina, við erum að hækka frístundaávísun svo ég nefni eitthvað og dittin og dattinn, þannig að það endurspeglast í áætlunum sem við þá að gera fyrir árið 2020 en ekki í þeirri stefnumarkandi áætlun sem var lögð fyrir á sínum tíma. Þess utan sem að sú áætlun byggir á áætlunum íbúafjölgun hefur orðið meiri, hefur orðið hraðari heldur en að gerðum ráð fyrir. Og svo inn í þetta bætist náttúrulega líka hækkun launa sem að sjálfur sér ekki tekið tillit til í langtímaspánni. Þannig að
hún langtímaspáin eða áætlunin svona stefnumarkandi, gerð til þess að við svona höfum góða hugmyndum hverjar stærðargráðurnar eru, en það iðulega töluvert miklar breytingar á síðan þeirri áætlun, þeirri bindandi áætlun sem gerð fyrir árið þar á eftir og stefnumarkandi áætluninni. Ég held reyndar að núna séum kann reyndar alveg óvenju lítil. Svona án ábyrgðar held ég, en svona mér sýnist það að það oft verið meiri breytingar á þeirri áætlun sem hafa verið lagðar fram árið og svona þeirri stefnumarkandi áætlun sem hefur verið gerð, hvort sem bæði til hækkunar og lækkunar. Þannig að þetta nú svona ástæðan, þetta sem sagt lagt fram og gert með þær upplýsingar sem liggja fyrir á þeim tíma. Verðlag breytist, aðstæður í þjóðfélaginu breytast til batnaðar eða til verri vegar, þannig að þetta er ástæðan fyrir því að þetta hittir nú ekki á nákvæmlega það sem er, og mér finnst þetta svo sem ekkert mjög mikill munur. Það var gert ráð fyrir tekjum upp á 12,7 milljarða, sagði bæjarfulltrúinn, örugglega rétt, og miðað við 13,3, þetta eru 600 milljónir, eitthvað svoleiðis, 5% eða 4%, eitthvað þannig, og bara einhverjar breytingar í launavísitölu og hækkun launa eða einhverjar slíkar hlutir, 1% í því vegur ansi mikið í heildartekjustaflanum hjá Mosfellsbæ. Þannig að þetta er svona tilraun til þess að útskýra það að það er óhjákvæmilegt að það verði þarna einhver munur. Það var mikil spámennska og held ég bara hrein hundaheppni ef menn myndi hitta á þetta svona nokkurn veginn rétt. Já, fjármagnsgjöldin að lækka og það er nú bara fyrst og fremst vegna þess að vextir að lækka og væntanlega nú munur líka á verðbólguspánni, það sé að það spá minni verðbólgu. Þannig að það er nú bara ástæðan fyrir því. Það hagstæðari kjör og lánsfjármarkaði heldur en voru fyrir árið síðan. Mosfellsbær hefur ekki fengið lægri fjármögnun nokkurn tíma eins og núna. Vonandi heldur það bara áfram að lækka. Það er þannig. Skatttekjur og íbúa, já, auðvitað hafa þær hækkað frá árinu 2011 til ársins í ár. Það er náttúrulega margar ástæður fyrir því. Fyrsta lagi náttúrulega launavísitalan hækkað mjög mikið á þessum tíma, sem aldrei meira. Og svo er íbúum fjölgað, en það náttúrulega hefur ekki áhrif á skatttekjurnar á íbúa. Fyrst og fremst er þetta náttúrulega það að þegar að vel gengur í samfélaginu, þá borgar fólk meiri skatta. Þess að skattar eru hlutfallslegir. Og eftir þess að það hefur gerð með öðrum bítum þeimum til að slökkva á símanum. Spyrst afsökunar á þessu. Þá hafa tekjur í þjóðfélaginu hækkað mjög mikið og það þýðir náttúrulega það að fólk borgar meira til samfélagsins. Ekki nema að við lækkum skattaprósentuna sem að reyndar hefur verið gert eitthvað aðeins. Við þurfum að lækka fasteigna skattaprósentuna og það hefur líka verið lækkaðar hér húsnæðisprósentan þó sumum á sínum tíma hafi fundist það frekar hjákátlegt, en það var það nú samt gert. En ég hugsa að Sjálfstæðisflokkurinn sé reiðubúinn alltaf til umræðu það að þegar þetta færi gefst að lækka skatta en það þarf líka að vera skynsamur í því. Það var talað hérna vöxt á íbúð upp í 10%, ég held að það er einhver misskilningur í því að bæjarfulltrúar Miðflokksins tala núna er rétt tæplega 12.000 íbúar. Það er að segja, og eins og ég nefndi hér áðan í mínum inngangi að það var ekki að við hittum svona nokkuð vel á það hvað við áætluðum. Við áætluðum að íbúðarfjöldin er í rúmlega 12.000 á árinu í árslok 2019 og tekjuáætlunin er miðuð við þá íbúðarfjölgun sem er áætluð á árinu 2020 sem var rétt rúm 5% pluss hækkun á launavísitölu áætluð á árinu 2020 sem að sú tala kemur frá Hagstofunni. Þessar tvær tölur gera þessa 11% hækkun á skatttekjum sem að áætlunin gerir ráð fyrir. Þannig að það er einhver misskilningur það að það sé gert ráð fyrir 10% fjölgun íbúa, það er það alls ekki. Minna talan sé einhvers staðar milli
6% en það sérkjað skjal íbúaspána sem var lagt fram í bæjarráði sem fylgigagn með þessari áætlun. Það sem má lesa þessar tölur og hennar útreikning út í smáatriðunum þegar það var verið að leggja fram drög að tekjuáætlun sveitarfélagsins. Þannig að ég held að sé einhver misskilning að ræða hér. Síðan þetta eitthvað sem ég skrifa sem ég skil ekki. Þannig að ég verð að fá að skrifa það svo illa niður, ég skil ekki skriftir. Þannig að ég verð að fá hérna, það var ekki það að ég skildi ekki spurningunni, ég skildi hann þá kom en ég skil ekki hvernig ég skrifa það niður. Þannig að ég verð að fá að rifja það upp með bæjarfulltrúa Miðflokksins hvað það snerist. Það var hérna aðeins minnst á það, hérna bæjarfulltrúa Viðreisnar að Viðreisn finnst það vonbrigði að dýfan, eins og hann orðaði það, sé svona skörp. Ég nefndi það hér áðan að það væri hérna, það væri aðeins þyngra vik að gera fjárhagsáætlun fyrir árið 2020, þetta var til að mynda fyrir árið 2018 og 2019. En dýfan er nú samt ekki skarpar en það að það er verið að gera ráð fyrir því að rekstrarafgangur sveitarfélagsins sé 350 milljónir samanborið við rúmar 440 milljónir árinu 2019. Þannig að dýfan er einhverjar rúmar 90 milljónir þarna milli ára. Mér finnst það ekki skörp dýfa, bara svona persónulega. Ég man þá tíð þegar við vorum hér að gera fjárhagsáætlun eftir hrunið og þegar var búið að gera fyrsta uppkast að henni, það vantaði verið svona kringum 500 milljónir til að ná endum saman. Það var svona verkefni. Og það þurfti að stoppa í það gat með einhverjum hætti. Og það voru oft mjög fullar vikur þegar við sátum hérna við embættismennirnir og vorum að reyna að klóra okkur í höfðinu hvernig við ætlum að koma þessu heim og saman. Það þurfti ekki núna. Það þurfti engar slíkar aðgerðir, það þurfti ekki að leggjast yfir reksturinn og reyna að skera niður eða minnka þjónustu eða gera þjónustuna einhvern öðruvísi. Þannig að svona miðað við svona það að fara á einhverjum 3–4% hagvexti niður í neikvæðan hagvöxt eins og áætlað þessu ári, þá finnst mér þetta ekki skörp dýfa. Og raun og veru kannski bara að sýna það hvað sveitarfélagið og innviðir þessi eru vel undirbúnir og sterkir til þess að takast á við það ef að bjátar á eða ytri aðstæður verða með öðrum hætti. Það verði einhver rúmlega 90 milljóna munur á rekstrarafgangi sveitarfélagsins. Mér finnst mér ekki skörp dýfa sérstaklega ekki með því tilliti ef við höfum farið með sama þjónustustigið á árinu 2020 og vorum með 2019. Þá væri örugglega meiri afgangur heldur en árið 2019 því við erum að leggja í aukna þjónustu fyrir börn og svo framvegis, hækka hérna ýmislegt og svoleiðis. Þannig að það væri alveg örugglega hægt að stilla upp áætluninni með betri afgangi heldur en var áætlað í ár með því að hætta við eða fresta einhverju slíku einhverjum hlutum sem að felast í þessari áætlun. Það voru svona kannski þetta sem ég vildi segja forseti. Já, orðið laust. Sveinn Óskar hefur við orðið, gerðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, ég vil þakka svörin. Ef það er misskilningur varðandi fólksfjölgunina þá erum væntanlega í því að ég er með tölur sem að koma frá Hagstofunni og fæ ég hérna með nákvæmlega tölur með daginn í dag. Þar liggur litlu sundurinn grafinn í því og í raun og veru er ég að byggja þetta á löngum tíma og fæ það á þetta hopp en væntanlega á það Hagstofan eftir að uppfæra sína íbúatölu undir lok árs. Þar getur það legið. En já, það sem að ég vil nú fara yfir aðeins í þetta, það hafa komið hérna tillögur hækkun á frístundaávísunum til eldri borgara og ný frístundaávísun fyrir ung börn og annað slíkt sem er bara hið besta mál. Að leita leiða til þess að
koma á móti þetta fólk þegar, þegar verðlag hækkar og auka fjölbreytni í vali fyrir fólkið og koma á móti við alla fólk og annað slíkt. En mig vantar í umræðinni hérna, það eru skólarnir. Skólarnir í Mosfellsbæ, miðað við þær tölur sem ég að skoða nú, hérna frá Samtökum íslenskra sveitarfélaga. Og nú tók ég bara saman skólan í Mosfellsbæ, þar sem eru 600 börn eða fleiri, og skóla með sama stærð, þessi frá 600 börn, í Reykjavík. Og ég lít bara á kostnað á nemenda. Og sumir mættu halda að það væri að gera að halda kostnað við eftir skóla lágum á nemenda. En miðað við forsendurnar sem voru nefndar hérna áðan að stækkandi sveitarfélagi þá eykst gjöld bæjarins og skattar bæjarins með vísitölum og vexti í hagkerfinu eins og í öðru. En ef við lítum á árin 2016, 17 og 18 þá hefur bærinn dregist aftur úr varðandi fjármagn til skólana, Lágafellsskóla og Varmárskóla, miðað við aðra skóla á sambærilegum stað í Reykjavík. Ég tók þá bara saman og ég get gefið dæmi þetta. Lágafellsskóli árið 2016 var með kostnað á nemendum 1,3 milljónir og Varmárskóli sambærilegur. Þarna var bærinn nokkurn veginn á pari við Reykjavíkurskólana nema Langárskóla sem fekk 1,5. 2017 erum við að sjá að þarna byrja Varmárskóli og Lágafellsskóli að dragast aftur. Sem sé að kostnaður ber nemenda, því ég geri mig grein fyrir því og ég held að allir geri það. Þetta á að vera að fylgjast dálítið að. Vegna þess að þetta starfaflokkar skólana sambærilegir og ætti að fylgjast nokkurn veginn að þessu tölur. En það gerir ekki árið 2017. Þá Lágafellsskóli og Varmárskóli með 1,4 milljónir í framlög. Á meðan til dæmis Árbæjarskóli með 1,6, 1,7 í Langárskóla og 1,5 í Seljaskóla. Á 2018 Lágafellsskóli aðeins að fara úr 1,4 í 1,49 milljónir á nemenda. Á meðan Árbæjarskóli kom með 1,7 milljónir. Svo Langárskóli kom með 1,6, 1,8 Norðlingaskóli og Seljaskóli 1,5 og Varmárskóli með 1,4. Minni Lágafellsskóli. Auðvitað þetta alltaf hreyfing. Fækkun í bekkjum, stækkandi skóli og allur gangur. En þarna ég að sjá nokkra skóli í einu. Það getur ekki verið annað en minni framlög inn í skólakerfið í Mosfellsbæ. Þetta, ef maður lítur á laun og launagjöld, þá sér maður þetta einnig þar. Það getur líka verið varðandi aldurssamsetningu starfsmanna og annars slíkt. Ég skil það, kannast við það. Að það getur verið minni starfsskylda á einstaklega kennurum sem hafa starfað lengi, eins og í Aldarskóla eins og Varmárskóla. Nú, en það breytir því ekki að þegar fulltrúar komu upp með tillögur frístundaráherslunir til þess að stunda sport, þá skiptir það máli, lýðheilsumál. En ef að grunnstoðirnar í samfélaginu, það sem lagaleg skylda að sinna, eins og skólarnir, grunnskólarnir, að dragast aftur úr með einhverjum hætti, bara einfaldlega varðandi framlög á nemenda, þá verðum við að fara aðeins að hugsa okkar gang. Nú þekki ég ekki tölurnar frá 2019. Það hefur heilmikið verið framkvæmt innan skólana bara út frá viðhaldi. En erum að sjá metnað sveitarfélags til þess að gera betur? Það í gangi í þessu sveitarfélagi? Ég veit að við viljum öll gera vel, en það nóg? Og þessar tölur benda til þess
að við þurfum eitthvað að skoða þessa hlið. Þetta tengist bara einfaldlega það að vera samkeppnishæf. Börnin komi sterkar út. Ég man eftir því að Ölfusuáætlunin var skorin niður úr Varmárskóla af því að hún var kostnaðarliður. Það varð að skera niður og sú arðsemiskrafa eða krafa kemur hérna. Ölfusuáætlunin var sögð líka að vera úrelt, gamaldags. Það kann að vera, en það kom ekkert í staðinn sem virðist vera að taka almennilega á þessu með einhvers konar gæðastjórnun. Við erum vissulega með greiningu og ráðgjöf sem er að taka út málefnin, en það kemur í ljós að við þurfum að gera betur í skólanum á mörgum sviðum. En það er bara eitt sem að það skiptir máli. Hvert einasta ár barns er gríðarlegt verðmætt. Hvert einasta ár barns. Og ef að heilu kynslóðina fari í gegn á lágmarki í rekstri, þá getur það bitnað einhvers staðar niður. Þess vegna segi ég að við verðum að leita leiða til þess að setja okkur markmið meiri metnað. Ennþá meiri metnað. Og það gerist með því að leita leiða til þess að auka til dæmis á gæði þjónustunnar sem veitt er ennþá frekar en hún er. Það er ekki verið að segja að hún sé léleg, að segja það megi bæta. Ávallt má gott bæta. En þessar tölur, eins og við vitum og hefur verið rætt hérna af bæjarstjórunum, að það er aukin gjöld vegna fjölgun fólks í bænum. Það er eðlilegar ástæður fyrir mörgum þessum þáttum sem að er að breytast í umhverfinu. Og langtíma áætlanir eru aðeins á meira skjön en skammtíma áætlanir. Það er eðlilegt. En þetta eru staðreyndir liðins tíma sem ég er með fyrir fram. Þetta er engin spá. Spáin segir bara, Varmárskóli er að draga úr framlögum á nemanda. Það bara segir það. Kostnaður á nemanda er að dragast aftur úr þessum skólum sem ég er hérna að bera með samvegi. Yfir 600 Reykjavík. Má velja úr þessu fram og tilbaka önnur sveitafélög og hugsanlega að finna aðra sem að eru með ennþá minni fram. En metnaðarfullt sveitafélag, það setur sér markmið hærra en svo lægsta. Og enn hærra. Jafnvel að gera markaðsáætlun og annað slíkt til þess að hvetja starfsfólk til að koma í ný verkefni í skólanum. Það er svo margt hægt að gera. En þetta er grunnþörfi barna og þetta er skylda. Og þegar við lítum á þetta, þá er ekkert sem kemur í staðinn fyrir gott nám. Ekkert. Gott nám, einstaklings og grunnnám skiptir gríðarlega miklu máli. En ég ætla að benda á eitt sem að vakti athygli mína núna nýlega, sem er mjög ánægjulegt efni. Ég heimsótti verkstæði hérna í bænum, forseti, og hljóði salinn. Heimsótti verkstæði hérna í bænum og þar voru nemendur úr Varmárskóla með ungt fólk sem fór að skoða 100% atvinnumanna verkstæði. Það var frábært. Hvers vegna? Það er verkþekkingin sem hefur verið að koma á að kynna fólki vegna þess að okkur vantar fólki í þessa grein. Það er bara hið besta mál. En peningarnir sem við leggjum þarna inn, þeir hafa alltaf áhrif. Fjármagnið sem við leggjum í skólana. Og við verðum að gæta þessum frjókornum í okkar samfélagi. Við erum að setja mikið í íþróttina. En við verðum að sinna skyldum sem eru skólan. Við erum að gera minna en hugsanlega þeir bestu. Og ég bara sætti mikið við það. Og þess vegna myndi ég vilja sjá, af því að þetta eru 2018 tölur sem ég er með, sem er bara síðasti reikningur, sjá
hvernig þetta verður að þróast núna út þetta ár, hvernig þessi liðir, sem sé kostnaður og nemendur að þróast fyrir næstu umræðu, hvort að þetta hefur eitthvað bæst í og í annan stað, hvað má sjá fyrir 2020, hvað þessar liðir að kostnaður fyrir nemenda í þessum skólum. Og þá erum við ekki að tala um viðhald og fasteignir, við erum bara að tala um skólastarfið. Við erum að tala um hugsanlega fleiri sérkennara. Við erum að tala um hugsanlega, til þess að vera metnaðarfull, kalla fyrir út greiningar sjálf og borga bara fyrir það. Við erum ekki að láta fólki bíða eftir greining og annars slíkt. Og það skiptir máli vegna þess að greiningarstöðin tekur langan tíma að klára greiningar í dag. Og það hefur farið yfir ár, að mér skilst. Við getum gert svo miklu meira í þessum liðum. Og sérstaklega þegar vel árar. En ekki vegna þess að þetta sé gæluverkefni, þetta er skylda. Já, orðið er Östum, fjárhagsáætlunar. Kolbrún Þorsteinsdóttir er það hóðið, gjör svo velkominn. Já, takk forseti. Ég kem hér upp undir liðnum umræðum fjárhagsáætlun. Við erum mjög áhugavert að hlusta á hér tillögur sem hafa komið frá fulltrúum í minnihlutanum og allt er þær góðar og áhugaverðar. Og allir á því að við ætlum að halda áfram að þróa þennan bæ og efla á allar stoðir sem er mjög ánægilegt. Ég sem formaður fræðslunefndar horfi náttúrulega svolítið mikið, horfi mest til skólana. Eins og fram hefur komið þá eru náttúrulega útgjöldin, það fara 50% af útgjöldum sveitarfélagsins fara í fræðslumálin og það er náttúrulega, sýnir það að við þurfum og erum að standa vörð um þessa þjónustu. Ég vil bara segja að svona með við svona síðustu ár, bæðið horfið kannski 2 ár aftur, eða nokkur ár aftur tilbaka og svo hvernig við horfum fram á við að þá held ég einmitt að skólarnir okkar séu í fókus og við séum að leggja mikla áherslu á að bæta stöðugt úr. Það náttúrulega kallað stöðugt á meiri þjónustu og skólinn er bara lifandi stofnanir. Skólarnir eru lifandi stofnanir. Það er stöðugt að vera að skoða hvernig við getum gert betur, á hvað kallar nútíminn, hvernig getum við breytt, hver eru þarfir nemenda í dag og sem betur fer að þá erum við að horfa miklu meira til þarfa nemenda heldur var gert hér á árum áður. Ég er ekki endilega talskona mikillar sérkennslu. Ég vil miklu frekar sjá fjölbreytta kennsluhætti, stuðninginn í bekk og annað slíkt sem á ekkert að þurfa, sem að er svona, mér finnst vera eðlilegri nálgun í kennslu. Það er kallað eftir aukinni sérkennslu en mér finnst samt svona sú rödd að hafa aðeins, þær raddir hafa aðeins þagnað núna vegna þess að ég held bara að nýju skólarnir séu að mæta þörfum nemenda mun betur bara inn í kennslustofunni og skólarnir eins og Helgaverskóli og svona nýstárlega byggingar þar sem að hægt að mæta börnum inn í stofunni með sínum kennara frekar en að draga þá eitthvað afsíðis og kenna þeim þar. Eins og fram kemur í þessari áætlun að þá erum við að markmið okkar að lækka leikskólagjöldin, fjölga stöðugjöldum eins og bæjarstjóri tók hérna fram áðan í tónlistarskólunum sem er mjög mikilvægt. Við erum að bæta í tæknina og fjölga ungbarnadeildum, ég kannski ekki farið við þetta allt saman en þið sáu bara hvað og heyrðuð hverjar áherslurnar eru. Ég veit ekki alveg með ræðu hér síðasta bæjarfulltrúa hvar við erum að skera niður í skólanum okkar. Ég veit ekki hvar það ætti að vera, það verður kannski áhugavert að skoða það. En hér var nefnt Olnbogsaráætlunin, já, hún er bara úrelt og hún er bara ekki lengur, við líðum svo mikið í mörgum skólum. Það er bara nýjir hlutir sem áherslurnar eru á. Það er bara samskiptaáætlun, það er bara forvarnir gegn einelti með öðrum hætti heldur en það bregðast við þegar allt er orðið vont.
á Ölfusaráætlunin var miklu meira þannig að þegar börnin, þegar allt var komið í óefni þá var brugðist við með þeim hætti og það bara enginn að gera það í dag. Ég get bara, eða fáir held ég get fullir það. Við erum miklu meira í forvörnum alla daga, í því að kenna börnum góð og heilbrigð samskipti. Og mér þætti miklu nær og ég veit að við höfum haft það í huga að hér verður bara búin til samskiptastefna hér sem allir skólarnir okkar geta farið eftir. Það væri til dæmis mjög bara heilbrigt og bærinn myndi gera sér svona, við myndum öll finna einhvern vinnuhóp sem kemur að því að gera hér heilbriða og góða samskiptastefnu. Kasta því bara svona fram, ég veit að það ætti ekki að þurfa að kosta hennar peninga en ég vildi miklu frekar sjá eitthvað slíkt heldur en einhverja löngu úrelta Ölfusaráætlun. En hún var góð og gild á sínum tíma og síðan náttúrulega bara breytast hlutirnir. En varðandi kostnaðinn á hvern nemanda, þetta náttúrulega alveg eins og að bera saman appelsínu og epli. Það bara eftir hvernig skólinn samsettur, hverjir eru þarfir nemendanna og annað slíkt og ég held að við eigum að örugglega Íslandsmet í því að efla stoðþjónustuna inn í Varmárskóla til dæmis og koma þar að óskum kennara og þeirra sem eru með nemendurnar í sínu fangi alla daga eru vita hverja þarfir þeirra nemendur eru. Að þá held ég að það fáir skólar sem hafa eflt stoðþjónustuna jafn mikið og til dæmis niðri í Varmárskóla. Þannig að það bara, þetta reikniformúla sem notuð, ég veit það, varðandi kostnað fyrir nemenda en það margt sem kemur inn í það. Þannig við skulum ekki vera að kasta því hér fram að við séum að gera eitthvað verr í skólamálum heldur en aðrir skólar sem við erum að fjara okkur saman við. Þetta bara mjög, þessi bara ekki saman, það var alltaf að bera þetta saman um það hvernig, við þurfum að bera algjörlega saman bara hvernig hver veit skóli og þetta bara, mér finnst bara ekki gott að sitja undir því að við séum að gera eitthvað verr en aðrir skólar og verr en önnur sveitarfélög. Það bara langt frá því. Annars bara vildi ég segja að ég sem formaður fræðslunefndar, ég náttúrulega í miklum samskiptum við mitt svið. Ég horfi er í allt árið kring, þá ég í samskiptum við starfsfólkið, við ræðum saman hvernig staðan á sviðinu, hvað þarf að gera betur, þarf að bæta í stöðugildi, þarf að efla eitthvað kennsluráðgjöf út í skólunum og þetta eru við sem formenn okkar nefnda eigum að vera í samskiptum við sviði, við að vita nákvæmlega hvað að gerast á sviðinu, koma upp vandi, þá tölum við okkar fólk inn á sviði eins og ég tala við Lindu Ungart sem er framkvæmdastjóri fræðslusviðs, ég á miklum og góðum samskiptum við hann og annað starfsfólk sem síðan skila sér inn í nefndina, þar ræðir nefndin málin sem vandan sem kemur upp, það sem þarf að ræða. Og það finnst mér vera hlutverk okkar formanna nefndanna. Við eigum að vera í góðum samskiptum við okkar sviðsstjóra og vita hvernig hjarta slær á sviðinu og hvað að gerast í hvað að gerast kannski ekki í daglegu starfi starfsmannina en svona vita sirka hvað að gerast inn á sviðunum og ef okkur líst ekki á að eitthvað sem að gerast þar þá sjálfsögðu bara heyrum við í okkur fólki og ræðum það og spurjum. Það bara þannig sem þetta á að gerast. Annars finnst við góða þessar áherslur varðandi leikskólamálin. Við erum búin að horfa mikið til grunnskólana síðustu ár, efla þá og ekki veitt af í þessum sístækkandi sveitarfélagi og aldeilis þurft að bregðast við varðandi skólamálin. Leikskólamálin myndi ég vilja sjá bara fókusar svolítið á þau í þessari fjárhagsáætlun og á nægu að taka þar varðandi ýmislegt sem hefur komið fram á síðasta ári hvernig við megum efla leikskólan okkar betur í áformhaldinu. Þannig að þessu sögðu þá langar við bara til að þakka fyrir líka þessa miklu vinnu sem hefur verið unnin og held áfram bara hlakka til næsta árs í að starfa áfram á fræðslumálunum, efla skólamálin í Mosfellsbæ. Það nægu að taka, við ætlum að endurskoða skólastefnuna og þar kom tillaga að nýju nafni á stefnuna strax sem maður langar til að segja ykkur frá sem menntastefna Mosfellsbæjar sem ég finnst vera mjög svona lýsandi það hvernig við viljum sjá bara menntasamfélagið Mosfellsbæ eflast. Og já, ég held ekki fleiri sem ég vil koma að sinni en
Þetta er allt bara mjög ánægilegt þrátt fyrir það að þar sé niðursveifla og þá er eins og bæjarstjóri tók fram að við erum tilbúin í hana. Við eigum alltaf að vera tilbúin í niðursveiflu. Og ég minnist líka áranna þegar við vorum að loka hérna 200 milljón króna götum sem að kom í kreppunni ár eftir ár. Það er ekki saman að líkja að vinna að fjárhagsáætlun við þessar aðstæður, jafnvel þó niðursveifla sé einhver núna. Að þá fannst mér nánast sko, við þurftum að fara enn gætilegra í síðastliðin 2-3 ár þegar uppsveiflan var mikil. Það er líka hættulegt að missa þessi svolítið þá. Þannig að það er bara gott að við öndum hann í maga og stígum alltaf hvert skref varlega í við gerð fjárhagsáætlunar. Þannig ég þakka fyrir mig, forseti. Já, Lovísa Jónsdóttir, þú beðum orðið. Gjörðu svo vel, Lovísa. Það var ágætt við að hófum umræðum skólamál. Ég glemdi hérna með einhverjum tillögu. Það var eins og fór línu skjalavill. Við erum með tillögu sem var á skólan sem hefur titilinn Samfelldur skóladagur fyrir alla nemendur 1–9 ára og 200 daga skóli. Tillagan er svo að hafinn verði undirbúningur af því að veita öllum nemendum 1–4 bekkjar í Mosfellsbæ tækifæri á samfelldum skóladegi og að skólaári verði 200 dagar í öllum skólum Mosfellsbæ. Og greinargerð með þessari tillögu er svo hljóðandi. Nú eru 2 skólar í Mosfellsbæ, heilsárs- og heilsdagsskólar, Krikaskóli og Helgafellsskóli. Þetta fyrirkomulag hefur mælst vel fyrir og gengið vel enda í takt við nútíma þarfir fólks, þar sem meiri samhljómur er milli atvinnulífsins og þessara skóla. Hér er lagt til að hafinn verði undirbúningur af því að veita öllum nemendum í skólum Mosfellsbæ sama tækifæri og nemendur í Krika- og Helgafellsskóla hafa. Undirbúningsvinnan felist í því að taka út húsnæði og skólastarf Laugavallsskóla og Varmárskóla, áætla kostnað við þessa innleiðingu og hversu langan tíma þarf til þess að innleiða breytinguna og hefja samráð við hagsmunaaðila í skólunum. Takk. Og þetta verður sent ritara. Takk. Ja. Nú, fleiri hafa ekki fast í hljóðs fjárhagsáætlun fyrir umræðu. Það sem liggur fyrir er að afgreiða hana og ég ætla nú bara að lesa það upp á tillögu mína hérna og standa á fætur. Ég legg til að tillögurnar sem hér hafa komið fram verði sendar til umsagnar þar sem er eiga best heima hér í kerfinu og komið síðan til afgreiðslu hér í seinni umræðu. Þetta eru 4 tillögur frá S-lista og 5 tillögur frá C-lista. Auk þess legg ég til að seinni umræðu verði 27. nóvember sem við höfum það formlegt. Það er eftir tæpa mánuð og þá verði á þeim fundi einnig tekið ákvörðun útsvar. Ég mæli með því að við bara greiðum atkvæði þessa tillögu mína og þeir sem samþykkja þessa tillögun eru bara rétt upp hönd. Við erum samþykkt með 9 atkvæðum. Að þessu tilefni þá ætla forseti að gera stutt fundarhlé. Er einhverjar brösniðar einhvers staðar í húsinu? Þá veit almenningur það. Brösniðar.
Já, við hefjum þá fund á 9 og næst tökum við fyrir fundargerðir frá bæjarráði, 2 eins og ofta er. Bæjarráð hélt fund 17. október síðastliðinn, það fundum við 1417 og þar voru 9 mál á dagskrá, því ekki orðið laust. Og það biður enginn um orðið og þá er umræðum lokið og við göngum þá til atkvæða. Þeir sem staðfesta þessa fundargerð eru Benni Rétturpönd. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er fundargerð bæjarráðsins síðari í kvöld, 24. október, fundur númer 1418. Það eru líka 9 mál á dagskrá, ekki orðið laust. Þá fundargerð. Ég ætla að taka sjálfur til máls þá eitt mál sem er hér númer 5. Titillinn heitir Karlar í skúrum, eða skúrnum á því hvað þau vera. Samstarf Mosfellsbæjar Rauða kross Íslands. Þetta er fólki í því að samstarf þetta Rauða krossins og bæjarins er fólki í því að finna svona tómstundir eða aðstöð fyrir tómstundir fyrir karlmenn, eldri karlmenn hér í bænum. Það virðist vera rætast úr þessu. Þetta er gert á nokkrum stöðum á landinu, meðan í Hafnarfirði minni mig og Breiðholti og Vestrafjörðum og hefur bara verið vinsælt á þessum stöðum og ég held að þetta geti verið mjög vel til fundið hér og það er svona ákveðið húsnæði sem er svona verið að skoða sérstaklega. Ég vona að það verði að veruleika. Þetta var 5. mál, en orðið er laust um þetta mál eða önnur mál sem eru þarna. Og kannski aðeins. Já, einhver sem veit að það er að 5. mál. Nei. Einhver sem veit að 5. mál, það virðist ekki vera að gera svo vel annars yfir. Forseti, eins og ég var búin að taka til máls undir 15 máli og ég var neyfið en ég ætla samt að leyfa mér að segja bara að ég lýsa ánægju minni með það verkefni. Ég held að það geti verið til mikill heilla fyrir sveitarfélagið en ég ætla að koma hingað upp undir máli, já, undir hvaða máli? Undir máli númer 2, skólaþing sveitarfélaga. Sko eins og ég skil þetta, sko þá er þetta hvatning frá sambandinu sko um að senda, opna þetta bara hérna, hvað þess að sveitarfélag hvetur til þess að séu sendir fulltrúar úr ungmennaráðum inn á skólaþingið og skólaþingið er haldið hérna 4. nóvember og það voru sendar spurningar til ungmennaráða og spurningarnar eru fylgja hér undir og bara ágætu spurningar og ég ætla ekki að fara að tjá mig sérstaklega um þær en það sem ég ætlaði að fór bara að velta fyrir mig þegar ég fór að lesa þetta betur það er samþykkt með 3 atkvæðum í bæjarráðinu að vísa erindi til umsagnar og afgreiðslu tómstundafulltrúa af hverju er þessi ekki vísa til ungmennaráðsins? Ég var svona að velta því fyrir mig, af hverju það var gert, af hverju þetta var ekki sendt til ungmennaráðs en heldur til afgreiðslu tómstundafulltrúa þá virðist vera án aðkomu ungmennaráðsins. Bara spekulasjón. Haraldur, það er beina spurningu sem það? Ég er bara að bregðast við þessu. Alveg réttmætt spekulasjónið að vangavelta. Og ástæðan fyrir þetta var gert svona var svo að þetta bréfið nú dagsett 15. september en það barst nú ekki hingað hús fyrir þarna rétt fyrir þennan bæjarráðsfund frá sambandinu, að minnst kosti finnst það ekki hér og það er engin það kom ekki hingað fyrir enn á og þessu var vísað til tómstundafulltrúar til þess að hún gæti komið á fundi í ungmennaráði. Því að þessu verið vísað beint í ungmennaráðið þá hefði það ekki gerst vegna þess að með einum öðrum hætti geta allavega haft samráð við fulltrúa í ungmennaráði. Af því að tíminn var svo knappur.
Það var svona hugmyndafræðin í því. Hann er sögðu örugglega verið vísað til Ungarás eða þau voru komið þarna 15. september. Einhver sem vil ræða þetta mál nummer 2. Stefán Ómar, gjör svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Já, ég ætlaði einmitt að koma upp undir þessu máli og þegar ég las þetta sko, þá þóttist ég nú lesi í það að fyrsta tómstundarfulltrúa var falið þetta, að hún myndi náttúrulega kalla til ungmennaráðið og nú erum við búin að fá staðfestingu á því að það er bara gott. Það er laust. Bæjarráðsfundur 1418. Kolbrún hefur við orðið. Við höfum lokið mál nummer 2 eða hvað? Nei, Annað mál. Gjör svo vel, Kolbrún. Já, forseti, mig langar að koma upp undir mál nr. 37 sem er varðandi rekstrarbeiðni, sem sagt umsókn og rekstrarleyfi hjá á tilteknu fyrirtæki hér, Mosó Grill, sem er nú svona stærsta hérna, stór verslun hér í bænum. Ástæðan fyrir því ég kem hérna upp er bara svo að eins og við höfum rætt hér áður er að við höfum verið í smá vandræðum með ákveðna hluti sem er veipið í okkar söluturnum og þannig að við fólum lögmanni eins og kemur fram í bókunni um að skrifa umsögn og með það í svona fyrir augum að það verður svona nýr eigandi, mér skilst það ég held að þessi nýr eigandi af þessu fyrirtæki fari nú eftir lögum og reglum sem að búið að, var allavega fyrri eigandi, ég held ég sé að fara rétt með þessi nýr eigandi tókst nú ekki að gera alveg en þarna það skilti verið tekið niður og það verði bara gert og verði bara lítið út eins og þetta á að lítið út. Við þurfum ekki að standa hér aftur og þurfum að efast það að fyrirtækin hér í bænum sé ekki að fara lögum og séu jafnvel að selja unglingunum okkar veip undir lögaldri. Ég ætla bara að segja þetta bara eins og þetta blasir við okkur stundum og mér finnst það bara algjörlega óþolandi að fyrirtækin hér í bænum get ekki farið eftir lögum og reglum og tekið, það get nú ekki, ég bara boðist til þess sjálf að taka stig á skrota skilti niður, ég skil ekki hver vandræðin eru við það. Og hér jafnvel í þessu húsi sé verið að selja börnum undir lögaldri, þannig að þetta er bara ekkert hægt og þetta er bara að stoppa og ég skil ekki akkur er ekki hægt að fara eftir lögum og reglum hér. Og við erum að berjast ykkur á forvarnir og við erum að berjast þetta með unglingan okkar og þó að, allir segja náttúrulega og við vitum öll að ást og umhyggja foreldrarna sé nú sterkasta forvarnin en við viljum nú samt að krafan er náttúrulega skólarnir hlúa börnunum okkur að sveitafélagið á að gera það og svo hafa þið bara aðgang hér að einhverju veipi og drasli hérna í búðunum okkar eins og ekkert sé. Þannig ég er verulega pirruð út af þessu og ég vona og ég óska nýjum eiganda góðs gengis og reksturinn gangi vel en þetta verður bara að stoppa hérna frá. Það er bara mín skilaboð til nýs eiganda, annars bara komi hún fagnandi þessi eigandi og reki sitt fyrirtæki með sóma og þannig á það að vera. Og þannig viljum við Mosfellingar hafa það. Takk. Orðið 7. mál, Mosó Grill umsagnarbeiðni vegna nýs rekstrarleyfis heiti það. Vilja bæjarfulltrúar ræða einhver önnur mál þarna, þessari fundargerð, bæjarráðs, svo virðist ekki vera, þá göngum við til atkvæða, þess að staðfesta þessa fundargerð en þrýstu bóð með sér. Það er staðfest með 9 atkvæðum. Þá fórum við í nefndirnar, það eru 5 fundargerð frá nefndum, fjölskyldunefnd, fræðslunefnd, 2 frá skipulagsnefnd og síðan umhverfisnefnd. Tökum við það í þessari röð. Fjölskyldunefnd Mosfellsbæjar hélt fund 15. október síðastliðinn. Það var fundur nr. 286. Orðið laust. Ákveðið þessi engin ljós, þá er umræðan lokið við þessa fundargerð, við göngum til atkvæða, þessi staðfesta hana eru beinir rétt upp hönd. Staðfest með 9 atkvæðum. Þá er það fræðslunefndin, þar voru 3 mál á dagskrá á fundi nr. 368, það er haldinn 23. október síðastliðinn, orðið laust. Kolbrún hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Kolbrún. Já, forseti, við langar til að koma upp undir mál nr. 3. Það er handbók varðandi móttöku barna af erlendu bergi brotnum sem hefur fjölgað alltaf mikið í okkar sveitafélagi og upp á skólum. Þarna liggur fyrir handbók sem hefur unnin hér meðal annars af starfsmanni hérna okkar fræðslusviði
Ég ætla bara að vekja athygli á þessu skjali. Þetta er hérna metnaðarfullt og góð og öflugt, bara góð handbók móttöku nýbúa og alls konar jafnvel snúbúa og hvað þau heita börnin sem komum tilbaka eftir að hafa verið lengi í útlöndum og hérna þurfa kannski aðeins að fóta sig í nýju lífi í okkar sveitarfélagi. Þannig að ég vildi svona kannski bara aðeins vekja athygli ykkar á þessari handbóku sem að kennararnir sem að koma að kennslu þessara barna hafa í höndum sér núna og þetta er alls konar líka til stuðnings við fjölskyldurnar og ýmislegt og mér líst bara ákaflega vel á þessa handbók. Anna Sigríður, þriðja mál, gjörðu svo vel. Forseti, já, ég kem undir sama máli og vil taka undir með formanni fræðslunefndar. Það er ákaflega ánægjulegt að þessi handbók skuli vera komin út vegna þess að börnum af erlendu bergi hvernig fer ég? Erlendu bergi brotnum. Hvað heitir? Brotnum. Nei, það er ekki rétt. Jæja, börn sem ekki eru fædd og uppalin í Mosfellsbæ, þeim hefur fjölgað hér í skólunum og þau koma víða að og mörg þeirra hafa ekki íslensku að móðurmáli. Þetta var nokkrar setningar til þess að forðast að beygja vitlaust og það er náttúrulega afskaplega mikilvægt að við tryggjum eins og verða má að öll börn sitji við sama borð og fái sams konar þjónustu og foreldrar þeirra fái sams konar leiðbeiningar og þjónustu þegar í skólunum okkar og það sé búið að gefa út svona handbók allavega, ég ætla ekki kannski að segja tryggja, en allavega að gera það verkum að vinnulagið á að vera samræmt og við getum þá fyrst með því að svo sé og fólk getur þá séð hvernig á að standa að þessum hlutum. Og já, aðalatriðið var bara að lýsa ánægju mínu með að þessi handbók skuli vera komin út. Takk. Fleiri sem vilja ræða þriðja mál? Eða einhver önnur mál þannig að það voru 3 mál á dagskrá. Svo ekki, þá göngum við til atkvæði þessa fundargerð, fræðslunefndar frá nr. 368, þeir sem staðfesta hana eru byrjað réttu pönd, samþykkt með 9 atkvæðum. Þá förum við í fundargerð skipulagsnefndar. Fyrri fundurinn var haldinn 18. október, hann var nr. 499, þar var aðeins 1 mál á dagskrá, aðalskipulag Mosfellsbæjar, endurskoðun, voruð laust það mál. Sveinn Óskar hefur beðið málið, gjörðu svo vel. Forseti, tölvan náði slökk á sér að leiðninga en ég man nú nokkurn veginn efni málsins. Þetta náttúrulega fylgiskjal sem fylgir hérna og ég skoðaði hérna íbúðaþróunina sem í þessu fylgiskjali. Íbúðaþróun í þessu fylgiskjali ekki samræmi við þá íbúðaþróun sem kemur fram í fjárhagsáætlun sem var rætt hérna. Það rætt þar ákveðna fjölgun, auðvitað þetta alltaf innan skekkjumarka, en ég ekki að sjá kúrfuna í þessu fylgiskjali falla vel að þeirri tölu sem gefin var upp hérna áðan varðandi fjárhagsáætlun. Hún kannski meira í ætt við 6% fjölgun sem ég áætlaði með við meðaltal síðustu 3 ára. Þannig að það einhver skekkjumörk í þessu vissulega, en ég vildi bara benda á það að mér fannst þetta dálítið að skjömi það sem við rættum á þann, en við vilt fá kannski eitthvað svör í því. Haraldur hefur beðið málið, gjörðu svo vel. Já, það er alveg rétt, það ekki samræmi milli þess sem var í þessari og í þessari íbúðarspá við gildandi aðskipulagi, þess vegna hefur það að endurskoða meðal annars. Þannig að þetta var spáin sem var gerð þarna fyrir undanbil 10 árum síðan. Hún hefur ekki staðist. Það voruð miklu meiri fjölgun í bærum heldur en þessi spá gerði ráð fyrir. Og hvort mönnum finnst það gott eða slæmt, þá það bara þannig. Og það eitt af því sem vantilega þarf að ræða við endurskoðun aðalskipulags, það að fara í gegnum íbúðarspána og reyna að setja hana, byrja á því að setja hana núllstillana, þar að segja setja íbúafjöldan eins og hann í dag miðað við kúlfuna eins og með héldún yrði. En íbúafjölgun í Mosfellsbæ hefur orðið meiri heldur en
áætlanir að skipulagsstjórinn á fyrir. Og það er laust. Umræðum er lokið þessa fundargerð. Við göngum við atkvæði þeir sem staðfesta þessa fundargerð. Skipulagsnefndar er rétt upp hönd. Þorgeir Ásgeir. Skipulagsnefndin. Það er staðfest með nýjákvæðum. Það var öllu fleiri mál á dagskrá hjá skipulagsnefnd sem hélt sinn fund númer 500. Þetta er kallað. Sá fundur var haldinn 25. október síðastliðinn og ég gef orðið laust þessa fundargerð. Og við segðum þetta nú ríkja svo vel. Ég kem hérna upp undir lið nummer 3, 7-3 þá, Ástur-Sólvíkurgata. Það sem ég er að velta fyrir mér hérna er að niðurstaða skipulagsnefndar er tilkynnt sem að nefndin samþykkja meðhöndla erindi samkvæmt 3. málsgrein 43. greinar skipulagslaga. Gott og vel, það er ekki allir sem er eins og ég að nenna að fara á vef Alþingis að lesa hvað stendur í 3. málsgrein 43. greinar, en ég bara velti fyrir mér í anda gagnsærrar stjórnsýslu af hverju við tökum ekki fram í niðurstöðunni sjálfri hvað þetta þýðir, hvernig er verið að afgreiða. Þetta er kannski alltaf gert svona, en ég er að njóta myndi í fyrsta skipti og þess vegna spyr ég. Takk. Ásgeir, ræðstu þessu. Gjörðu svo vel. Já, ég kem hér undir lið númer 7-3, Ástur-Sólvíkurgata 2-12 breyting á deiliskipulagi. Það er hefð fyrir því og búið að vera ábyggilega síðan þessi ágæta grein í skipulagslögunum var sett að geta meðhöndlað mál með þeim hætti. Hvort að það eigi að bæta við þetta, þar sem að það kemur nú fram í erindinu hvað er verið að biðja að þetta sé samþykkt en það kemur enda fram að skipulagsnefnd samþykkir að meðhöndla erindið samkvæmt 3. málsgrein, en það mætti að gera það, ég veit ekki hvernig við ættum að orða það, erindið sé samþykkt og verði meðhöndla samkvæmt 3. málsgrein, en við getum ekki fara að útskýra þessar greinar í bókunum, það held ég að sé ekki gott. En þessi 3. málsgrein 43. greinar skipulagslaga, hún segir til að þegar minni háttar skipulagsbreytingu er að ræða sem hefur ekki áhrif á nágranna eða umhverfi eða annað slíkt, þá sé hægt að meðhöndla svona erindi með þeim hætti og algjör snilldargrein sem að hjálpar skipulagsyfirvöldum og skipulagsnefnd að afgreiða svona minni háttar erindi hratt og auðveldlega fyrir alla. Þannig að hvort að við ættum að breyta þessu orðalagi eitthvað örlítið að það er bara eitthvað sem við skoðum. Takk fyrir. Þeir sem vilja ræða þetta 3. mál. Þú voru ekki eitthvað sem bæjarfulltrúar vilja ræða við þessa fundargerð. Ekki viðbótina. Þú var þarna. Þú veist það, Björnsvöld. Það er svo mörg mál í þessari fundargerð að það er betra að koma bara upp í tvennu lagi. Þetta er mál nr. 7-10, þverholt 6, breyting á lóðamörkum. Það sem að mig langar svolítið að vita er það að þegar að svona erind er að ræða, hvort að bærinn sé með einhverja stefnu í því, hvort að því að þarna er verið að tala um að stækka lóðina til samræmis við deiliskipulag, því það eign þessa fasteignaeiganda hér stækkar, hvort að það kom einhver greiðsla til eða gatnagerðargjöld eða hvort það sé bara lóðarlega, hvort það sé einhver stefna í því, er eitthvað sem gildir svona mál, svona beiðnir, hverja reglur? Ásgeir Sveinsson, 10. mál, gjörðu svo vel. Það er 10. mál 2-6 breyting á lóðamörkum.
Hér er að ræða beiðni frá fyrirtæki sem er með rekstur á þessari lóð og það sem að máli snýst að það er misræmi milli lóðablaðs og gildandi deiliskipulags sem að þeir eru að vekja athygli á og það sem að skipulagsnefnd gerir er að við einfaldlega metum það sem fagnefnd hvort að þetta sé eitthvað sem að við setjum út á varðandi skipulagslega þáttinn en síðan þurfum við bara einfaldlega að gera samkvæmt stjórnsýslunni að vísa þessu til bæjarráðs vegna þess að skipulagsnefnd getur ekki tekið ákvörðunar að stækka lóðir hérna í bænum og það er þá auðvitað bæjarráðs að taka ákvörðun það hvort að þetta sé eitthvað sem að verður ákveðið að gera og ef að það verður ákveðið að þessi lóðir er stækkuð með þessum hætti og hún þá gerð í samræmi við það gildandi deiliskipulag sem er núna í gildi að þá að sjálfsögðu þarf eigandinn, leigutækinn vegna þess að Mosfellsbær á þessa lóð hann þarf þá að sjálfsögðu að greiða hærri gjöld sem því nemur sem ef þessi bútur á lóðinni eru tekin og sameinaður þessari lóð í 406 þannig að það er að sjálfsögðu þannig það er engin stefna en það sé bara samkvæmt stjórnsýslulögum að þá þurfa þeir að fara í gegnum allan pakkan og þá verður þessu breytt ef ég fer rétt með mál. Ég held að það sé þannig. Takk fyrir. Sveinn Óskar Sigurðsson 10. mál. Gjörðu svo vel. Forseti, mér skilst að þetta sé nú bílasala sem að þetta er rekin. Skilst það ekki. Og já, miðað við þetta 316 þá hefur verið bílasala þarna, áður var þarna verslun. 416. 16 ekki? 6, já, 6. Og þarna er verið að teka nokkur tré sem að hafa bara prýtt bæinn vel og bara saga þau niður. Við erum að ræða hérna heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna og græn svæði, ævintýragarðinn. En þá bara malbyggjum við trén í bæinn. Er það eitthvað ný stefna? Þetta eru falleg tré. Það er prýtt bæinn. Og það er spurning hvort það er að koma einhver önnur tré í staðinn. Hvers vegna á að gera þetta fyrir fallbíla? Hefur þessu verið veltuð? Við erum að byggja hérna mjög þétt í bænum. Við erum að byggja hérna svo þétt að ég efast að allir komið sömu göttuna hérna heim og heiman. Og nú á að malbygga yfir, ég heit ekki reynitré, hlín. Þannig að ég velti fyrir mér hvort að Vinstri grænir séu búin að breyta stefnu sinni varðandi græn svæði í bænum. Haraldur er við. Gjörðu svo vel, Haraldur. Ég held að við séum kannski að taka þessu stórt upp í akkurat þessu augnabliki. Það bara hefur engin ákvörðun verið tekin þetta mál. Það er eina ákvörðun sem hefur verið tekin eða ef ákvörðun skal kalla að skipulagsnefnd gerir út frá skipulagslegum sjónarmiðum ekki athugasemd máli en vísa máli til bæjarráðs. Og það hefur nú kannski átt að vera búið að merkja máli bæjarráði en það er greinilega því að fundurinn var föstudagsmorgni ekki nást þannig að það væntanlega fer þá fyrir bæjarráð næst og þá fjallar bæjarráð það hvort að það eigi að stækka þessa lóð, hvort að það þjóni hagsmunum bæjarins. En skipulagið gerir ráð fyrir að það getur gerst. Nefndin er að svara því. Og þá koma nákvæmlega þessi sjónarmið sem að væntanlega koma hvort einhver tréhverfi veit ég ekki en hvort það sé talið æskilegt að til að mynda bílar á sölu standi út við götu. Það kunni að vera skiptar skoðanir það. Já, gjörðu svo vel, Sveinn Óskar 10. mál. Það var vísað í þessu í gildandi deiliskipulag og þarna er erindi. Það hefði verið mjög gott að gildandi deiliskipulag hefði verið hengt við þennan dagskrárlið. En í grunninn erum við raunum að tala að við þurfum aðeins að gæta að þessu svæði sem er að byggjast það þétt að við þurfum að hugsa þessa þætti. Víða erlendis
og sérstaklega í borgum og bæjum erlendis sumstaðar bara tré með ákveðin rétt að fá að vera og þau eru merkt og eiga kennitölu og bara til grænasta borg í Evrópu, Berlín. Þetta bara stórt mál og þess vegna ég nú að höfða til og ég beindi nú orðum mínu ekki til bæjarstjóra heldur til forseta sem fulltrúi Vinstri grænna. Og hvað það varðar, hvort að við eigum ekki að reyna að passa upp á grænu svæðin í miðbænum. Já, ég svona fannst til að taka þetta máls hérna og með þessi tré sem alveg þetta komið fram að það sé ekki búið að taka ákvörðun það. Þegar við erum að passa að fá öll græn svæði, Sveinn Óskar Sigurðsson, miðbænum og annar staðar. Það vilt sérstaklega í þessu. Tíunda mál. Einhver sem vil ræða það frekar? Og ég aðeins bara östuð. Brún, tíunda mál. Já, forseti, það langar aðeins að varðandi tíundamálið. Sko, við þurfum líka að passa okkur á því að þetta fyrirtæki hitt í bænum, hvort sem okkur líka þetta betur að vera. Og við eigum ekki að hafa skoðan á því hvort að að ræða pallbíla eða eitthvað annað. Það vissulega verið að selja pallbíla í þessu fyrirtæki. Það staðsett hérna í miðbænum hjá okkur. Þarna komin ákveðin ósk sem við þurfum bara að skoða hvort að verði að veruleika eða ekki. Ég vil líka bara taka fram varðandi umferðaröryggi við Þverholti, hvort að þessi mögulega þá bara hafa það í huga líka. Þessi mögulega myndi skikki eitthvað á útsýnið gagnvart þeim sem að nota þessi gatnamót fram og tilbaka hérna við Þverholti. Ýmis gleraugu sem þurfum að setja upp á, en ekki kannski þau hafa skoðun á því hvað er verið að selja þarna hjá þessu fyrirtæki og þeir eru bara að reyna að efla sinn rekstur og biðja þennan bút og við bara, já, en hvort að auðvitað erum við öll á því að verja græn svæði, en ég sko, finnst það svona reka það ofan í Vinstri græn alltaf ef eitthvað kemur varðandi græn svæði. Ég held að við séum öll á því að halda upp að verja græn svæði. En já, það er svona aðeins nautið þessa setningu varðandi pallbíla, mér var svona, ég meina ef þetta væri hestakerrur eða ef þetta væri bara grænmetismarkaðir, væri það eitthvað annað. Við þurfum líka að passa okkur að væri ekki með einhver svona skella fram einhverjum það hvort okkur líki varan sem stendur á planinu eða ekki. Það er það sem ég ætlaði að segja. Ekki fram í kvöld þér. Þannig að mér fannst svona örla á einhverjum tón það, þetta er fyrirtækjaeigendur í bænum og við þurfum líka að bera virðingu fyrir þeirra óskum og skoða það bara með jákvæðu hugafæri og líka það hvort að við séum að eyðileggja græn svæði í bænum og hvort við séum að skyggja á gatnamótin og hvernig þetta mun allt saman koma út. En ekki fara að reka það hérna ofan í einhverja að við séum ekki öll á því að verja græn svæði. Það er það sem ég var að reyna að segja. Og líka það að mér fannst örla á einhverjum fordómum í garð þeirra vöru sem seld í þessu tiltekna fyrirtæki. Mér fannst það, já það var mitt mat, svona bara við með alls konar mat. Skiljum orð hvers annars á mismunandi hátt. Lóðis Ægjónsdóttir við málið, gjör svo vel. Ræðum tíunda mál. 206 breyting á lóðum og öllum heitir það ég í hundabóði. Ég ætla ekki að taka þátt í umræðum græn svæði eða pallbíla. Ég ætla og taka enga afstöðu til fyrirtækisins sem slík sem mín fyrirspurn ég rekja því. Ég vil óska eftir því að þegar máli kemur til bæjarins að þá sé þar inn í líka hvaða svona starfsreglur Mosfellsbær viðhefur því að þetta má kannski flokka þá sem lóðaúthlutun eða skilur hvernig hefur þetta verið unnið? Ég myndi gjarnan sko í anda gagnsæis og jafnræðis að það fylgi með málinu í umfjöllun bæjarins. Það var kannski svona það sem ég var að óska eftir en hitt er ekki frá mér komið. Takk. Nú, það er ekki hvað til þetta mál en orðið er ennþá laust fundargerðina. Þessi tvö mál sem við hefum rætt. Fundur númer 500. Það kveður sig engin frekar hljóðs og þá er bara umræðu lokið og við göngum til atkvæði ágæti bæjarfulltrúar. Staðfesta þessa fundargerð, henni er réttu tönd, hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Og síðasta fundargerð frá nefndum bæjarins að þessu sinni, það er umhverfisnefnd Mosfellsbæjar, hélt fund 24. október, fundur númer 204.
Anna Sigríður Guðnadóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti, ég ætla að byrja að koma undir mál nr. 1, stígum með fram varmá. Þetta er náttúrulega mál sem hefur oft komið hérna inn hjá okkur. Það eru sem sagt hérna áform framkvæmdir til þess í raun og vera að verja ána og verja bakkana. Þetta hefur tekið mjög langan tíma þetta mál og því ekki að leyna, þannig að fara að gæta óþreyju þeim sem er að ljúka þessu og komast í þær aðgerðir sem þarf að fara í. Þarna var verið var lögð fram sem sagt svona, hvað ég segja, tillaga eða áform hvernig eigi að fara að í samráði við landeigendur. Reyndar hefur verið rætt við landeigendur áður en núna er gert ráð fyrir að gera það á markvissari og systematísk og kerfisbundnari hátt og allt gott og blessað það að segja. En umhverfisnefnd bókaði sem sagt undir þessari afgreiðslu að við sem sagt nefndarmenn við viljum dálítið fá að fylgjast með þessu samráðsferli og ég ætla að vekja bara athygli á niðurlagi bókunar nefndarinnar eða sem sagt seinni 2 setningunum og umhverfisnefnd leggur áherslu á að málið verði leyst í samræmi við samþykkta umhverfisstefnu og upplýst verður stöðu verkefnis á næsta fundi umhverfisnefnd. Þannig að umhverfisnefnd vill fá að fylgjast vel með þessu og strax á næsta fundi þá fáum við svona stöðu mat á því hvernig þetta gengur. Því það hefur dregist úr hömlu að geta tekið til hendinni þarna við ána. Ég ætla ekki að segja fleiri þetta mál, en ég ætla að tala fleiri mál Já, eða... bara vill einhver ræða fyrsta mál sem Anna Sigríður var að ræða. Svo verðist ekki vera, Þá fæ ég að koma aftur, já. Gjörðu svo vel. Og þá ætla ég að fá að tala mál nr. 2. Það var við fengum áhugaverða kynningu frá Einari Sveinbjörnssyni veðurfræðingi. Hann hafði verið fenginn til þess að skoða möguleika varðandi loftgæðamæla og mætti þarna á fundinn og fór yfir þetta mál með okkur og það fylgir hér minnisblað þar sem kemur fram að það er mælt með að setja, það er mælt með í raun og veru 2 stöðum til þess að setja loftgæðamæli og talað að við ættum að vera skynsamlegt af okkur að horfa til mælisins. Þetta er í Kópavogi, hvað heitir staðurinn? Nú man ég það ekki. Þarna í Kópavógs, Dalsmára, semst mælið þar og Einar talar þessi mæli þurfa að vera, þeir megi ekki vera of nálagt aðal uppsprettu mengunarinnar og heldur ekki á langt í burtu. Og hann nefnir 2 staði sem eru sérstaklega hentugir, annars vegar þar sem hann talar norðvesturhorn Varmárvallar og hins vegar talar hann austan við leikskólann Hulduberg. Og báðir þessi staði séu hæfilegir fjarlægð frá Vesturlandsveginum sem er náttúrulega aðal kannski uppspretta mengunin hérna hjá okkur. En það þarf líka að skoða því að það er mikið trjágróður eða hann talar á varmársvæðinu það geti stúka truflað mælitækin en allavega eru komin þetta 2 staðir sem er mælt með að við gætum nýtt og svo er annað nefnilega atriði í þessu minnisblaði. Hann talar svokallaðar NOx-mælingar við leikskóla. Þær mælingar eru ekki gerðar systematískt á Íslandi. Ef við gerðum það, þá værum við fyrst sveitarfélag til þess að gera það og reyndar er talað að meðalgildi séu sem sagt lág víðast hvar í þéttbýli á Íslandi en til dæmis bílar í lausagangi, frá þeim kemur mikið af þessum efnum sem eru mæld í þessum mælum. Og hann nefnir einhvers konar búnaði sem eitthvað tæki sem væri hægt að nýta til þessa sem er ekki svo dýr en auðvitað er töluverður kostnaður falinn í loftgæðamælinum stóra sjálfum en þá er spurning bara hvort að það er hvort það er hægt að fá eins og Umhverfisstofnun eða eitthvað þess konar apparat í það verkefni með okkur. Ég veit það ekki, það er sjálfsagt að skoða það en
En umhverfisnefnd náttúrulega bókar, umhverfisnefnd leggur til að hafin verði vinna við undirbúning og uppsetningu loftgæðamælistöðvar í Mosfellsbæ í samræmi við umhverfisstefnuna, vegna þess að þetta er tekið fram í umhverfisstefnunni og okkur finnst einboðið að hefja þennan undirbúning, þannig að það verði hægt að uppfylla þetta ákvæði í umhverfisstefnunni. Takk. Já. Haraldur, annað mál, gjörðu svo vel. Loftgæðamælingar í Mosfellsbæ heitir það hérna. Bara örstutt, já, þetta stendur í umhverfisstefnunni. Það er gott. Ástæðan fyrir því meðal annars að stendur í umhverfisstefnunni, þetta er líka inn í meirihluta, málefnasamningi meirihlutans, að koma upp loftgæðamælingum í Mosfellsbæ, loftgæðamæli. Þannig að þetta er í raun og veru bara verið að vinna út frá þessum tveimur, annars vegar það er búið að gera samkomulag það að þetta verði gert og að það útvatnast í þessari ágættu umhverfisstefnu og þannig að málið er á skrið og ég er ánægður með þessa, lýsa ánægði minni með þessa úttekt veðurfræðingsins. Ég kannski svona lesa hana hljómar hún skynsamlega, ég er svona ekki sérfræðingur loftgæðamálum en svona fyrir mann sem hefur ekki veit á því að lesa því að fara yfir þetta finnst bara eitthvað skynsamlega niðurstöð. Sveinn Óskar þetta mál, annað mál, loftgæðamælingar, gjörðu svo vel. Forseti, ég hef nú byrjað að hafa gestur hérna í salnum, nýkjörinn formaður heilbrigðisnefndar Kjósarsvæðis og ég bjóð hana velkomin, Valborg Anna Ólafsdóttir og hún var kjörinn í gær með miklu meirihluta og til hamingju með það. Við erum að ræða loftgæði. Það er mælir við Brúarland í dag og hann er ekki að mæla nema svifryk. Hann er ekki að mæla það sem að þessi ráðgjafi getur þessa NOx-mælingar og fleira. Sjálfsagt að staðsetta mæla fjarri uppsettunni til þess að fá upp meðaltal. Nei, að vera með börn í skóla upp við upprættuna, þá er heldur ekkert að því að vera með mæli þar. Og þarf að vera að staðsetja hann eitthvað langt frá ef við erum að athuga hvort að hafa heilsu á börnin sem eru í viðkomandi skóla. Það þannig bara common sense til þess, ekki neina sérstaklega sérfræðiþekking, en sjálfsagt að staðsetja fleiri mæla annar staðar. Og ég get tekið undir það að því meiri upplýsingar sem bæjarbúar búa yfir, því betra. Maður veit að reyndar, sko, til dæmis eins og í Kína, Peking, þá fara allir eftir loftgæðamælum bandaríska sendiráðsins. Vegna þess að þeir hafa alltaf stjórnvöld hafa yfirleitt hækka viðmiði bara þegar loftgæðin versnar. En mér sýnist vera að vera að mæla til þess hér kannski að færa mæli vegna þess að það er sérstaklega slæmt loftið þar. En ég segi, við höfum að taka þetta skynsemi, við höfum að hugsa að gera þetta samkvæmt sérfræðingunum, en líka að horfa til þess að ef við erum í staðbundna mælingar sem þarf að skoða eins og Umhverfisstofnun mælti með að þessi mælir eru staddur og staðsettur við Brúarland. Það var Umhverfisstofnun og þess vegna er hann staddur það núna. Þannig að, og mér langar að spyrja líka því, er þetta aðkeypt af hálfu bæjarins þessi vinna, þessa sérfræðings? Hver er að kaupa þessa vinnu? Eða kemur hann bara í sjálfboðavinnu til bæjarins og upplýsa bæjarráð? Voruð þið rest annað mál, Haraldur, gjörðu vel. Þessa síðustu spurningu, já, eins og maður að sérfræðir á gjöf sem bærin fær, það er ekki ráð fyrir því að það sé borgað fyrir hana, maðurinn sé ekki að vinna í sjálfboðavinnu. Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Ok, þá vitum við það að það hefur óskað eftir hans áliti á staðsetningu þessara mæla í bænum. Og það er meðal annars ráðgjöfin að vera með mæla fjarri uppsprettunni. Það er sjálfsagt mál. En við erum með mæli sem að Umhverfisstofnun hefur ráðlagt sveitarfélaginu og heilbrigðisnefnd Kjósarsvæðis að staðsetja nálægt ákveðinni skólabyggingu. En sá mælir, eins og ég hefur áréttað, hann mælir ekki þetta NOx og fleiri mælingar, eins og til dæmis mælirinn við Grensás.
En þá er spurningin svo, hvers vegna er mælirinn staddur við Grensás? Af því að hann er þar of nálægt uppsprettunum, sem er Miklabraut. Þannig að ég segi bara enn aftur, ég myndi vilja sjá að mælirinn við Brúaland verði gerður þannig, ef að verður sett þar framtíða mælistöð eða nálægt, að það mæli þá meiri mengun en bara svifryk. Og hugsanlega var þetta finna út úr því að fá fullkomlega mælir í tengslum og með samráði við Umhverfisstofnun. En þetta skiptir máli, hvers vegna? Umhverfisstefna og heimsmarkmið og annað slíkt, varðandi heilsu, eflingu og annað slíkt, verður í grunninn að byggjast á því að við séum að gæta að okkar minnstu samborgurum sem eru börnin okkar. Þessi skóli sem er þarna við Vesturlandsveg, úr þessum mælum fáum við bara svifryk. Við þurfum að fá betri mælingar. Þess vegna áréttaði varðandi þetta atriði að við hugsum þetta. Svo má skoða önnur mál líka. Það er að staðsetja við Vesturlandsveginn annar stað nálægt byggð, eins og hérna upp í Helgafellssvæði eða í Löndunum sem kallið er, og Ásum en allavega þarna upp við Vesturlandsveginn þeim megin þar sem líka má mæla hljóð eða hávaðamælingar, gera hávaðamælingar. En þetta er allt umhverfismál og bærinn hefur nýlega samþykkt stefnu varðandi hljóðvist og Brúarland var þar ekki inni. Og nú er spurningin hvort að bærinn gangist á einhverja stefnumörkun varðandi loftgæði. Og það er laust annað mál. Komum, annað mál, gjör svo vel. Mál nr. 2. Já, þetta er bara aðeins að ræða það sama mál varðandi loftgæðamælingar. Það er búið að ræða gríðarlega mikið um þessar loftgæðamælingar og það virðist vera einhver ótrúleg ótrúlega umræða virðist vera í ákveðnum hópi hér hvort að þær mælingar séu ágæti þeirra mælinga og hvar slíkar mælingar eigi að fara fram og annað slíkt og virðist vera alveg, já, það er greinilega mjög mikið sem að ég ætla ekki að bara mista, þetta er bara mikilvæga mælingar og við þurfum mjög gott að fá Einar Sveinbjörnsson, hann er mikill sérfræðingur og ég held að það væri mjög gott að fara eftir hans ráðum. Ég held að hann hafi gríðarlega mikla þekkingu og reynslu í þessu málum þannig að ég held að enginn hér við þetta borð hafi meiri reynslu og þekkingu heldur en hann. Þannig ég held að það væri mjög gott fyrir bæinn að við myndum fara að hans ráðum og það hvort að með ágæti mæli tækjanna og staðsetningin, ég held að við þurfum bara svolítið að fika okkur áfram í þessum málum líka. Þeir eru náttúrulega, þetta eru mælar sem hægt er að færa til, einhvers staðar verður það bara að byrja og að sjálfsögðu viljum við að okkar yngstu íbúar njóti vafans og við þurfum að mæla þetta allt saman á þessum stöðum en ég held bara í fyrsta skrefið er bara að fara að ráða þessi sérfræðings, einhvers staðar verður að byrja og síðan bara að taka rauninni þessar loftgæðamælingar bara inn í sveitafélagi bara sem þetta er bara hluti af verkefnum okkar starfsmanna. Ég held við í pólitíkinni eigum kannski ekki að vera að skipta okkur mikið af því hvernig þessi vinna er unnin og þessi átöku kringum þessar loftgæðamælingar, ég botna eiginlega bara ekkert í þeim. Þannig að við ættum bara að hlusta á þessum bara mínar hugleiðingar núna, það bara að fara að ráðum sérfræðingsins og bara að fara að hefja þessar mælingar og svo náttúrulega mun bara tímilega í ljós hvort að við breytum þessum staðsetningum eða hvað verður úr. Takk. Já, þetta var annað mál og það sé fullrætt þessu fundi. Vilja bæjarfulltrúar ræða einhver önnur mál þarna en 1 og 2. Ég langar að taka til mál sem 5. mál stutt en oft er á dagskránni áður og nefnt hérna áðan. Málið heitir endurskoðun á umhverfisstefnu fyrir Mosfellsbæ
Ég ætla að leyfa mér að lesa niðurstöðu nefndarinnar. Umhverfisnefnd leggur til að umhverfisstefna Mosfellsbæjar verði gefin út og kynnt með formlegum hætti. Við erum komin á þennan stað að búið að brjóta eins og það heitir og er í myndarlegasta plagg og ekkert einn eftir en að loka nikkurinn sem gefa út og kynna það á formlegum hætti. Þannig ekki búið ákvæða dagsetninguna að það var þar eftir því sem kemst næst. Þetta var 5. mál, orðið ennþá laust, Lovísa, 5. mál, já, gjör svo vel. Já, ég ætla að taka undir það með bæjarfulltrúa Bjarka að þetta er myndarlegasta plagg. Það er gaman að sjá þetta vera komið. Ég hef, náttúrulega maður hefur alltaf einhverja nokkra spurningar þegar svona plagg kemur og það kannski hefur að reyna að finna þetta hérna og nú er bara ekki fyrirbúin að fletta hérna eitthvað. Já, svo fann ég þetta aftur. Það er svona, það er kannski sem slær mig helst. Ég er alltaf í rusli og alltaf að spá í þessu blessaða rusli og finnst gríðarlega mikilvægt að auka meðvitund fólks ábyrgð þess frá kaupum til enda. Ég sakna þess svolítið að sjá eitthvað nánar það að hvernig íbúar geta sjálfur gert meira eins og til dæmis með lífrænt sorp eða eitthvað slíkt. Ég veit að það er mikil eftirspurn eftir því að bæta þeirri flokkun við. Ég hnýt með eitt orð þar sem segir í þessum flokki, 7. flokki neyslu úrgang. Það stendur fyrirtæki og stofnanir bæjarins, sér í lagi skólarnir, noti lausnir sveitarfélagsins í úrgangsstjórnun. Og ég hef bara gaman að vita hvaða lausnir það eru sem sveitarfélagið notar í úrgangsstjórnun. Anna Sigríður, þetta Forseti, ég ætla að byrja bara að segja að ég er engin sérfræðingur í þessu. Eins og ég skil þetta, þá er það sveitarfélagið er náttúrulega með úrgangsstjórnun, rekur skaffar okkur það þarf tæmda hjá okkur tunnurnar og það allt saman. En sveitarfélagið var þetta ekki fyrirtæki, sagði það ekki? Fyrirtækjastofnanir bæjarins. Já. Noti þessar úrgangsstjórnun. Já, fyrirtækjastofnanir, þeir geta verið með samninga við einhver aðra. Og mjög líklega, ég held að meiningin með þessu sé að hvetja stofnanir og fyrirtækja bæjarins til þess að nýta sömu þjónustu og er fyrir heimilin. Það held ég sem merkingin í þessu vegna þess að sveitarfélögum ber ekki skylda samkvæmt lögum nema þjónustu heimili. Þeim ber ekki skylda til þess að þjónusta fyrirtæki eða stofnanir, en það er vilji þetta endar inn í stefnunni að hvetja stofnanir bæjarins til þessa og þá er náttúrulega það eitthvað úrlausnarefni hjá bæjaryfirvöldum hvernig fara að því. En ég vona ég að það fari rétt með hérna. Jú. Það er ekki til neitt í dag sem heitir úrgangsstjórnun bæjarins. Þetta er orð bara sem notað, skilur. Fundarbrunum, þú er beðin orðið. Það er 5. mál. Já, takk fyrir þetta varandi 5. málið og úrgangsstjórnun. Það sem að úrgangsstjórnun sveitarfélagsins er náttúrulega bara svo þjónusta sem að sveitarfélagið er að bjóða upp á. Við erum í samstarfi rekum byggðasamlagi Sorpu, við erum með lífrænan úrgang í gráu tjónunum, við erum með pappírinn í bláu tjónunum, við erum með móttökustöðarnar og við bendum á fyrirtækjum að fara niður í Gufunes með sinn úrgang. Þannig að þetta er svo úrgangsstjórnun og við náttúrulega erum að taka á móti lífræna úrgangum til að fara með þeim í gas- og jarðgerðarstöðina. Þannig að á þessu tempói er nú allt höfuðborgarsvæðið að vinna og það er náttúrulega það sem að vera þessi innsamlegu tilmæli til stofnana og fyrirtækja í bænum að gera slíkt þið sama.
og það hefur, sko, heimilin eru og sveitarfélagin eru mun duglegri að sveitarfélagin, heimilin eru mun öflugri í að flokka og vilja flokka meira en fyrirtækin hafa svona aðeins þurft að draga þau að borðinu. Varðandi því úrgangsmál fyrirtækjanna eru mun stærri, stór þáttur í öllum úrgangi sem berst til okkar. Þannig að það er alveg áskorun hjá þeim að gera betur. Flokka betur, flokka lífræna úrganginn sinn, pappírinn sinn, glerið sitt og annað slíkt. Þannig að þetta er svona vinsamleg, eins og ég held, á þess að ég hafi ekki komið beint að þessu, það er þetta að nýta þá resursa sem sveitarfélagið hefur og sem ég ger nú ráð fyrir samt sem áður að langflest fyrirtæki gera og skólarnir gera líka. En það er þessi úrgangsstefna. Það er kannski orð sem við höfum ekki notað en við erum náttúrulega bara þessi flokkun sem að sveitarfélagið býður upp á. Já, fleiri hafa myndið hvað sem hljóðs, þannig að ég ákvör ekkert af ansakið. Ekki þetta mál samt. Ekki þetta mál, nei. Ég lít svo á að umræða svo lokið 15 mál. Umhverfisstefnan, Ásgeir orðið, gjör svo vel. Forseti, ég kem hér örstutt upp mál númer 6 í þessari fundargerð umhverfisnefndar. Það er nýtt leiðakerfi fyrir Strætó BS. Á fundinn mættu fulltrúar Strætó til þess að kynna vinnu sem er í gangi fyrir nýtt leiðanett fyrir Strætó. Það er í gangi töluverðar breytingar með nýtt leiðanett fyrir Strætó og það er langt komið og hér í síðustu viku að með minni var haldin kynning hér niður í torgi, niður á Kjarnatorgi þar sem að fulltrúar Strætó mættu og tóku á móti hugmyndum og athugasemdum frá Mosfellingum þetta nýja leiðanett. En það búið að vera starfandi faghópur sem var stofnaður 2019 breytingu á leiðanetti og markmiðið er að tryggja sameiginlega heildarsýn varðandi almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu. Og það er þörf á breyta og endurskoða leiðanettið meðal annars vegna yfirvofandi tilkomu borgarlínu og síðan skipulagsbreytinga til dæmis á Hlemmi og varðandi reit í kringum BSI og fleiri stöðum. Markmiðið er að ná aukningu í hlutdeild á almenningssamgöngum og þess vegna var þörf á framtíðarstefnu út af þessum breytingum á þessum leiðanettsmálum. Það sem lítur hérna á okkur Mosfellingum og það sem við höfum haldið á lofti það er það að það verði horft til þeirra uppbyggingar sem er í bænum, til dæmis á uppbyggingu á Helgafellshverfi og það er inn í þessu breytingar á stofnleiðakerfum og annað og það komið fram mjög góðar hugmyndir og góðar athugasemdir sem verða teknar til greina inn í þessum drögum og þetta verður væntanlega kynnt fyrir lok þessa árs þessi leiðanettsbreyting og verður svo prófuð í hérna líkani vonandi í kringum áramótin. En markmiðið er að auka hlutdeild almenningssamgangna og það er kannski ánægjulegt að segja frá því að Strætó er nýbúin að bregðast við fyrir okkur Mosfellinga hér með því að setja auka vagna inn á morgnana vegna þess að það hefur orðið veruleg aukning á notkun Strætó í Mosfellsbæ og nú hefur verið settur inn auka vagn hér á morgnana sem er mjög nýttur og það er eins og fólk sem fylgist eitthvað með umræðinu varðandi Strætó, það hefur verið töluvert aukning á notkuninni og með þessari breytingu sem verður töluvert mikil og vonandi til mikilla bóta og svo með tilkomu heildarkerfis með tilkomu borgarlínunar þá mun þetta verða ennþá betra vegna þess að eins og við vitum að þá þurfum við að sjálfsögðu að huga þessu í þeirri fólksfjölgun og umferðarfjölgun sem við eigum eftir að sjá hér næstu 20-30 árin. Ég vildi bara vekja athygli á þessu og hvetja fólk til þess að kynna sér þetta. Takk fyrir. Sveinn Óskar, viðmálið 7. mál. Gjör svo vel. Það heitir nýtt leiðanett fyrir Strætó byggðasundar. Gjör svo vel. Forseti. Ég þakka innlegg og Strætóræðu síðast ræðunars. Ég var nú að reyna að fara í gegnum þessar glærur, þetta er nú marg endurteknar sömu glærurnar og ég átti mig ekki alveg hver er svo endanlega í þessu. En ég svona áttaði mig á því í svona lokin að ég væri komin hérna líklegast á réttu glæruna og glærupakkan. Eins og ég hef yfirleitt sagt að borgarlínan er bara Strætó
Fyrir Mosfellinga kemur hún eftir dúk á disk og ok, allt í lagi, við getum beðið en við þurfum að bíða í biðröð og það er umferðarteppa sem við þurfum að bíða í þangað til þetta kemur. Þessi leið sem á að koma hingað upp til samkvæmt þessari skjali sem ég er með er leið E. En ég er ekki að sjá á þessari glæru sem er hérna númer 13 að þar sé annað en bara strætósöfnun innan bæjarins á stoppustöð svo kallar strætóborgarlínu E. Nú er auðvitað ekkert endanlegt plagg að ræða, þetta er bara rétt að byrja, en það er ágætt að byrja einhvern tíma og einhvers staðar. Þannig að það verður strætó sem safnar í strætóstöð borgarlínustrætós. Þannig að þessi strætó sem verður safna fólki saman. Þannig að þú þarft að labba heima frá þér í strætóstöð, taka strætó hérna upp í Háholt eða einhvers staðar í kring, taka þar línuna, strætólínuna og ef þú ætlar að komast í háskólann þá líklegast þarft að taka skiptingu í Vogum. Vegna þess að þessi fer, ef hún fer beinu leiðina, þá fer hún með frá Suðurlandsbrautinni eða Sæbrautinni, alla leið niður í bæ og stoppar í BSI, á BSI. Þannig að hún stoppar ekki í Kringlunni, ekki við Kringluna. Þannig að þeir sem ætla að fara í Kringluna að vesla helgar, þeir taka ekki borgarlínu. Nema vilja stoppa svona oft, þrisvar. Síðan er það náttúrulega spurningin, hvað er á leiðinni? Ég get ekki séð nokkurn einasta skóla á þessari leið, nema kannski MR er leiðin og hugsanlega ekki eins og Borgarholtsskóla. Þannig að ekki MS, þetta er svona í sund. Þannig að þetta þarf að ræða mjög alvarlega. Ef að borgarlínan sem við erum að fara að skrifa upp á, núna eftir vantarlega í fjármögnun, er hún að fara bara fram hjá einhvern skóla fyrir kassa. Bara sem dæmi. Ég er ekki að sjá það hérna, nema þau skiptir sem sé, krakkarnir úr Helgafelli og Laufástungunni, ekki hérna í miðbænum, þau þurfa þá vantarlega að fara í strætó, bíða eftir strætó. Taka strætó hérna undir, eða fór þetta skuttla, við þekkjum það. Og svo fara þau í borgarlínuna og þurfa að fara út í Vogunum, þar sem er tengistu, til þess að komast í MS, til þess að komast í Menntaskólann við Hamrahlíð, Vestló og Háskóla Íslands. Þetta er staðan. Þannig að ég spyr bara, erum við tilbúin að samþykkja að þetta? Hvernig eigum við að hafa þessa vinnu? Við þurfum að hafa hérna íbúafund þessi mál. En það var samt að vera samþykkja eftir fjármögnun upp á 50 milljónir árlega í verkefnið á þess að sjá fram á það hvað á þetta felst í fyrir Mosfellinga. Hvað fáum út úr? Við fyrstanlega fáum ekki Sundabrautina. Hún er á væntanlega einhverju öðru verkefni. En þetta atriði... Fyrirgefðu, við skulum gefa umræða borgarlínu í næsta lið. Þetta er borgarlínu. Nei. Jú. Það stendur hérna í gögnunum. Nýtt leiðan til stað. Nei, það er rætt hérna borgarlínuna í þessu skjölu. Já, en beinir til þín að spara umræðina borgarlínuna. Alls ekki. Ég er bara ósammála því. Vegna þess að hér er verið að ræða samstarf borgarlínunar og strætó og tengistöða þar. Að því við tökum sérstaka umræðum þetta eftir þá... Já, en ég ætla að fá að klára að ræða þessi mál. Vegna þess að þetta er stór mál fyrir bæjarinn. Ég veit að það er óþægilegt fyrir meirihlutann að þurfa að hlusta á. En það sem ég er bara að segja, einfaldlega. Þetta er verið að fara að samþykkja þetta eftir. Og ég segi, ok, tökum umræðina þá, en hún verður samt byggð ákvörðun ykkar, sem taka ákvörðunum eftir, og er byggð á þessu skjálum. Við erum ennþá í fundargerð umhverfisnefndar. Það hefur nú engin kraft sem hljóðs frekar þetta mál. Þetta mál. Hún passa okkur að rugla ekki saman tvennu. Það er hér verið að þetta mál snýra leiðanni til strætó og breytingum á leiðanni til strætó í tengslum við upptöku og innleiðingu borgarlínu og til þess að gera almenningssamgöngukerfið betra. Þannig að ég legg til að við ræðum hitt málið undir þeim leið sem það fellur undir.
Hérna okkar er með aftan orðið, gjör svo vel. Forseti, bæjarstjóri og fulltrúi Sjálfstæðisflokksins, oddviti, hann hefur ekki eitthvað ægivaldi við því hvað verður rætt hér undir þessu dagskrárlið og þessu dagskrá. Þetta, forseti, ég er að ávarpa forseta, bæjarstjóri, ekki þig. Forseti, þetta skiptir máli vegna þess í skjalinu stendur hér. Þetta stendur einfaldlega að hér er verið að ræða eins og bæjarstjóri sagði, tengsl strætó og borgarlínu. Og þú slítur þetta ekkert úr samhengi. Frekar en að Haraldur hætti að tala gjaldahliðina í fjármál bæjarins, þú tala bara tekjuhliðina. Þetta er bara hangið saman. Og það er náttúrulega bara, ég ætla nú ekki að taka stórt til orða, en það er mjög sérstakt að fólk sjá þetta ekki í samhengi, því að þetta er í samhengi og er rætt hérna á glæru 3 með leyfi forseta. Af hverju nýtt leiðanir? Mikla breytingar framundan í samgöngu og skipulagsmálum. Hvað kemur fyrsti punktur? Borgarlínu. Númer 2. Nýtt skipulag Hlems og BSI-reits. Númer 3. Brúið Fossvog. Númer 4. Skiptistu í Vogabyggð. Og svo segir hérna, 1 punktur, markmið er að laga leiðanet, almenningssamgangna að breyttu skipulagi og innleiða nýjar áherslur þar sem örari tíðni verður í forgrunni. Ergo, ekkert óeðlilegt að ræða borgarlínu. Hún er fyrsti punkturinn í þessu skjali. Og allt kvapp hérna það að ég sé að fara út fyrir efni er bara ekki rétt. Því miður. Og þess vegna get ég staðið hérna ennþá lengur og haldið áfram að ræða þetta ef ég bara vil. En það er spurning hvort að ég er ekki óstöðugan með því að halda áfram. Ég hef bara leyfi til þess að fjalla þetta, vegna þess að máli snýst þetta. Og þetta var ekki afgreitt, og það er það sem ég langar líka að ræða. Út úr nefndinni, þetta var bara kynnt í nefndinni, og niðurstaða nefndarinnar er þessi. Ragnheiður Einarsdóttir og Sólrún Svava Skúladóttir frá Strætó, BS, mættu á fund umhverfisnefndar og gerði grein fyrir vinnu við nýtt leiðanett Strætó. Og nýtt leiðanett Strætó kemur til vegna þess hvers? Út á borgarlínu. Það er engin afgreiðsla þessara nefndar þessa máls til eins eða neitt. En við ræðum hann hér. Það er kjörið tækifæri að ræða. Vegna þess að ég er búinn að benda á það að þetta leiðakerfi er ekki að koma með þeim hætti með þessi skjöl. Framhjá neinum skóla nema hugsanlega niður í bæ. Og það er það sem ég er að nefna. Og hér inni er meirihlutinn og einhverjir aðrir kannski sem ætla að fara núna að samþykkja fjármagnið á hálfu bæjarins. Við tökum það eftir. En ég er bara að tala leiðakerfi. Ég er að segja ykkur frá því að það verður 1 strætó eða 2 sem safna fólkinu hér inn í þessa borgarlínu og svo þarf að skipta líka í von. Og hann Trausti Valsson, skipulagsfræðingur. Ég hef átt nokkra fundi með honum og heyrt fyrirlestur hjá honum. Hann er með bent á að það eru þessi hnútpunktar orðnir svo margir að það letur fólk til að fara borð. Rannsóknir hans sýna það. Það sé of margir punktar til þess að hafa vilja og tímafaktorinn er svo mikilvægur hjá fólki að bíða eftir strætó í Leirárstungu eða Helgafellshverfi, bíða eftir línunni sem kemur hérna upp yfir, bíða svo eftir annarri línu í Vogunum og koma sér svo í skóla. Hann segir þetta bara sé of langt og mun alltaf verða of langt. Af því bara það að stíga upp úr strætó eða borgarlínu og færa svo milli, tækja, tekur bara mjög langan tíma. Og ég segi, hér eru málefni sem fór fyrir umhverfisnefnd. Og ég má alveg nefna aftur Vinstri græna á Twitter Sjálfstæðisflokksins þegar ég tala umhverfismál. Er þetta og mun þetta skapa loftgæði
sem mælarnir munu mæla sem markmið er setja upp. Aukin og betri loftgæði. Og bókanir sem hafa verið settar fram með þessu að þetta verkefni muni hreinlega bara bjarga loftslagi á Íslandi. Sko, ég hefði á tilfinningunni að þegar að vera að tala um þessi mál, að þetta sé bara trúarbrögð. Það er ekki verið að hlusta á sérfræðinga. Eins og ágætur bæjarfulltrúi nefndi hérna áðan varðandi sérfræðingi í loftgæðamálum. Þegar við ræddum hérna áðan þau. Þá er ég að tala um sérfræðingi í skipulagsmálum. Doktor í skipulagsfræði. Og ég er að tala um þetta skjal. Og mér finnst núna að við höfum að skoða alvarlega að halda opinbera kynningu á þessu nýja horni sem er hérna við bókasafnið á þessum skjölum og í skólunum. Og spurja bara unga fólki sem er að fara í menntaskóla hvort að bærinn sé að vinna í fyrir þeirra hagsmuni. Og spurja bara krakkana, er þetta eitthvað sem ykkur hugnast eða foreldrar þeirra? Málið er ekki nægjanlega kynnt, málið er allt í skötulíki, en þá er samt að fara að taka ákvörðunina. Og reyna svo að stýra því hvort ég megi ræða þetta, en náttúrulega alveg frálegt. Það er einn af mælendaskránum 17 mál, það er Ásgeir Sveinsson, gjörðu svo vel Ásgeir. Við ræðum áfram 17 mál, nýtt leiðakerfi strætó og það sem ég vil benda á ágætum bæjarfulltrúa Miðflokksins í Mosfellsbæ er að eins og kemur fram í erindinu og kemur fram í fundargerðinni að þá er sú vinna sem er í gangi við nýtt leiðanett strætó og núna liggja fyrir drög að henni sem eru þá til kynningar í sveitarfélögunum og síðan verður haldinn stórlopið fundur þegar málið verður komið lengra. Það er ekki verið að samþykkja neitt. Þannig að menn verða að vera með það á hreinu hvernig hlutirnir ganga. Það er ekki verið að samþykkja neitt. Þess vegna getur umhverfisnefnd sem að við töldum að væri gott að myndi fá þessa kynningu ekki verið að samþykkja eða synja eða hafna einhverju sem er ekki búið að samþykkja. Þannig að við skulum hafa það fyrstanlega á hreinu. Í annan stað að þá kemur fram hér að markmiðið með að laga leiðanettið er að breyttu skipulagi og innleiða nýjar áherslur þar sem örari tíðni verður í forgrunni. Það er það sem þetta snýst og ég hef svo sem lagt það til og sagt það og held að það væri sniðugt að við ættum að breyta nafninu á þessari borgarlínu vegna þess að þeir verða alveg snar pirraðir, svo ég segjum ekki meira, miðflokksmenn þegar hún er nefnd, en þetta er ekkert annað að það verður að búa til nýtt og öflugt samgöngunett, almenningssamgangna og það er alveg rétt sem að Sveinn Óskar sagði, borgarlína er ekkert annað en strætó. Þetta verða ekki einhverja lestir væntanlega, þetta verða ekki eitthvað annað en þetta verður gert með þeim hætti að það á að reyna að koma þessari borgarlínu svokallari fyrr í gegnum umferðina heldur en er í dag. Og þeir verða að horfa aðeins fram á veginn, þá sérstaklega miðflokksmenn, með það að árið 2040 þá er búið að fjölga hér 70.000 manns á höfuðborgarsvæðinu sem er Hafnarfjörður, Garðabær og Kópavogur. Og það verða eitthvað af bílum sem fylgir með þessu fólki. Þannig að þess vegna er verið að gera þetta og svo er það líka þannig að unga fólkið meira í dag og það verður væntanlega áframhaldandi þróun í því. Það hefur kannski ekkert jafn mikinn áhuga og ég og Sveinn Óskar að vera með 1 eða 2 eða 3 bíla á heimilinu heldur þróunin er þannig að það vil vera meira í almenningssamgöngum ef að þær eru með þeim hætti að þær eru betri heldur en í dag og þær verða með miklu meiri tíðni og það verður auðveldara að nota það og það snýst þetta. Við erum ekki að tala um þetta sé eins og það er í dag. Og það að það taki svona langan tíma að þetta fari ekki framhjá neinum skólum, það er bara ekki rétt, ekki einu sinni í þessum drögum og það verður væntanlega ekki heldur í loka niðurstöðu þessari breytingar. Það verður ekkert mál og miklu auðveldara og miklu hraðara að komast í menntaskólann við Sund
og komast inn í bæ og komast í menntaskólann í Hamrahlíð í þessu kerfi heldur en það er í dag. En við verðum að sjá hvort þetta gengur alls saman upp, til þess að við fáum borgarlínuna hingað upp yfir, sem á nú ekki að vera fyrir eftir 2030, þá þarf að byggjast upp Kjarnaland og þá þarf að byggjast upp Blikastaðaland. Þannig að það er langt í land, þá á margt eftir að gerast, en númer 1, 2 og 3, við þurfum að fá þessar forgangsreinar, það verður að breyta leiðarnetinu með því núna, að það verður að gera það byrna, það verður að gera safnleiðir sem að er þá leiðir það að sér að það verður miklu fljótara að nota þessar stofnleiðir heldur en er í dag. Þannig að ég held að við ættum að anda í kviðinn og leyfa þessu að fljóta, sjá hvað kemur út úr þessu, það verða breytingar á þessu og ég er sannfærður það að þetta mun leiða til mikilla bóta í almenningssamgöngukerfinu. En það var líka gaman að fá, að því það er alltaf möguleika að gera ennþá betur heldur en kannski, við erum alltaf að reyna það hérna við þetta borð og örugglega þessi sérfræðingar og þessir hópar sem að vinna að þessu. Það verður gaman að fá hugmyndir frá Miðflokknum, af því hann er nú sér á báti hvað þetta varðar. Hvernig þeir vilja leysa vandann með umferðina hérna í Stór-Jökulsá, ef ekki með þessu auknu samgöngum í almenningssamgöngum. Og við skulum þá hætta að kalla þetta borgarlínu. Og svo er það líka þannig, Sveinn Óskar, að það er ekki verið að vinna með einhverju ófaglærðu fólki og einhverju bara fólki sem er hirt upp á götunni í þessum hópi. Það er verið að vinna með sérfræðingum í þessu og það er verið að vinna mjög öfluga vinnu. Það eru nefnilega til sérfræðingar sem hægt er að taka á móti upplýsingum frá, þó þið séu ekki sérfræðingar sem að ykkur líkar og hvað ykkur sérfræðingar segja. Þannig er það bara. Takk fyrir. Já, við göngum núna að fundargerð umhverfisnefndar og við ykkur rétt benn sem staðfesta hana. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá hefur við afgreitt allar fundargerðir nefnda en við erum komin að lið sem heitir almenn erindi og þar er 9. mál á dagskrá með langan titil, ég ætla að lesa það upp. Samkomulag skipulag og fjármögnun uppbyggingar á samgönguinnviðum, síðari umræða bæjarstjórnar samkomulag skipulag og fjármögnun uppbyggingar á samgönguinnviðum. Og ég ekki vorið laust. Sveinn Óskar hefur beðið máli, gjör svo vel. Forseti, við erum komin í fjármögnunarliðina á þessu samgöngu átaki sem markmiðið er að gera og það er rétt að árétta það, auðvitað vilja Miðflokksmenn almenningssamgöngur. En það er samgöngur þurfa að þjóna hlutverki sínu. Og ég ætla nú ekki að fara í raun og veru með grundigt í það þegar fulltrúi okkar í strætó er aðeins fjarverandi á fundinum. En það sem að mér skipta máli er það að þarna erum við að tala áhættu í fjárhagslegu tillögu. Við vitum það að við þurfum almenningssamgöngur. Ég skrifaði grein sem birtist í Morgunblaðinu á mánudaginn síðastliðinn vegna málsins. Ég ætla ekki að fara grundigt í hana. En það verður hollt fyrir þá sem kaupa ekki Morgunblaðið að byrja að fara að kaupa það. En þar er farið yfir málið tengist þessu efni. Síðasta fundi bókaði ég það að það ætti að fylgja hérna með áhættugreining á fjárhagslega hlið þessa máls, áhættugreining á framkvæmd málsins. Það liggur ekki við. Og þrátt fyrir að fulltrúi Sjálfstæðisflokksins hafi komið hérna og minnst oftar á Miðflokkinn heldur en ég nokkurn tímann á Sjálfstæðisflokkinn, þá þykir það bara heiður af því. En þá vil ég árétta engu að síður að þetta mál er einmitt verið að ræða vegna efnis. Og til þess erum við hér stödd að það er að takast á forgangsröðun. En hver var forgangsröðun þessa meirihluta hér og fulltrúa þeirra sem er bæjarstjóri bæjar? Það verður að skrifa undir viljayfirlýsingu 2018. Það sem að Sundabraut var skilin út undan í verkefni og samið
smælki í verkefni sem er hérna löngu búið að ræða við stjórnmálamenn og þeir búin að lofa þetta. Margítrekað. Það er að klára flöskuhálsa. Og svo telja með það einhvern sigur að fá eitthvað sem var bara heilt sjálfstæðista mál. Og borgarlína kemur eftir dúkatis eða hvort hún farið fram með skóla eða ekki. Auðvitað erum við bara að byrja umræðu. Og það er bara hollt fyrir fólk að hlusta á skoðanir annarra og ég reyna að hlusta á skoðanir annarra. Og ég hlusta á sérfræðinga í skipulagsfræði. Og ég heldur ekki þó ég segi það, Ásgeir Sveinsson, já, ég ávarpa hann eins og hann ávarpaði mig síðast, að hann einfaldlega sagði og í að því að ég var að rengja alla aðra sérfræðinga ef ég var að hæla einu. Það er bara ekkert annað. Ég er ekki að rengja aðra sérfræðinga þegar ég hæli einu. Það er ekki þannig. Nú, hér ræðum við fjárhagslega hlið málsins. Við verðum að taka umræðuna út í samfélaginu, varðandi það hvort að við eigum að fara í svona stór verkefni, byggða á gögnum sem skipta máli. Þessi gögn er ekki málinu. Það er áhættumatið á þessu. Við erum stöðugt að tala um málefni, til dæmis Sorpu. Þar vantaði vísitölu og það fór alltaf hliðina út af þessari vísitölu skekkju. Og það voru sérfræðingar sem tóku þar ákvarðanir og reikniði þetta út. Ég er ekki að segja að þeir séu eitthvað verri eftir að hafa gert mistök. En engar síður, það þarf að athuga. Við erum að taka ákvörðun. Eða ég ætla að taka ákvörðun hugsanlega aðeins öðru sem þið í þessu máli. En það liggi ekki fyrir neina greiningar á þessu áhættulega sér. Þegar á að fara að grafa þetta leið, þá þarf að jarðvegskipta og annað slíkt. Sumstaðar kannski ekki. Það eru lagnir í jörðu og fleiri. Auðvitað er þetta ekki lest, af því að það breyttist úr léttlest í þetta sem það verður. Og ég veit ekki betur en á síðasta fundi þegar þetta mála fjallaði það, þá sagði bæjarstjóri Jarnir, eru það þarna bílar líka? Það sem væri fleiri en einn eða tveir. Það eru bílar líka. Þannig að þetta er orðið bara vegur og strætó með bílum og strætó. Þannig að ég held að menn viti varla hvert þetta stefnir. Þetta er það óljóst. Varðandi það sem ég nefndi hér áðan, varðandi borgarlínu, þá skiptir það mjög miklu máli fyrir fólk hérna í bænum að átta sig á því að Sundabraut er ekki inn í þessu verkefni og borgarlínan, hún fer með fram svæðum þar sem að eru alla að komast í skólan ef að skipta 3 strætó eða borgarlínu. Þetta er bara eins og gögnin sýna okkur í dag. Við þurfum bara aðeins að taka okkur til og fara að vinna fyrir hagsmunum bæjarbúa. Mér finnst ekki verið að því þessu er. Alls ekki. Mér finnst það bara verið slöksað og ekki gert nægilegt til þess að til dæmis að knýja á að Mosfellingar fengju almennilega samgöngur hérna uppeftir eins og Sundabrautin átti að verða. Og svo að setja hana í hérna svokallað hérna einkaframkvæmd hugsanlega. Einkaframkvæmd. En það er búið að taka besta landi til lendingar Sundabrautar út frá Nýju Vogahverfi í Reykjavík. Það er búið að taka bestu lausnina þar. Og einnig annað. Það hefur verið reiknað út að hugsanlega er og mun, að ég held hjá Vegagerðinni, reiknað út eða sérfræðingum á þessu sviði að Sundabrautin út frá bæði umferð og tengingum inn í hverfin munu aldrei henta til einkaframkvæmda á viðskiptalegum grunni. Aldrei henta. Þannig að það er búið að taka, ef ég sé þetta rétt, Sundabrautina og bara afgreiða hann út á borðinu. Því að það mun enginn þeirra að reyna að tala um lágbrú, göng eða eitthvað. Þetta þarf alltaf hérna opinbera að koma að verkefni. Stærðargráin er slík og enginn áhugi fjárfesta á svona verkefni. Það verður að vera í samfélagslegum grunni. Nákvæmlega eins og almenningssamgöngur. Nákvæmlega eins og almenningssamgöngur.
Hvernig eigum við annars að tappa af grjótinu sem kemur þetta? Erum við bara að létta á umferðin með borgarlínu til þess að fjölga grjótflutningi á Vesturlandsvegi? Björgun er að flytja hérna upp í Álfsnes. Þarna verða hugsanlega steypustöðvar líka. Steypan fer það líka þetta svæði. Ég spyr bara, hvers vegna er ekki gert ráð fyrir þessu og hvers vegna var það ekki gert? Það bara þetta atrið og svo varðandi áhættunni í þessu verkefni að þá er ég bara búinn að sjá allt og mörg opinber verkefni fara út og söðu fjárhagslega. Og að vera ekki með áhættugreiningu bara innan 95% skekkjumarka, þó það var ekki nema 90% skekkjumörk á áætla að eða á varðandi tekjur og gjaldarlið og framkvæmdakostnað. Þetta er gert, ég myndi segja bara almennilegum heimilum, að fólk metur fjárfestingar betur en það verið að gera hér. Já, orðið er laust. Lovísa, gjörðu svo vel. Ég hef nú ekki tekið þátt í umræðum þessa samgönguáætlun áður, en ég ætla nú að leyfa mér að fagna tilvist hennar, þó að maður sé að sjálfsögðu ekki fullsáttur. Eins og ég segi, ég er mjög ánægð með að það sé komið einhver áætlun og eitthvað til þess að vinna eftir og því ber að fagna. Við verðum að taka á þessu. Það er svona, og ég noti kannski annað orðalag, þá ætla ég samt sem aður að taka undir það að ég sakna Sundabrautarinnar líka. Og ég held að við gerum það raunverulega öll. Ég myndi mjög gjarnan vilja sjá Sundabraut í einkaframkvæmd, þú veist, og svo getur það fólk valið þessi 2 valmöguleika, bara eins og við gerum með Hvalfjarðargöngin. Þar stend ég persónulega. Og þrátt fyrir þetta samkomulag sé ég ekki að við getum ekki haldið áfram samt sem aður að berjast fyrir því. Og ég nota hvert tækifæri til að tjá þessa skoðun mína, þessum vettvangi eða annar staðar. Mig langar að því að þetta rennur vissulega hérna saman, þessi samgönguáætlunin og svo nýtt leiðakerfi strætó, en ég hnaut það áðan þegar að það var talað sko, hvað sem við kallum þetta borgarlínu eða strætó eða hvað við gerum, að við stöndum alltaf í því að við getum verið hérna með 10 strætóa í röð, en af því að það stífla í Ártúnsbrekkunni þá skiptir engu máli hvort við sitjum þannig í einkabílnum eða í strætó, nema þá að vonandi þá færri einkabílar á götunum. En ég heyrði hugmynd frá framkvæmdastjóra strætó í útvarpinu daginn sem ég hef ekkert heyrt neitt meira af, en það er þetta með að reyna kannski nýta tómaakreinar, einhverjar svona sniðugar lausnamiðaðar tillögur meðan við bíðum til 2030. Hvort að það sé eitthvað sem við getum ítt á eða verið að ræða eitthvað frekar, ef við hugsum í lausnum. Svo langar mig líka aðeins að forvitnast og ljóstra það í leiðinu það að ég til dæmis hjóla ekki að labba í vinnuna, heldur einmitt, tek minn einkabíl, en það eru stígarnir sem eru á milli Mosó og Reykjavíkur. Hvort að það sé standi til hjá Mosfellsbæ að efla hreinsun á þeim lýsingu, þú veist, yfir þessa vetrarmánuði, hvort að við séum með eitthvað sérstakt á planinu til þess að gera. Nú, veit ég ekki hvort ég hef tekið eftir, en það stór aukning í þessum hlaupahjólum. Það er mjög sniðulaust, alls konar svona sem fólk bara finnur upp á og kannski auðvelt fyrir okkur að hjálpa fólki að nota þessi tæki. Þannig að, já, þær spurningar kannski til ykkar. Já, annars er ég... En ekki má með spurningar, það kom ekki að svara. Þegar hvað? Það svara ég. Ég skal bara svara maðurspjölduna. Annars er ég... Taktu bara til máls. Kannski að tóma spurningar. Það var ekki að svara, en það ekki að koma upp oft, sko. Forseti,
Við tökum hérna til annarar umræðu tímamótasamkomulag ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu löngu tímabærar endurbætur á samgöngukerfi svæðisins. Ég ætla ekki að endurtaka ræðu mína frá fyrri umræðu, en ég vil leggja áherslu á að það mikið fagnaðarefni að hér hefur náð samstaða sameiginlega framtíðarsýn þróun samgangna og samgönguinnviði. Og þá er ég náttúrulega samstöðu meðal sveitarfélaganna á svæðinu og ríkinu. Hér liggur fyrir tímasett fjármögnun áætlun framkvæmdir sem gerir okkur kleift að flýta framkvæmdum sem mögulega hefðu tekið 50 ár en taka 15 ár samkvæmt samkomulaginu. Sannarlega vandasamt verkefni eftir varðandi útfærslu gjaldtöku ríkisins, en sveitarfélögin munu eiga aðkoma að þeirri vinnu og stóra atriðið að innheimt gjöld hver sem þau verða munu renna til framkvæmda á svæðinu en ekki önnur verkefni út land. Og þá mikilvægt að halda því til haga að sú gjaldtaka sem tekin verður upp mun ná til annarra samgönguframkvæmda allt land. Það að segja að það ekki ætlunin að taka bara upp gjaldtöku á höfuðborgarsvæðinu, heldur þetta ný aðferð ríkisins til þess að ná inn fjármunum, meðal annars vegna yfirvofandi orkuskipta og eins og hér, og nú var ég búin að segja, ég ætla ekki að endurtaka ræðu mína frá því síðast, en ég verð að segja að það mun þegar við skiptum öll yfir í rafmagn eða metan, að þá mun ríkið þurfa tekjustopp til þess að í staðinn sem að núna kemur í bensíngjöldunum. Ég ætla ekki að endurtaka fleiri en þetta. Með þessu verkefni erum við að vinna að úrbótum og forvörnum í loftslagsmálum. Við erum að vinna að því að uppfylla loftslagsmarkmið Sameinuðu þjóðanna og við erum að vinna betri lífsgæðum almennings. Og síðast en ekki síst erum við að forgangsraða í þágu komandi kynslóða og þar liggur skylda okkar. Og ég ætla að fá að leggja fram bókun hérna undir þessu máli og hún hljóðar svona. Tímamót í samstarfi ríkisins og sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu urðu með samkomulagi ríkis og sveitarfélaga samkomulag skipulag og fjármögnun uppbyggingar á samgöngu. Ég ætla að fá að byrja aftur, þetta allt og ég þarf að stækka þess leti hérna. Tímamót í samstarfi ríkisins og sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu urðu með samkomulagi ríkis og sveitarfélaga skipulag og fjármögnun uppbyggingar á samgönguinnviðum á svæðinu. Samkomulagið markar þáttaskil í loftslagsmálum fyrir svæðið og Ísland allt og markar þáttaskil í samgöngumálum á höfuðborgarsvæðinu. Forgangsraðað í þágu komandi kynslóða og umhverfisins með stórsókn í almenningssamgöngum og eflingu hjólastíganets svæðisins. Markmið samkomulagsins eru skýr og það fjármagnað þannig að framkvæmdatími fer úr 50 árum niður í 15 ár. Næstu skref að samningsaðilar stofni félag í kringum framkvæmdirnar, fari í hönnunarferli og nauðsynlegar skipulagsbreytingar og hefji síðan framkvæmdir. Við munum senda ritarfundarins þetta. Takk fyrir það. Ásgeir Sveinsson var búinn að beða mér. Gjörðu svo vel á þér. Ég kem undir sama máli, samgöngupakkanum sem við erum að ræða hér í seinni umferð. Mér langar til þess að taka undir það sem Anna Sigríður sagði hér, bara rétt á undan mér. Mér fannst hún pakka þessu mjög vel inn hvað málið snúist, hvaða hagsmunir eru í húfi og hvaða markmiðum menn eru að reyna að ná með því að fara í þessa framkvæmd. Og það sem auðvitað skiptir höfuðmáli, það það að loksins fáum við hérna á höfuðborgarsvæðið fjármagn sem á að vera löngu komið til þess að gera þetta með miklu hraðari hætti og styttri tíma heldur en ella eða orðið. Þannig að ég fagna þessu, en ég samt viss það að miðað við umfang verkefnisins og miðað við hvað þetta þó langur tími, að þá eiga eflaust eftir að koma upp ljón í veginn sem að þarf að leysa. En það nokkuð ítarlegur samningur sem liggur á milli þarna hvernig eigi að taka á þeim málum. Ég alveg viss það að aðilar eiga örugglega eftir að þurfa að setjast niður til þess að endurskoða hluti og fara yfir hluti
og það bara ekkert nema gott það að segja. Við þurfum að byrja á þessu og það að Sveinn Óskar tala að það bæjarfulltrúi Sveinn Óskar tala það að það liggi ekki fyrir áhættugreining. Auðvitað gott að hafa sem nákvæmasta áhættugreiningu en okkur greinir bara á það hvort að hún sé alls ekki fyrir hendi. Það liggur fyrir mjög vel ígrundu tímalína, það liggur fyrir mjög vel ígrundu fjárhagsáætlun sem brotin niður í mjög svona smáar einingar með umfang verkefnisins, bara eins smáar og hægt held ég. Það líka gert ráð fyrir, ef ég man rétt, 35 eða 40% svona óvissu kostnaði, ef við getum sagt sem svo, sem nú töluvert miklir peningar. Þannig að það er örugglega eitthvað eftir að koma upp og það er örugglega eftir að þurfa að setjast niður og gera breytingar, en leggjum að stað og svo það sem kemur að Sundabraut, að þá alls ekkert verið að slá hana út af borðinu. Það hefur margoft komið fram að hún fyrir utan þennan pakka vissulega, en það verið að gera ráð fyrir að það verið gerð sér samningar hana þá í einkaframkvæmd og ég nokkuð viss það að með hverjum deginum að þá styttist í að Sundabraut verði lögð, en við þurfum að passa okkur á því Mosfellingar að hún ekki heildarlausnin fyrir okkur, vegna þess að hér eins og umferðin í gegnum bæinn í dag, þá ef ég man rétt þá það einhverjum 15% sem að keyra í gegnum Vesturlandsveginn sem að fara svo áfram vestur og norður. Þetta spurning Þingvallaveginn og þetta spurning gegnumkeyrslu hér og stækkandi bæjarfélag. Auðvitað mun þetta létta eitthvað á, en þetta ekki málið. Málið fyrir okkur það að það verði farið í þessar samgöngubætur neðan Mosfellsbæjar og neðan Höfðahverfis í Ártúnsbrekku og þar er nefnilega sá hnútur og sá umferðarhnútur sem að málið snýst En auðvitað mun Sundabraut hjálpa og vonandi kemur hún sem fyrst, en það ekki búið að slá hana neitt út af borðinu. Takk. Í orðið laust. Harður Sundabraut, Björnsvöld. Já, ég var svona ekkert að orðlengja þetta neitt sérstaklega. Í fyrir umræðina þá fór ég svona nokkuð vel yfir aðkomu Mosfellsbæjar að þessu máli, fór yfir efnisatriði samkomulagsins og svona það hvert okkar mál sem að þessu komu og vonandi sem flestra, hvaða ávinning það hefur fyrir Mosfellsbæ. Ég ásamt fleirum ekki neinum vafa hver ávinningurinn Hann mjög mikill og hann mjög mikill fyrir höfuðborgarsvæðið. Þannig að ég tek undir þau orð sem hér hafa verið sögð að þetta tímamóta samkomulag þessi mál. Því það var spurt aðeins tómu akrarinnar. Ég er ráð fyrir því að sú hugmynd snúi að því að nota umferð úr gagnstæðri átt þegar að færa til að mynda akreinar yfir vegi. Vissulega hefur þetta verið rætt og mun örugglega verið rætt áfram, en það allavega eins og staðan núna mat færustu umferðarsérfræðinga að þetta skapi meiri vandræði en lausnir vegna bara áhættu og þess að fólk sé ekki vant að keyra og valdi slysum og taki á langan tíma að færa þetta á milli og svo framvegis. En mér finnst þetta samt sem slíkt hugmynd sem að alveg má skoða áfram og hugsa á einhverjum stöðum gæti svona lausnum gengið. En allavega það nokkur missir að nokkur ár síðan það var bara að skoða svona lausnum. Þetta hafa svona verið viðbrögð þeirra sem að helst eru taldir þekkja til í umferðarmálum. En örugglega munum við velta þessu fyrir sér áfram. Nú síðan var þetta hjólastíga til Reykjavíkur. Það vill svo til að það ekki mörg ár síðan að það var gerður hér mjög fullkominn og góður samgöngustígur, hjólastígur frá Mosfellsbæ til Reykjavíkur. Hann breiður, hann upplýstur
og vetrar eða umsjón á honum, þar á meðal vetrarþjónusta eins og bara Vesturlandsveginn. Hann er saltaður, eða sandaður, hjólastíður reyndar ekki saltaður, en sandaður og skafinn og ruddur hverju mennasta degi og þegar á þarf að halda. Þannig að það er raun og veru þarf að vera þannig ef við ætlum að gera hjólið að raunverulegum valkosti. Það er að segja að það komi sleiða sinnar eins og bíllinn, að hafi sama forgang á bíllinn og almenningssamgöngunar. Þannig að við höfum allavega hér í Mosfellsbæ lagt töluvert í þetta verkefni. Það er síðan hugmyndur að þessi stígur haldi hér áfram, lengra út úr bænum og upp að Esju, en það er svona kannski annað verkefni. En við hér í Sjálfstæði, D-lista og V-lista ætlum líka að leggja hérna fram bókun og fá að lesa hann upp núna. Hversu vel? Hún er reyndar ekki eins löng og ítarlega bókun Samfylkingar, en ég samt áður fyrir mitt leyti tekið undir hvert orð sem þar stendur. En þetta hljómar svona: Samkomulag ríkis og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu samgönguframkvæmdir er tímamóta áfangi þar sem sett hefur verið fram sameiginleg sýn á forgangsröðun framkvæmda. Er að ræða framkvæmdir sem snúa að mikilvægum stofnvegum, almenningssamgöngum, göngu- og hjólastígum og aðgerðum til að auka umferðarflæði og bæta öryggi. Mikilvægt eins og fram kemur í samkomulaginu að álögur almenning verði ekki umfram almennan ávinning notenda af flýtingu framkvæmda. Fyrir Mosfellsbæ er ánægjulegt að tvöfaldur Vesturlandsvegar í gegnum bæinn verður að veruleika. Framkvæmdir við stofnvegi að Mosfellsbæ verður flýtt til að minnka biðtíma og borgarlína til Mosfellsbæjar verður að veruleika. Ég er búinn að senda riddara þessa. Já, takk fyrir það. Það er nú enginn að mælendaskrá eins og en jú, það eru þetta tveir núna komnir, Stefán Ómar og Sveinn Óskar. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og hugsanlegir tilheyrendur heim í stofu. Ég sagði það hérna í vor þegar fyrri samningurinn var hérna til umræðu að ég teldi að þetta þyrfti að vera blandað af öllu, að þetta að vera blandað af því að laga hérna umferðarmannvirkin sem hafa verið í frosti núna í tæp 10 ár eitthvað svoleiðis með samningnum sem það gilti og svo þyrfti þetta að vera einhver blanda af almenningssamgöngum líka. Þannig að það verður ekkert breyst frá því að ég var hérna í vor. En ég er búinn að rýna þetta yfir og þennan samning sem liggur fyrir núna og ég svona, þú veist, ég spyr mig af fullt af hlutum og ég ætla að fá að fara yfir það með ykkur núna með leyfi forseta að það að vera að ræða samkomulag skipulag og fjármögnun uppbyggingar á samgöngu innviðum til og með ársins 2033 eins og samkomulagið heitir. Og fyrirliggjandi samkomulag ríkisins og sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu eru 9 greinar. Ég mun hér drepa niður í og fjalla 7 þeirra aðallega. Og það eru forsendurnar sem koma efstar á blaði. Forsendur sem samkomulag það sem hér er til umræðu hvílir á eftir greindum gögnum samkvæmt því sem fram kemur í samkomulaginu sjálfu. Og síðan er talin upp viljayfirlýsing ríkisins og SSH frá 2018, BSI-yfirlýsingin eins og ég kalla hana. Það er skýrsla verkefnahóps uppbyggingu samgangna á höfuðborgarsvæðinu til 2033 frá nóvember 2018. Það er samningur Vegagerðarinnar og SSH samstarf við tæknilegan undirbúning við fyrstu borgarlínuframkvæmdir á höfuðborgarsvæðinu frá júní 2009, svona tiltölulega nýr. 19 og síðan í fjórða lagi þá er það samgönguáætlun 2019 til 2023 og 2019 til 2033.
Eitt fylgiskjal fylgir svo samningnum sem viðauki 1, framkvæmd og fjárstreymisáætlun, sem telst hluti af samkomulaginu. Til hliðar við þetta samkomulag sem hér ræðir í dag liggur samkomulag viljayfirlýsingu varðandi rekstur almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu undirritað í september 2019. Það samkomulag eða viljayfirlýsing fylgdi með í gögnum þessa máls sem hér til umræðu í dag. Það að segja samkomulagið skipulag og fjármögnun uppbyggingar og samgöngu innviðum til og með ársins 2033. Ekki að sjá, þegar ég fer í gegnum þetta, ég sé það ekki að sérstaklega hafi verið bókað að vitna til þessara viljayfirlýsingar hvorki í bæjarráði 3. október við fyrri umræðu eða við fyrri umræðu málið í bæjarstjórn 16. október. Og ekkert er vitna til þessara yfirlýsingar í því samkomulagi sem afgreiðað hér í dag. Og þess vegna veltir maður fyrir sér hvert að hér eigi að fjalla þessa viljayfirlýsingu, hvað sérstaklega og staðfesta hana. Ok, númer 2 í samningnum eru markmiðin og í þessari grein segir að markmið samkomulagsins sé að stuðla að auknum lífsgæðum á höfuðborgarsvæðinu með uppbyggingu skilvirkra, hagkvæmra, öruggra og umhverfisvænna samgöngu innviða. Helstu hornsteinar í markmiðasetningunni að stuðla að greiðum, skilvirkum og öruggum samgöngum á höfuðborgarsvæðinu, eflingu almenningssamgangna, deilihagkerfis í samgöngum og bættum innviðum. Allir ættu að geta séð samnefnar í þessum göfugu markmiðum þó menn kunni að hafa mismunandi skoðun á framkvæmdinni. Einnig segir að tryggja skuli skilvirka framkvæmd og trausta umgjörð verkefnisins. Allt saman bara mjög gott. Ennfremur undir þessu markmiðakafla talað endurskoðun á tekjustofni ríkisins vegna ökutækja og eldsneytis vegna orkuskipta og sérstakt félag aðila þessa samnings innheimtir svokölluð flýti- og umferðargjöld. Nánar er vikið að þessum nýju breyttu gjöldum í 3. og 4. grein samkomulagsins verkefni og fjármögnun þess og flýti- og meðferðargjöld. Þá ætla ég að drepa niður í 3. og 4. grein sem eru verkefnið og fjármögnun þess og flýti- og umferðargjöld. Inntak í þessum greinum að verkefnið sé uppbygging á samgöngu innviðum á höfuðborgarsvæðinu til ársins 2033 eins og hefur komið fram nokkrum sinnum áður og heildarkostnaður þess sé 120 milljarðar króna sem skiptist þannig að frá ríkinu koma 30 milljarðar í peningum á 15 árum, frá arði eða þróun af sölu Keldna landsins ríkinu komið 15 milljarðar, væntir 15 milljarðar, þannig komið frá ríkinu 45 milljarðar. Frá sveitarfélögunum komið 15 milljarðar í peningum og frá skattgreiðendum eða bifreiða eigundum í formi flýti- og umferðargjalda koma 60 milljarðar sem ennþá óútfært. Alls frá ríki og sveitarfélögum þannig 120 milljarðar. Félag aðila segir að það skuli annast þróun og sölu Keldnalandsins. Þetta hlýtur að fela í sér að ríkið afsali landinu til félagsins. Að auki ætlar ríkið að tryggja að út úr sölu Keldnalandsins komi að minnsta kosti 15 milljarðar. Ef meira kemur inn þá rennir það til félagsins eða til lækkunar á flýti- og umferðargjöldum eins og stendur. Þá má spyrja hvort ekki hefði verið hreinlegra að ríkið legði fram reiðufé líkt og sveitarfélögin gera og þannig tryggja jafnt og örugt tekjustreymi verkefnisins. Einnig má spyrja hvort ábati af fasteignaviðskiptum eigi eða geti bara sísona verið varið til þess að hreyfa í lagabundnum heimildum til almennar gjaldtöku á umferðinni. Að félag út í bæ geti breytt fjárhæðum gjalda. Ef þetta svo hugsað, þá vaknar spurningin hvort heimild félagsins nái þá líka til þess að hækka gjöld og skattgreiðendur eða bifreiðaeigendur, allt eftir því hvernig fasteignaviðskiptin með Keldnalandi ganga. Ég er bara að drepa á þessu vegna þess að mér finnst þetta svolítið merkileg aðferðafræði, satt að segja. Varðandi flýti- og umferðargjöldin segir að þau verði álögð allan gildistíma samkomulagsins, það til ársins 2033. Aðrir fjármögnunarkostir ríkisins verði jafnframt skoðaðir samhliða orkuskiptum og endurskoðun skattlagningar á ökutæki og eldsneyti. Þetta verður skilið þannig, að minni hálfu allavega,
að umræddir 60 milljarðar sem koma að eiga í formi flýti og umferðargjalda séu alfarið auknar álögur á skattgreiðendur eða bifreiðaeigendur. Svona bara eftir orðana hljóðan skil ég þetta þannig. En ég kem bara aftur inn á það sem ég byrjaði á hérna í upphafi, að ég ennþá þeirra skoðunar að þetta sé, þarna þurfa að vera hæfileg blanda, en ég líka alfarið þeirra skoðunar að við þurfum að fara mjög gætilega og gaumgæfilega í gegnum þetta, vegna þess að þetta ekkert smá dæmi, herra forseti, þetta eru 120 milljarðar. Þannig að það hefur nú einhvern tíma verið tekist á minni upphæðir þær. Nú í 5. og 7. grein samkomulagsins flýting sem heitir flýting framkvæmda og fyrirkomulag samstarfs. Inntækið í þessum greinum að aðilar samkomulags þessa séu sammála að leggja til grundvallar sameiginlegar niðurstöður aðila frá nóvember 2018 varðandi lykilframkvæmdir og forgangsröðun sem eru 10 talsins og eru þessar. Það er umferðarstýring, það er Sæbrautarstokkur, það er Miklubraut, stokkur við Snorrabraut, það er Arnarnesvegur, Rjúpnavegur, Breiðholtsbraut, það er Borgarlína, Hamraborg, Lindir, það er gatnamót við Bústaðaveg, það er Miklubraut, stokkur frá Snorrabraut að Kringlumýrarbraut, það er Reykjanesbraut, Álftanesvegur, Lækjagata, Hafnarfjarðarvegur, stokkur í Garðabæ og Borgarlína Keldur og Blikkastaðland, eins og þetta heitir. Og ríkisstjórnin muni leggja fyrir Alþingi frumvarp til laga sameiginlegt félag sem heldur utan framkvæmdina samkvæmt samkomulaginu. Í samkomulaginu segir að samhliða stofnun félagsins verði festar í sessi skuldbindingar og hlutverk ríkisins og hlutaðeigandi sveitarfélaga varðandi viðhald og rekstur stofnvega, stofnstíga og almenningssamgangna. Af þessu tilefni má spyrja hvort félagið muni verða eigandi mannvirkjanna sem það stendur fyrir að reisa. Útfærsla þessa mikilvæga atriðis óljós núna þegar fjallað fyrirliggjandi samkomulag. Einnig má spyrja hvort að það sé félagsins að ráðstafa því hvað verður ofan á stokknum við Sæbraut, Miklubraut og í Garðabæ. Ef marka má frétt á RÚV frá 17. október síðastliðinn er sagt að samkvæmt útreikningum Reykjavíkurborgar gætu gatnagerðargjöld og byggingarrétt unnið með 8 milljörðum króna vegna stokks á Miklubraut, sem rúmur þriðjungur af kostnaði hans eins og hann áætlaður í þessu samkomulagi. Spyrja má hvort reiknað með að ávinningur af því að byggja ofan á stokknum verði ávinningur félagsins eða Reykjavíkurborgar. Í annarri málsgrein 7. greinar segir að félagið skuli vera í sameiginlegri eigu ríkis og sveitarfélaga og að SSH fari með eigendaumboð sveitarfélaganna. Í 7. málsgrein sömu greinar segir að stjórn SSH fyrir hönd fyrrnefndra sveitarfélaga hafi umsjón með því að einstök ákvæði samkomulagsins náðu fram að ganga og vera tengiliður við sveitarstjórnin þeirra í tengslum við hugsanlega breytingar, endurskoðun og nánari útfærslu á samkomulaginu. SSH fari með eigendaumboð en stjórn SSH sé tengiliður við sveitarstjórnir. Spyrjum á hvort þetta sé sami aðilinn eða hvort hér sé verið að tala annars vegar SSH sem samráðs- og samstarfsvettvang samanber aðra grein samþykkta SSH og hins vegar sé verið að tala stjórn SSH samkvæmt 5. grein samþykktanna. Eða hér með samþykkt þessa samkomulags verið að gefa sitjandi stjórn SSH hverju sinni allsherjar umboð til þess að taka ákvarðanir í sambandi við þetta samkomulag án frekari aðkomu kjörinna fulltrúa á samkomulagstímabilinu. Og ég bara velti þessu öllu fyrir mér í mestu einlægni og bið alla sem hér sitja og áhlusta að taka þetta ekkert öðruvísi upp en það er sagt hér. Þetta ekki árás eða gagnrýni á neitt. Þetta bara aðferð mín til þess að reyna að ná utan verkefni. Og ég skal alveg viðurkenna það að ég var bara drykklanga stund að ná utan þetta og öll þessi fylgiskjöl og greina þetta í sundur, hvað fylgdi með hverju og hvað hefði verið gert og svo framvegis. Þannig að þetta er svona niðurstaðan aðeins úr því. Herra forseti, ég ætla að fá að halda áfram. Í 7. grein sem heitir endurskoðunar ákvæði. Í þessari grein segir að telji aðili samkomulagsins að forsendur þess hafi breyst í veigamiklum atriðum getur hann óskað eftir viðræðum þörf á endurskoðun ákvæðis þessa. Gott og vel, þetta ákvæði endurskoðun verður skilið þannig að hver og einn samningsaðilana, það er að segja ríkið, eða eitt eða fleiri sveitarfélög,
eða ríkið og sveitarfélag, eitthvað sveitarfélag eða sveitarfélag geti óskað eftir endurskoðun. Og þetta er bara gott og vel. Ég hef svo sem engar athugasemdir akkúrat við þetta. Ég ætla að fá að halda áfram, forseti. Á 740. fundi bæjarstjórnar fyrir á þessu ári lagði sá sem hér talar fram nokkra spurningar til bæjarstjóra og bárust svöruð þeim inn á 742. fund bæjarstjórnar. Ég ætla að grípa hérna niður í nokkra af þessum spurningum og svörin við þeim sem bárust. Ein spurningana var verður stofnkostnaður borgarlínu skoðar á grunni þessa samnings sem við vorum þá að ræða fyrir samningsins tæknilegan og fjárhagslegan undirbúning 2019 til 2020 og það vitnaði í KÍ skýrsluna á blaðsíðu 11. Og svarið var já, áætlun stofnkostnað borgarlínu mun liggja fyrir þegar sú vinna sem samningurinn kveður á lokið. Ég var nú satt að segja að vonast til þess að við hefðum þá eitthvað meira þetta. Vegna þess að ég svona bara, kannski af fenginni reynslu, maður hefur hérna hort upp á það og hlustað það og núna seinast gerist það bara með sorpu hjá okkur og við fengum allt í einu rúman milljarð í hausinn. Þannig að við erum bara að tala um nokkra milljarða þar, hér erum við að tala um 150 milljarða. Þannig að mér finnst þetta skipta gríðarlegu máli að það sé vönduð áætlun. Ég hef ekki fundið hana og sem sagt séð hana öðruvísi í þessum samningsgögnum sem liggja fyrir núna sem eru svona tölur á blaði og ég svo sem veit ekkert hverjir hafa unnið það en þarna sem sagt var svarið á þá leið að það yrði sem sagt að myndi liggja fyrir. Ég spurði hvort að sparnaður eða eftir atvikum kostnaður auki í strætókerfinu 2019 til 2033 hefði verið skoðaður á grunni þessa samnings. Og þá vitnaði aftur í KÍ skýrsluna blaðsíðu 10 til 11. Og svarið var já, þegar vinnu við endurskipulagningu á leiðakerfi Strætó PS með tillit til borgarlínu liggur fyrir í árslok 2019 mun liggja fyrir heildar rekstrarkostnaðar almenningssamgöngum kerfisins, Strætó og borgarlínu. Og bara gott og vel og það var verið að ræða þetta nýja leiðakerfi hérna áðan og þá vinnu sem þar í gangi og því tilefni þá komu þessi starfsmenn Strætó á fund skipulagsnefndar eins og þeir komu á fund umhverfisnefndar sem ég til umræðu áðan og kynntu þetta leiðanett og ég spurði þá að því hvort að þeir sem að þarna voru að kynna hefði einhverja hugmyndur það hvert þetta væri kostnaðaraukið eða kostnaðarminnkun og ég fekk það svona yfir borðið að það væri reiknað með því að þetta er 2 milljarða kostnaðaraukning eins og þetta er sett upp þarna. Ok, gott og vel. Þá vitum við það er þá einhver vegvísir að þetta sem sagt að fæðingin að borgarstrætólínunni að hún mun þá kosta hinn hlutan af strætó eða hinn hlutan, ég meina borgarlínan eða þetta verkefni sem við erum að tala um hérna, það og á að fara inn í þetta félag og svo framvegis, það bara eitt og eru við auðvitað að reka Strætó í dag, sveitarfélögin saman, það bara annað fyrirtæki. Þannig að þeim alltaf að spila saman og það náttúrulega bara skynsamlegt og gott. Og þarna sem sagt þá blasir við að þarna einhver kostnaður auki sem verður vegna þessa. Ég spurði líka hvort að rekstrarkostnaður borgarlínu 2019 til 2033 yrði skoðaður í þessum samningum tæknilegan og fjárhagslegan undirbúning og vitna aftur í KÍ. Þannig að óveglotnir hundleiðir á mér hérna KÍ, ég alltaf vitni í þá. Og svarið var, já, borgarlínan verður hluti af heildarkerfi almenningssamgangna og rekstrarkostnaður hennar verður skoðaður. Og þess vegna var ég aftur að vonast til þess núna við hefðum eitthvað meira þennan kostnað, meira niður nelt. Og ég spurði að því, liggur það fyrir hver sé æskileg, nauðsynleg áætluð farþeganýting borgarlínu til þess að fjárfesting og rekstrarkostnaður verði ásættanlegur með við sambærileg verkefni annars staðar. Nei, það liggur ekki fyrir, var svarið. Áætlað farþegamagn á hverri línu verður hægt að reikna út með nýju samgöngulíkani í byrjun 2020 þegar vinnu leiðakerfa hóps lokið. Og ég segi bara aftur gott og vel og vorandi gerist þetta og ég vil endilega fá þetta og ég held að þetta þurfi að koma mjög snemma í röðin.
ekki seint eins og gerist í sorpumálinu, herra forseti. Þetta þurfi að koma, þessar upplýsingar þurfi að koma. Við eigum og almenningur bara á kröfu á því að vita hvað við erum að fara út í fyrir þeirra hönd vegna þess að það er jú almenningur sem á að borga þetta með einum og öðrum hætti þegar upp staðið. Virðulegur forseti, það er mikilvægt að í svo risavöxnu verkefni sem þessi undirbúningur að hann sé vandaður, þannig gaumgæfi til dæmis góður skákmaður marga leiki fram í tímann. Hann situr og speglur á það út. Hann reiknar það út fyrirfram nokkuð. Nákvæmur stofnkostnaður með góðri áhættugreiningu, vönduð áætlun samspil og rekstrarkostnað, borgarlínu og strætó, eignarhald, nýjar álögur og skattgreiðendur. Allt þetta atriði sem ég hefði viljað að væru lengra komin og að ítarlegri gögnum þessa þætti hefðu legið fyrir hér í dag. Í þeim gögnum sem þessu samkomulagi fylgdu ekki að finna að mínu viti nægilega góð gögn hvað þetta varðar, því miður. Og ég er nýbúinn að fara yfir það að ég hef spurt þetta og svörin benda til þess að þetta eigi að gera og þetta sé á leiðinni. Ég hefði óskað þess og vonaðist reyndar eftir því að þetta væri komið lengra. Ég ætla aðeins að leyfa mér að fara út víðan öll, forseti, með þínu leyfi aftur. Þórarinn Hjaltason, umferðarverkfræðingur, skrifaði mjög athyglisverða grein í Kjarnan í september undir nafninu Áhrif borgarlínu og breyttara ferðavenja á bílaumferð. Það er langt mál að fara yfir þessa athyglisverðu grein hér og nú, en í greininni færir Þórarinn með hans rök fyrir því að jafnvel þó aukning almenningssamgangna úr 4% í 12% eins og gert ráð fyrir í skýrslu KÍ og það sé verið að horfa á 12% nýtingu. Gildi það ekki sjálfkrafa samsvarandi lækkun bílaumferðar. Hann bendir á ákveðin hluti bílaumferðar séu stórar bifreiðar, alls kyns þjónustubifreiðar og svo framvegis og bættar almenningssamgöngur hafi því ekki áhrif á ferðir þessara bifreiða per se. Ekki ætla ég að segja neitt þetta, en ég er nú bara vitni í þennan umferðarverkfræðing sem þarna skrifar. Þannig að ég segi bara ljóst má vera, náist ekki aukning á nýtingu almenningssamgangna. Við erum búin að reyna það með strætó í 10 ár, reyna að hífa hann. Það var svona eins og ég skilða forsendan eða ástæðan fyrir því að samkomulag er gert milli ríkisins og sveitarfélaganna innspýtingu í strætó og á sama tíma að fresta framkvæmdu við umferðarmannvirki. Það var að hífa þessa prósentu upp og hún er ennþá í kringum 4% er mér sagt og spurði fulltrúi strætó af því daginn. Þannig að í mínum huga þá hlýtur það að vera ljóst að náist ekki aukning á nýtingu almenningssamgangna að þá hlýtur það að hafa veruleg áhrif á rekstrarkostnað og sem að þá annaðhvort birtist í hærri farþegagjöldum sem þá aftur leiðir til letjandi þátttöku eða það lendir á skattborgurum með þeim hætti sem við þekkjum þá í dag að við erum að leggja strætó til peninga. Það er líka annað atriði sem ég rakst á í þessu grúskjöllu og það kom nú til af tilviljun. Það vill þannig til að ég vinn, þó að ég sé nú kominn af léttasta skeiði, þá vinn ég með fólki sem er á léttasta skeiði. Og þar er þetta mjög viðtekið sem ég ætla að segja núna. Ég kem ekki í dag, það er veikt barn heima, en ég vinn heima í dag. Okay. Og þetta er ekki innihaldslaus loforð vegna þess að ef maður tekur upp símann eða sendir tölvupóst eða á samskipti við þetta fólk þá er óðara komið svar enda þau stödd heima í skrifstofu fyrirtækisins og vinna þar og hafa þar allan afgang af þeim verkefnum sem þau eru með á vinnustaðnum. Þetta er kallað homeworking í Bandaríkjunum sem óx hlutfallslega 20% milli áranna 2017 og 2018 og er núna talið verið tæplega 6% af vinnumarkaðinum í Bandaríkjunum og því er spáð að þetta bara vaxi. Og af hverju er ég að koma inn á þetta? Kann einhver að hugsa, hvaða bull og rugl er þetta?
Nei, þetta er kannski bara til þess að svona sýna fram á það, eins og Þórarinn segir með vörubílan og sendiferðabílan og það, þeir mun ekki hverfa þó að almenningssamgöngur batni. Ég held að þetta atriði sem ég var að fara inn á núna, herra forseti, það getur sko haft áhrif á umferð og ferðamynstri. Getur haft áhrif á það að fólki fari ekki eins og gerist mikið núna, allir á sama tíma að morgni og heim á sama tíma að kvöldi, heldur fari þetta fólk bara yfirleitt ekkert, einhverja tiltekna daga og farið það, þá farið það kannski á dauðum tímum inn á milli eða það þarf að komast á milli vinnustaða eða hitta viðskiptavini eða aðra út í örkinni. Nú ávinningur Mosfellsbæjar. Hver er ávinningur Mosfellsbæjar á þátttöku í verkefninu? Jú, væntanlega sá fyrst og fremst að komast í tengingu við svokallaða borgarstrætó og línur. Því ég lít bara þannig á að Vesturlandsvegurinn hafi þegar verið komin á dagskrá og ég held að við vorum með hann í hendi, finnst mér, og ég vil ekkert sérstaklega hampa honum þarna. Ég hefði hins vegar kosið, herra forseti, að hluti af þessu samkomulagi hefði verið samkomulag lagningu Sundabrautar. Lagning hennar er stórt mál, stórt hagsmunamál fyrir okkur Mosfellinga. Núna þegar hillir undir það að Björgun flytji starfsemi sína í Álfsnes, núna þegar fyrir liggur að Íslenska gámafélag er að flytja alla sína starfsemi upp á Esjumela í 7000 fermetra nýbyggingu þar, mun flytja allt sorp gegnum Mosfellsbæ eins og Sorpa er að gera í dag upp á Esjumela og svo að hluta til tilbaka aftur til útflutnings. Já, svo skrítið sem það er. Nú það má enn fremur gera ráð fyrir því að margvísleg önnur starfsemi flytja á Esjumela. Starfsemi sem er að víkja af höfðanum, steypustöðvar og fleira. Allt þungaumferð sem fer í gegnum Mosfellsbæ óbreyttu. Mér var sagt daginn að þó að Björgun sé núna starfsleyfislaus, að þá séu þeir sem að njóta og nutu þjónustu Björgunar, þeir séu sjálfur í bílaferði núna í gegnum Mosfellsbæ, eitthvað upp í Hvalfjörð að sækja sér efni. Þetta var mér sagt og mjög ábyrgum aðila, þannig ég trúi því að það sé rétt. Virðulegi forseti, ég vil að síðustu minna á að skipulagsnefnd gerði svohljóðandi samþykkt á 497. fundi sínum. Skipulagsnefnd samþykkir jafnframt að leggja til við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu að þau standi saman að gerð viljayfirlýsingar þess efnis að viðræður við ríkisvaldið uppbyggingu Sundabrautar verði að veruleika sem allra fyrst og bæjarstjórn staðfesti þessa samþykkt á 747. fundi sínum. Þannig að þetta er bara done og ég vænti þess að það verði menn einhendi sér í þetta að reyna að ná fram þessari viljayfirlýsingu með ríkinu vegna þess að fyrir skemmstu þá get ég sagt frá því að sjálfur samgönguráðherra fagnaði þessari samþykkt vegna þess að ég sagði honum frá því á fundi í Hlégarði fyrir nokkru og hann tók henni, ég minnir hann hafi sagt komdu fagnandi og ég kem fagnandi núna og les þessa samþykkt og vona að við einhendum okkur í að koma henni á koppinn. Hvort að það verður einkaframkvæmd eða einhvers konar önnur framkvæmd, ég hef ekki hugmynd það en það þarf bara að reyna að finna út úr því. Einhvern veginn held ég að þetta verði einhvers konar einkaframkvæmd í bland og vonandi er ekki búið að búa þannig hnúta þarna niður frá við Skútuvoginn að þetta verði illa hægt, vonandi ekki. En þetta voru svona forseti, mínar hugleiðingar í sambandi við þetta allt og ég ætla bara að enda á því sem ég byrjaði á að segja. Þetta er bland af hvoru tveggja, þetta er bland af einkabílsumferðinni eins og við þekkjum hana og endurbótum á bifreiðarumferðarmannvirkjum á svæðinu og þetta er bland af eflingu á almenningssamgöngum. Takk fyrir. Já, Sveinn Óskar var næstur og svo Haraldur bara svo að segja hreinu að við munum greiða atkvæði á eftir samkomulagið. Bæjarstjóri undirritaði ásamt bæjarstjórnum, öðrum og borgarstjóra og 3 ráðurum en hafa með fyrir bara samþykkt bæjarstjórnum. Og þegar
hann er búinn að tala sínu máli. Ekki samgönguráðherra sem skrifa undir þetta? Jú, Forsætisráðherra. og fjármálaráðherra. Þrír. Og hérna, þá munum við greiða atkvæði. En við höldum áfram og Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Já, forseti, takk fyrir það. Þessi síðasta ræða var afskaplega hógvær og skynsamleg. Hér var farið yfir á áhættuþætti sem ekki hefur verið, þeir hafa ekki verið skoðaðir og ég hef verið að tala með hana. Og enn og aftur á að vera að taka ákvarðanir út frá draumsýn og vonum að þetta bara gangi einhvern veginn. Bara í einhverju gamalli aðferð það að nú ætti þetta reddast. Það er bara einfallega þannig við ekki að þetta ef þetta er þannig. Varðandi þar sem bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson nefndi hérna áðan, varðandi sjálfstæðisflokkinn og sjálfstæðismenn. Þá veit ég ekki betur en það að borgarstjórnarflokkur Sjálfstæðisflokksins, hann hafnaði þessu í borgarstjórn, ásamt fleiri flokkum. Ég var ekki frá sjálfstæðismenn. Og þar var ákveðið að segja nei. Vegna þess að málið er vanbúið. Og vissulega kom Samfylkingin og fleiri með loftslagsmálin hvað þetta myndi redda því líka. En auðvitað viljum við sjá lausn, en þær verða að vera byggðar skynsömum grunni. Við þurfum að leysa samgöngumál almennt, en við þurfum að gera það með skynsömum hætti. Þetta getur verið einn leiðin og það er ekki verið að biðja annað en að gögnin liggi fyrir. Í þessu efni, með leyfi forseta, vil ég vitna hérna í grein samgönguráðherra frá árinu 1996. Það verður að tala um möguleika á því að þetta verði einkaframkvæmd, þessi Sundabraut. Hér segir þáverandi samgönguráðherra, með leyfi forseta, úr Morgunblaðinu 1996, nánar tiltekið að fimmtudaginn 24. október 1996. Og þá, árið áður, 95, fór borgarstjórnar meirihluti sjálfstæðismanna á fullt í aðgerðir varðandi Sundabraut. Og þá segir hér, með leyfi forseta, á teikniborðinu er Strandaleiðin frá Sundahöfn undir eða yfir Elliðavog og Gunnunes og yfir Kollafjörð. Ýmsir hafa látið sér dett í hug að hægt yrði að fjármagna hana með vegtollum. Það er þó býsna fjarlægt þar sem vegalengdin sem sparast yrði óveruleg. Líklegt er að margir reyndu að spara sér tollin með því að taka aðra, lengri leiðina þannig að umferðarmannvirkin kæmu ekki að tilætluðum notum. Það er af þessum sökum sem sú leið var valin að skipta nokkrum hluta vegafjársins í samræmi við höfðatölu en láta gömlu deilitöluna halda sér að öðru leið. Hvað er verið að segja hér? Og hver er þessi samgönguráðherra? Það sem við erum að segja hér er að þessi leið sem heitir Sundabraut yrði ávallt samgöngubót sem myndi ekki falla vel að einkaframkvæmd. Bara út af eðli sínu. Bara eins og almenni samgöngur falla ekki af slíku út af bara eðli sínu. Þessi samgönguráðherra var mjög öflugur á sínu tíma og er sjálfstæðismaðurinn Halldór Blöndal. Og þarna erum við að tala um að þarna átti að fara í Sundabraut.
Og mér finnst að meiri hlutin hér, sérstaklega Sjálfstæðismenn, séu bara eins og að svíkja þetta. Af því að hér stendur að sérfræðingar þessar ráðherra á sínum tíma sögðu, og það er ekkert neitt tímaskali á því, að Sundabraut er ekki tilfallin til þess að vera í einkavæðingu. Þetta er ekki vel að því. Og mun aldrei gera, svo lengi sem við lifum. Töppunin sem átti að eiga sér stað með þessari Sundabraut er hérna úr Mosfellsbæ og koma umferð fram hjá bænum. Er úr Grafarvoginum og Grafarholtinu, þar sem að hringtorgið er við Bauhaus og átti að liggja það braut alla leið niður á sjó, fram hjá Fossarleini og þar niður. Þetta átti að vera, en verður ekki. Borgarlínan leysir ekki okkar vanda í Ártúnsbrekku. Og eins og kom hérna fram áðan, vitnavarið Þórarinn Hjaltason, umferðarsérfræðing. Og hann sagði við mig á fundi að loksins er ég kominn á eftirlaun, þá get ég sagt allt frá mínu brjósti. Áttu ykkur á þessu, að þið erum að tala um sérfræðingar. Og þarna sagði hann, nákvæmlega sem kom hérna áðan, að bílarnir hætti ekkert að fara, þeir hverfi. Þetta vildi ég árétta og er með bókun, forseti, og mun lesa hann og senda ykkur hérna ritara og forseta. Mér hefur forseta, bókun lista. Fulltrúi Miðflokksins í Mosfellsbæ vill árétta að samkomulag, innan gæsalappa, skipulag og fjármögnun uppbyggingar og samgöngumann innviðum á höfuðborgarsvæðinu er vanbúið og er ekki nægjanleg gögn tiltæk til að kjörnir fulltrúar eigi að geta tekið upplýsandi ákvörðun kostnað og áhættu varðandi þetta annars áhugaverða verkefni. Samanber 10. grein stjórnsýslulaga frá 37/93, þar segir meðal annars: Stjórnvald skal sjá til þess að mál sé nægilega upplýst áður en ákvörðun tekin í því. Engin gögn, og tilvitnun lýkur í greina, engin gögn liggja að baki þessum áformum ef varða framkvæmdar og fjárhagsáhættu sem augljóslega er til staðar, sem og fjölmarga aðra áhættu þeirra. Árétta skal að hvert og eitt stjórnvald ber ábyrgð á að vinna tilsvarandi gögn sem tekið er fyrir hverju sinni, sem telja megi nauðsynleg áður en ákvörðun tekin. Að auki skal árétta að Sundabraut hefur verið frestað og verður ekki hluti af þessu verkefni sem er mjög miður fyrir Mosfellsbæ. Og ég ætla ekki svo sem að fjölra meira þetta. Þetta liggur fyrir mitt leyti augljóst fyrir og árétta eitt, ef einhver ætlar að segja að Miðflokkur sé á móti hinu eða þessu borgarlínu með einhverju, svo er ekki. Það þarf bara að gera með skynsamlegum hætti. Gjör svo vel, það er komið til. Artur Sverrisson, þú varst búinn að biðja um orðið eða ekki? Það var eins og klukkutími síðan. Gjör svo vel. Já, forseti. Já, það er svona einhverjum klukkutími að rúmlega það síðan ég baði um orðið. Það hafa verið haldar hér langar ræður. Ég held að það sé nú bara með þeim lengstu sem hafa verið haldnar hér í þessum stól. Þegar maður fara kannski fyrir utan bæjarstjóran þegar heldur ræðum eða kynnir fjárhagsáætlun. Þessar hafa nú bara jafnvel verið lengri. Og sjálfsagt er allt gott það að segja. Ég treysti mér ekki til þess að fara í gegnum einstök efnisatriði í þessum röngu ræðum öllum. En ég ætla þó aðeins bara nokkur atriði sem að ég hjó eftir sem ég langar að impra á. Kannski fyrst því að bæjarfulltrúi Stefán Ómar hann byrjaði sína ræðu og endaði á því sem við getum kallað bland í poka. Þannig að þetta samkomulag snerist eða það sem þyrfti að gera væri
samblanda ýmsum þáttum og ég get nú ekki verið meira sammála honum það vegna þess að þetta nákvæmlega það sem þetta gengur út á. Þetta bland af mjög mörgum framkvæmda þáttum sem snúa að bætingu á stofnvegakerfinu til að auka umferðarflæði og minnka biðraðir. Þetta eru stærsta átak í almenningssamgöngum sem að menn hafa ráðist í, held ég. Þetta öryggisverkefni, þetta eru umferðarstýringar og það eru 50 milljarðar í stofnvegina, 50 milljarðar í almenningssamgöngur og þá borgarlínu og svo hinir 20 í svona hjólastíga, göngustíga, öryggismál og umferðarstýringar. Þetta er svona gróft sagt þetta. Þannig að ég held að hann hafi ágætlega hitt naglann á höfuðið að þetta er sem sagt, þetta er svona blanda af þessu öllu saman. Og það var nú kannski svona, komum við aðeins inn á það hér í einhverju ræðu minni hér þegar þetta var til fyrri umræðu og það var svona kannski tekist mest á það. Milli allra þessara aðila það einmitt hvernig þetta vera jafnvægið í þessu og þetta getur verið að einhverju hafi viljað hafa jafnvægið einhvern aðeins öðruvísi, hinn einhvern veginn aðeins í hinn áttina en þetta var sem sagt niðurstaðan og ég nefndi það að það voru til dæmis meiri áherslur Reykjavíkurborgar á stærri þátt almenningssamgangna en meiri áhersla sveitarfélagana í kringum Reykjavíkurborg þetta var stærri áhersla að laga stofnvegi og bæta umferðarflæði bílana og ríkið vildi svo bara ekki taka þátt í almenningssamgöngum og vildi ekki borga í það verkefni. Þannig byrjaði þetta, en svo verður þetta þessari niðurstöðu og það er minnst mín upplifun að því að hafa tekið þátt í þessu, ég var reyndar ekki í samninganefndinni eða stýrihópnum en þetta var mjög reglulega kynnt inn í stjórn SSA þar sem ég sitt sem framkvæmdastjóri þessa sveitarfélags að þetta leiddi til þessarar niðurstöðu og ég svona, mér fannst einhvern veginn allir verða svona tiltölulega sáttir þó að kannski einhvern sveitarfélagi vilja hafa þetta aðeins öðruvísi, ríkið aðeins öðruvísi eða töluvert öðruvísi reyndar, þetta var kannski erfiðasti viðsemjendur á annað ríkið eins og alltaf og svo framvegis. Þetta voru svona kraga sveitarfélagin tiltölulega samstiga og svona Reykjavíkurborg með kannski aðeins öðruvísi áherslur, þetta endaði svona og stóri sigurinn af það sá að ríkið að leggja 3 sinnum meiri fjármuni í þetta allavega í þetta verkefni heldur en að þær samgönguáætlanir eða tillögur af þeim sem náðu fyrir gerðu ráð fyrir. Og nákvæmlega eins og bæjarfulltrúi annars hér að þú sagði hér áðan að þá er verið að pakka framkvæmdum saman sem að með þeim fjárveitingum sem að hafa verið í samgöngumáli í höfuðborgarsvæðinu hefur tekið 15 ára framkvæma, 50 ára framkvæma niður í 15 ár. En auðvitað var það ekkert ásættanlegt og hefur aldrei verið. Hversu lítið vægi höfuðborgarsvæði hefur verið haft í samgöngumálum landsins og skammarlegt hvernig að það hefur verið hlúið að því í gegnum árin og áratugina og alveg saman hvaða flokkur hefur komið þar að. En þarna því allavega snúið við og allir fá eitthvað og sumir jafnvel mjög mikið og ég held að sveitarfélögin fái mest þar sem að það hefur verið að lyfta grettistaki í samgöngumálum á þessu svæði á þessu tímabili. Aðeins bara það því að var komið hér inn á það að
félagið sem á að halda utan um framkvæmdirnar, bara svo að það sé á hreinu, að félagið mun ekkert hafa með það að gera hvernig lagaumhverfið þessi tafa, nei hvað heitir þetta, flýti og umferðargjöld verða. Það Alþingi sem mun setja þau lög að sjálfsögðu, eins og all lög í landinu, í nánu samráði við sveitarfélögin, eins og kemur fram í samkomulaginu. En félagið fær þá þær tekjur sem að þar verða ákveðnar í lagagerðinni til þess að framkvæma fyrir. Þannig að félagið mun ekki vera að sjústera með það frá degi til dags eða viku til viku eða ári til árs. Verður bara aðlega að segja þeim lögum og þeirri umgjörð sem það snýst. Keldnalandið var eitt af þessum útspilum ríkisins í þessu og ég held að niðurstaðan það hafi sjálfum sér verið góð, því að það hefur verið ásett steinn milli Reykjavíkurborgar og ríkisins, þetta ágæta Keldnaland, og ríkið hefur sagt við Reykjavíkurborg að ef það á að byggja því þá þurfið þið að kaupa það af okkur eða af ríkinu, þið opinbera að kaupa við opinbera á einhverju markaðsverði og staðið hafa deilur og það hvað hægt að kosta svo framvegis. Nú skiptir það bara engu máli. Nú þetta land sett inn í þetta verkefni og slegnar nokkrar flugur í sama högginu með því. Annars vegar það var líka lagt fram á ríkisstjórninni átak í húsnæðismálum og þar var Keldnaland nefnt sem liður að hlekkur í þeirri keðju. Þannig það komið inn í það verkefni. Það er tryggt að sá ávinningur á sölu byggingaréttar að þessu landi, hann mun renna inn í þetta verkefni. Það liggur fyrir einhver áætlun það geti verið alltaf 15 milljarðar. Það er líka tryggt í samkomulaginu ef það verði ekki 15 milljarðar, að þá muni ríkið brúa bilið. Þannig að þeir 15 milljarðar eru tryggðir, en ef ávinningurinn af þessu uppbyggingu á þessu landi verður meiri, þá muni það fara til lækkunar á þessum flýti og umferðargjöldum. Og það var líka minnst á þessa 60 milljarðar sem hluti af þessu samkomulagi, sem eru þá flýti og umferðargjöld og eða arður ríkisins á sölu ríkiseigna. Það var nú ákvæði sem kom inn á síðari stigum samkomulagi sem kom reyndar inn eftir að samkomulagsdrögin voru kynnt fyrir kjörnum fulltrúum í Fagralundi í sumar. Og ég held að það hefði verið mjög gott að það gerðist, því að þar ríkið í raun og veru að leggja til að það geti verið tvenns konar fjármögnunaræða, annars vegar flýti og umferðargjöld og svo það að ef einhverja ríkiseignir til að mynda nefndir bankar í því sambandi, að þá muni geti hluti að þeim fjármögnum runnið í þessa tilteknu framkvæmd. En það er líka kveðið á það í samkomulag, hefur líka komið skýrt fram í útskýringum ríkisstjórnarinnar á því og ætlunar hennar eða þeirra til lagasetninga í kringum þessu gjöld, að það sé hluti af þessum umtöluðu orkuskiptum og að álögur væru að flytjast, að bíleigendur væru að flytjast hægt og rólega, hratt og örugglega, hvernig sem við viljum orða það, úr bensíngjöldum yfir í þá gjöld fyrir það sem naka. Og vegna þess að það engin rafmagnsbílar eða vetnisbílar eða metanbílar, þeir ganga ekki fyrir bensíni og þar af leiðandi sjálfsögðu ekki lagð á þessi gjöld. Og að þetta svona til einhvers tíma ætti að geta stað á endum, að einhver svona gjaldtaka kæmi í stað þeirra gjalda sem eru álögð í dag. Auðvitað getur þetta einhverjum tímapunkti skarast
bensíngjöld og olíugjöld verða örugglega á þeim ökutækjum þar til þau verða ekki lengur notuð og þau þurfa þá að aka hugsanlega það leiði þar sem verður lagðar á umferðargjöld eða flýtigjöld. Þetta getur eitthvað svoleiðis staðið upp en þetta allt saman hlutur sem svona áættur nákvæmlega útfara og það hefur bara verið sagt hreinskilnislega í þessari umræðu allri og það hefur verið kveðið á það í samkomulaginu og útfærsla þessara hlutar eftir að búa til lagaumgjörðina en það er tryggt að aðkoma sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu að því verkefni. Þannig að það hefur verið haft samráð við þau. Og ég full að trúa því að út úr því kom einhver vitræn nálgun. Það var líka að rætt það að það væri ekki í þessu neitt fyrir Mosfellsbæ nema Borgarlínan einhvern tímann eftir dúk og disk. Það er hellingur í þessu fyrir Mosfellsbæ. Það er alveg rétt að framkvæmdir hér í tvöföldum vegarins hér í gegnum bæinn hefur verið á vegaáætlun langan tíma en eða samgönguáætlun, það virðist nú samt ekki vera nóg að hafa hann á samgönguáætlun því að það hefur ekkert orðið að þessari framkvæmd ennþá. Þannig að hér er hnykkt á því og það gert klárt. En mikilvægastu kannski framkvæmdina fyrir Mosfellsbæ svona dagsdaglega, tvöföldin í gegnum Mosfellsbæ er mikilvæg sérstaklega á föstudögum og sunnudögum og sumrin þegar að mesta umferðarteppan er hérna í gegnum bæinn. En umferðarteppan til Reykjavíkur, héðan til Reykjavíkur er stærsta vandamálið. Og á því er verið að taka með margvíslegum hætti í þessu, þannig að það er verið að auka lífsgæði okkar hér. Það er verið að bæta tengingarnar í Ártúnsbrekku, það er verið að setja Sæbraut í stokk, það er verið að búa til gatnamóta á Reykjanesbraut og Bústaðavegi, það er verið að setja Miklubraut í stokk á 2 stöðum. Allar þessar framkvæmdir og margar fleiri munu einmitt létta á þessari tilteknu umferðarteppum sem eru frá Mosfellsbæ og til Reykjavíkur. Þannig að það er hlutur í þessu og að því mann tala hvað á að vera ofan á þessu stokkum, jú, til að mynda Borgarlínan, þar að segja, og svo getur maður kalla það hvað sem maður vilja, Borgarlína er í rauninu bara sér akrein fyrir strætó eða almennir samgönguvagna á hjólum. Hún hefur aldrei átt að vera á teinum, aldrei nokkurn tímann. Heldur strax sú ákvörðun sem var fljótlega tekin að hún yrði á hjólum. Það er eins og það er hægt að setja hana á teina einhvern tímann til 50 ára menn telja skynsemi því. En þetta er nútímavæðing á almennum samgöngum sem komast áfram á þess að vera stoppa á öðrum bílum eða annar umferð. Það er reyndar eins og ég sagði hér að það er reynda gert ráð fyrir því að til að mynda lögregla, sjúkrabílar, slökkubílar geti ekið þarna líka og hugsanlega eins og ég nefndi hérna líka síðast ef menn telja það skynsamlegt að þar verði hleypt inn á þessa sérakrein bílum sem eru með mörgum í bíl en það verður aldrei gert að kosta þess að almennir samgöngurnar komist leiða sinnar án þess að þurfa að vera einhvers staðar í biðröð. Ofan á þessum stokkum er til að mynda gert ráð fyrir því að þessar leiðir liggja til þess að það séu ekki að þvælast í annar umferð og vera þar stopp. Og þess vegna mun ekki bara almennir samgöngur í sérrými eða Borgarlína hingað upp í Mosfellsbæ, ekki bara hún verða til þess að auka hér umferðarflæði eða gafkastagetu almennir samgangna hingað, heldur líka aðrar framkvæmdir sem snúa því að almennir samgöngur komist leiða sinni í gegnum Reykjavík. Þannig að þetta er svo margþætt hvernig allar þessar framkvæmdir munu nýtast Mosfellingum bæði til skamms og langs tíma. Þannig að ég stend algjörlega
algjörlega við það að það sem að kemur fram í bókun okkar að þetta er tímamóta samkomulag og tímamóta átak í þessu. Mönnum er tíðrætt hér áhættu og áhættu greiningu. Já, það er örugglega hægt að skort á gögnum, ok. Það er bara einfaldlega þannig, það er búið að gera kostnaðaráætlun fyrir þessar framkvæmdir allar. Allar þar framkvæmdir sem framkoma í þessu samkomulagi eru tilteknar þar sérstaklega. Og eins og framkom hjá bæjarfulltrúa Ásgeiri að þá er líka mjög stórt og mikil óvissa reiknuð inn í þá tölu. Allar þessar framkvæmdir eru síðan komnar inn í drög eða frumvarpið eða samgönguáætlun. Og það er nákvæmlega sama með þessar framkvæmdir og aðrar framkvæmdir sem þar eru til margra ára og áratuga. Það eru jafn áhættugreindar eins og þær, eins og brú yfir Ölfusá eða göng frá Mjóafirði til Fáskrúðsfjarðar eða hvað eina sem menn vilja gera, eða göng frá Seyðisfirði upp á Hérað. Þetta er allt saman í samgönguáætlun og það liggur fyrir kostnaðaráætlun þeim og áhættugreiningin á þessu öllu saman er bara eins og við höfum gert. Það er engin munur á þessum samgönguframkvæmdum eða einhverjum öðrum. Og þetta er ekki ný tækni að leggja veg. Það er heldur engin ný tækni að bora göng. Þetta eru bara hlutir sem hafa gert hér og lært að gera í gegnum árin. Og af því að menn tala borgarlínu eða almenningssamgöngur í sérlínu, borgarlínu er ekkert annað en vegur. Það er akreinar á vegi, með eigi á milli. Og að leggja 1000 kilometra af slíkum vegum á Íslandi. Og engin nývísindi því. En ég tek samt alveg, skil það alveg að menn vilji þetta sé allt á hreinu og þetta er einhver óvissa í svona hlutum. Þess vegna er tekið á því í samkomulaginu líka. Hvað skuli gera ef forsendur bresta og það er svona einhvern regluverk í kringum það. Já, bara kannski eitt að lokum, því að tala hérna á lausnir og skynsamum grunni. Nákvæmlega. Þetta eru nákvæmlega lausnir á skynsamum grunni. Og þess vegna mun ég greiða atkvæði með þessu samkomulagi. Enda skrifa ég undir. Já, nú ber svo við að það er enginn mættur og jú, þarna komið hann. Stefán og Mark, gjörðu svo vel. Lofað. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur, já. Bara takk fyrir þetta allt saman, og ég gleymdi aðeins áðan í sambandi við Sundabrautina. Mér er sagt að brú yfir Kollafjörð í þeirri atrennu sé mjög dýr. Og þá segi ég bara, slepp henni bara, við keyrum bara yfir nesið og förum niður í Kollafjörðinn og niður á Vesturlandsveg þar og geymum þá bara þessa brú til einhvers síðari tíma. Og líka þetta, skilur það, jú, það er að koma, það er áætlanir að koma 50-60.000 manns inn á svæðið til 2040 eitthvað svona, en þeir eru ekki allir á vinnualdur og mun ekki allir vera beinlínis að ferðast í morgun eða síðdegis trafíkinni í sjálfum sér, þannig að, en ég ætla ekki að fara út inn að hártogun á þessu. En ég vil líka, ég vil gjarnan slíta í sundur þegar að tala um orkuskipti. Mér finnst í umræðinu stundum þessu hafa öllu verið blandað saman. Það er beinlínis hér talað um flýti og umferðargjöld sem eiga beinlínis að tengjast þessu verkefni algjörlega órofa böndum. Og síðan eru menn að tala um orkuskipti og allt þetta. Við erum með 10 bíla í dag sem eru allir á bensíni og þeir greiða 1000 kall hver, þá er það 10 kall. Ef að helmingurinn af þeim fer út á morgun og koma 5 rafmagnsbílar inn sem við ákveðum að ég ekki greiða 1000 kall, þetta er bara 500, þá þurfum við bara að hækka bensínbílana upp í 1500 kall, til að halda 10 kallinu. Ég vil skilja þetta svolítið að. En
En jú, það upplýstist hérna, borgarlínan ætti að vera ofan á stokkunum, sko, jú, það getur vel verið, mér hafi eitthvað yfirsést það, en mér yfirsást ekki greinin í Morgunblaðinu, sem er bara beinlínis haft eftir Reykjavíkurborgar, þeir eru farnir að skipuleggja ofan á stokkin. Þannig að þess vegna náttúrulega spurði ég að því hver er hlutur okkar samstarfsaðilanna í því, en látum það allt saman liggja á milli hluta. Forseti, ég ætla að fá að lesa bókun sem ég ætla svo að senda ritara. Og hún er einhvern veginn, sjá, nú ætla ég að finna hana. Já, hún er komin hérna. Bókun bæjarfulltrúa Ellistað Vina Mosfellsbæjar. Bæjarfulltrúi Vina Mosfellsbæjar vill ekki leggja stein í götu fyrir liggjandi samkomulags ríkis og sveitarfélaga skipulag og fjármögnun uppbyggingar á samgöngu innviðum til og með ársins 2033 í þeirri von að þau atriði í fyrirliggjandi samkomulagi sem ennþá er ekki full útfærð og eða óljós með einhverjum hætti fái viðunandi lendingu. Bæjarfulltrúinn vill þar með ekki bregða fæti fyrir þau verkefni í samkomulaginu sem horfa til framfara hans mati, svo sem uppbygging mannvirkja sem greiða eiga fyrir umferð og beðið hafa allt of lengi. Bæjarfulltrúinn áskilur sér þó Bæjarfulltrúinn áskilur sér þó allan rétt og fyrirvara hvað varðar endanlega niðurstöðu varðandi stofn- og rekstrarkostnað og þó fyrst og fremst borgarlínu og strætó þegar sá kostnaður liggur endanlega fyrir. Hvað varðar fyrirkomulag þess félags sem stofnað á, hvernig það verður. Hvað varðar umboð til SSH að koma fram fyrir hönd sveitarfélagana, hvað varðar aðkomu sveitarfélagana og kjörinna fulltrúa á samningstímanum að ákvarðanatöku og hvað varðar útfærslu svokallara flýti og umferðargjalda sem skattgreiðendum, bifreiðendum ætlað að bera svo eitthvað sé nefnt. Ég áskil mér þetta sjálfsögðu að hafa á þessu skoðun. Bæjarfulltrúinn vonar af einlægni að af gerð viljayfirlýsingar milli sveitarfélaganna og ríkisins varðandi Sundabraut sem skipulagsnefnd átti frumkvæði að og bæjarstjórn hefur staðfest að af henni geti orðið á næstu vikum. Takk fyrir forseti, ég sendi þetta til ritara. Já, takk fyrir það. Þá sýnist mér að við getum farið að greiða atkvæði málið. Það er að segja við greiðum atkvæði samkomulagið sem að bæjarstjóri undirritaði við hönd Mosfellsbæjar við fyrirvara samþykki bæjarstjórnar. Það var gert 26. september síðastliðinn, þannig að ég ætla að biðja ykkur að vera undirbúin undir atkvæðagreiðslu núna og þá er lesið upp þetta er dálítið langur texti eða svona hlaðinn, ekki langur samt. Þeir sem að samþykkja samkomulag skipulag og fjármögnun uppbyggingar á samgönguinnviðum sem bæjarstjóri Mosfellsbæjar undirritaði þann 27. september 2019 við fyrirvara samþykki bæjarstjórnar Mosfellsbæjar eru beðnir að rétta upp hönd. Ykkur sem greiðir atkvæði á móti. Það er 8 sem samþykkja og 1 greiðir á móti. Atkvæði. Það er... Má ég gera fyrir það? Já, það má gera það stuttu máli. Allar bókanir eru konur til ritara, er það ekki? Hérna, komið. Gjör svo vel sem þú svar. Forseti, nú féll þetta 8-1 og við tökum svo saman að vinna með þessa samþykkt og reynum að gera sem best úr því. En ég vil árétta að með atkvæði mínu er ég að gagnrýna umfang og í raun og veru umbúnað verkefnisins. Það er illa undirbúið, það er ekki vel að í staðinn og það er ekki að gera það besta fyrir Mosfellsbæ. Það er það sem ég sé og vissulega má alltaf gera betur en þetta mál fyrir mitt leyti gat ég ekki samþykkt. Þá er þetta almenna erindi afgreitt. Það er annað almennt erindi sem tekur nú væntanlega styttri tíma. Það er 10. mál, kosningi nefndur og ráð. Það er hér sett á dagskrá og að beiðni D-lista og ég ætla að biðja Harald Sverrisson að gera grein fyrir því. Já, það er bara örstutt. Það var breytingar í bæjarráði og formennsku og varaformennsku. Við gerum það til okkar að
að Ásgeir Sveinsson verði formaður bæjarráðs og Kolbrún Þorsteinsdóttir verði varaformaður. Þau skiptust á hlutverkum. Já, forseti ber að spyrja hvort það sé einhverjar aðrar tillögur. Ef svo ekki, þá þetta staðfest og samþykkt og fært til bókar. Með bókun og þessu máli. Þessu máli, já. Þetta ertu tilbúin með það? Já. Kom, gjör svo vel. Bæjarfulltrúar, Viðreisnar og Samfylkingar lýsa vonbrigðum með það ákvörðun meirihluta Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokksins að breyta skipan bæjarráðs með þeim hætti að fela karlmanni aftur formennsku í bæjarráði eftir einungis 4 mánaða formennsku konu. Í bæjarstjórn þar sem einungis 2 af 9 bæjarfulltrúum eru konur, þá er það sérstakt áhyggjuefni að engin kona sé í neinu af 3 æðstu embættum bæjarins. Og undir þetta rita Lovísa Jónsdóttir og Anna Sigríður Gunnardóttir. Ég sendi til rítara. Þú sendir rítara. Þá aðeins eftir síðasti hálfleikurinn eða síðasta lotan fundargerð til kynningar. Við tökum fyrst 11. mála dagskrá. Það er afgreiðslu byggingafulltrúa. Það var haldið 22. október, fundur nr. 379, orðið laust. Það kveður sem engin ljós, þá er sú fundargerð lögð fram. Daginn eftir var afturhaldinn fundur, afgreiðslufundur byggingafulltrúa, nr. 380. Það voru 3 mála dagskrá, orðið laust þá fundargerð. Kveður sem engin ljós. Þá fundargerð þá hún lögð fram. Næst tökum við fyrir öldungur á Mosfellsbæjar sem hélt fund 21. október og við lausnum þá fundargerð. Haraldur, þú beðin á við. Já, þar með dagskrána númer 3. Málum þar sem var tillaga til bæjarstjórnar varðandi fjárhagsáætlun og mannaráðningar í heimaþjónustu. Ég legg til að þessari tillögu verði vísað til framkvæmdastjóra fjölskyldusviðs og komi hér aftur inn í fjárhagsáætlun seinni umræðu, alveg eins og tillögur sem voru hér undir fjárhagsáætluninni sjálfri. Þannig að þessi tillaga fari nákvæmlega sömu leið og fari þessu til að gera þetta náttúrulega framkvæmdastjóri fjölskyldusviðs en fari það yfir hana og komið síðan inn í aðra umræði fjárhagsáætlunin, það voru 27. nóvember. Já, það er rétt að greiða bara atkvæði þetta, sem svo haldur að leggja til að þessi tillaga verði vísað til seinni umræðu í bæjarstjórn en fyrst verði vísað til sviðsstjóra eða framkvæmdastjóra fjölskyldusviðs og komið þá með öðrum tillögum. Það eru allir meðan út úr hvað þetta varðar. Þá er best að við greiðum atkvæði það tillögu Haraldar, þeir sem samþykkja það. Það er 9 hendur á lofti. Öðru leyti að þessi fundargerð lögð fram frá Öldungaróði. Þá förum við í fund hjá Sorpu sem var haldinn 7. október, Gylfaflöt, fundur nr. 414. Stjórnarfundur Sorpu, Stefán Ómar hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég myndi nú bara vilja varpa því til fulltrúa okkar í stjórn Sorpu hvort það sé eitthvað að frétta af úttektinni á málinu frá því í sumar kostnaðaraukann. Kolbrún, gjörðu svo vel. Já, ég rætti það einmitt hér á síðasta bæjarstjórnarfundi, þá fór ég ítarlega í það áætlun sem var lögð upp með, þannig að það plan bara heldur og það er ekki komið neitt nýtt að borði stjórnar Sorpu ennþá en við bara fengum þessa áætlun og þessa tímalínu og vinnan þar er hafin. Þessu engi frekar ljós Sorpu fundargerðina, hún er þá lögð fram. Þá förum við í SSH í Hamraborgina, 7. október var haldinn fundur þar, samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, og við laustum þá fundargerð.
Engin hvað þessi ljós, þá er hún lögð fram. Á lokum er hér fundargerð frá slökkviliði höfuðborgarsvæðisins. Hélt fund 18. október í Skógarhlíð. Vorum við lýst þá fundargerð. Þessi engin ljós og þá svo fundargerð lögð fram. Þessi fundur hefur tekið rúma 5 klukkustundir. Ég þakka fólki hér bæjarfulltrúum kærlega fyrir fundarsenduna. Fleiri er ekki að dagskrá og ég segi fundið slitið.